whaafonga mai pia le Radio Samoa, tasi lima I watolu a mo, Samoa I Emanuia le neaso. Matangi liuoga o fa lave lave ua sao pe lava o le aso malo na ngana pe o le lo malo na fuata se ai o ita e le po mai o nei mau mea wa tutupu mai ai ui I lea o te ono sa I se ia pele tai O le ai matanga o le nei mafutanga Na ui ala malama lama Le masani le kerisiano I ana tu e fa alea nganga Na sao le tali se iai se aso ai tato no fo ma tau vai tatalo e pule le atua I le taimi olono pina ngalo awe o le alofa o sili le nai lo le aroma le te leo mea O lo o soi fua le whaamasino I o tato tangata lilo O ia lea na te tofia O e tolua ina ia whaatasia Lona fina ngalo ia o malu e male fia fia E le tatau e la ititi lona mawhawhau Ai mana tua e Samuelu Ia Iese malana whanau Au e matutua sa malua li'i A e na whaauina lava le wi'i O alau le atua usoe e le malama Hai lava se isi Toe mana tuai Po ia kopo Na fili fili o ia I lona loto I le teine la ititi O rasela O le na whaatau mai o sipa Na whaatau atuai I ai kopito O le manui A le nasalilo O ala o le atua E whaale anganga E le whaale tino Aue o le alofa O siri lea Nai lo le auroma Le tele o mea O lo o soi fua le whaamasino I o tato tangata lio O ia lea na te tofia O e tolua ina ia whaatosia Lona pina ngalo ia o malu e male fia fia le tio ai le whaata oto I le whawhine tau tala so o E le ai sona e se senga
Ma le tutulu o se fale o se uso e ua na o se tā mai titi a tā ele e tau pisi pisi wa aia ngana e ua matu me i maalilili i tai wa ahu i le ino sia pe sela au e tu mai ai o ia o se suinga foi la uva ai toto no le e kalesia ai ui i lea o te whaamalosi awa o fuana o le alofa moni tau ulima o e mao mai le langi le tofi awe o le alofa o sili lea nai lo le auroma le tele vea Polo o soi fua le whamasino I o tato tangata lio O ia leo na te tofia O e tolua ina ia whatasia Nono fina ngalo ia o ngalu e male fia fia
Ua na o le Radio Samoa se furulima iwa toru a mo e tautuaina o e ilaungangana fitu aso le vai aso. Te whamanu watu i le i o le whaatonu mai i a te au. O le pōfo i e awa o mai i a te au o lo umafo whau. O le li i o lo tofi lava ia ma la wipu. O oe lava e whaamawina lo tofi. Lo mātou tamai o le langi. O mātou ala usu le tai au sing singi. Se i mua lava o na mātou pese o vi inga ba watu le taulanga o le whawhitai o te tau ma ono mea lava lea ia te oe. Mātou mole mawina le nei tai au fau o tele tale manua i titi mala. Ua mātou le whale ai ma le loto fia iau loto a. Mātou te vivi ma whawhitai ia te oe. Ua mātou i fwai fo i uluma le nei lava tai au ma nino ma le tai au te toa o le aso fau. Mātou whape atu e pa ia. E pa ia lava oe le atua mamalu. O le atua mamana, o le atua pa ia siri ese ma le matautia. E ifo ia te oe o me o malavana e whaia. E tu maulu alofa e le li liu o lo wha maoni ma lo wanga le lei. E o lava le ngata anga o me o malava. E so i fua lava oe ma le vavau e o le wha vavau. O le atua oe ma lia i mana oe me le lei o malava. O le atua e so i fua e o lava e le ngata anga o mea oma. O le atua la e le vi inga lo malu o le atua o e pulpulu le matango fi. Whaftai te reta mai lau mea lofa. O le o le fau mātua mauara nei tae ao. Longa lofa o le fau tu te manu whai ngā malo longa sato whawhai u tangata. O e whapopol nei aso fau lo latu si fua mo le mātua ni yola o mātua o liele nei aso nga fua. O lua ia yaso le masina lona lua o le mātua wholaunga ni te usanga tua na ile whai unga na wa yaso telefo i lava singa sa whi ngai ma le tino. Le ngata i leo teimi ni mafuta i ainga e kalesia. E osi di taulanga i a te oe. Ma tele ai pea o lava vii. Mātua samaringa o le nei foi aso faulo mātua tua. Wa mātua tuinatu o ao te mawha mone mone. Se e tau te mai le mātua wholaunga o whai nei. Ia awali tia whaiva le a whi ngai ma le tino. A matanga o nei yaso ma fa mo mo na mo se lato malo longa de leil fai unga na va yaso o tu na yatu o to fo ina ya mato fa nau ya lato wa onga ni tu sanga malu ti e lato le paolo o ao ya sa ili le poto ya la ya onga fai vo fenga malim tama ta fa ya onga wale o ina na mato fa nau fa mo dia lato de yaso mato te no fa tu no mau e mana tu pe sa mo na tu e pede loto le mato de talo agara lein wha manuia le tino, wha manuia i te tai le tino,
pena fo ina yo matu ainga ma yo matu tanga te umai Samoa ma le lala ma le papa awa iso se tafa le nei ke lope o le na fo te talo mo le nei tunu o New Zealand lo matu nofu ma wai fa pena tunu malava o le nei lalo langi fa masile nga ngolo fiota mai ni so ainga la tunu wala fa mai fa no anga le nei ta yao malanga le fa tu o yel maliu po le oti o motu si ai maftanga ma fana mana ya ainga wo mai masani no nga fa pena na ile file mo malanga fa mai se oil o matu tu e taimi o fa no anga ya le tapo inga foi male talo mai ma fa fo anga le matu tu asen sino le tu i mano moto malawa ni yaso te to lo ina la to ma fa no lo fa fo sia per la to se fu la le tino se se lava le nga me o mala farmato faia de ne yaso fo wa mai matu faia ia fo ia 20 inga ia te o e fa mo mai tama le to a radio Samoa ne yaso a to matu bole matu balau ine me mala va ala fa mano malo yesu ke biso lo matori marbato faola. Amen.
tua langina la whaipese ale kolisi whaafefe au kanana fau le kanana fau Theological Seminary Choir i Amerika Samoa le tautua mo Amerika Samoa Sfalima I watonu a mo ina watatonu ia le tula e anong. In this update, signs of strong support for proactive efforts to reduce the risk from severe weather events. A new survey commissioned by the Insurance Council found 87% of respondents in favour of early action to protect communities from natural disasters. 61% believe the government should lead the response to protect communities from climate change. Chief Executive Chris Farfoy says there are several ways this can be done, which will help keep insurance affordable. Making sure we get our laws right, making sure that our building codes are right. Those are the kinds of things that reinsurers who insure insurers are really looking for. Meanwhile, Tauranga City Council is meeting today to discuss what their review into the deadly Mount Maunganui landslide will look like. The council is deciding between a rapid internal assessment by a senior staff member with no prior involvement or an independent external review. Belief from officials the environment is coping with the marine diesel fuel which has leaked from a tourist boat that ran aground just outside Akaroa Heads. The Black Cat cruise vessel had 38 passengers and 3 crew on board. When it ran into trouble on Saturday, all were safely rescued. Environment Canterbury says sheens were decreasing throughout yesterday and work is underway to recover the boat. Meanwhile, the Transport Accident Investigation Commission Chief Investigator of Accidents, Louise Cook, says investigators are collecting evidence and interviewing people who were on board. And then what evidence that they do collect, they will bring it back to our head office in Wellington and start analysing it. There are nearly 10,000 fewer jobs in Wellington than at the last general election. Data from Stats NZ showed in the final quarter of 2023 there were just under 170,000 jobs in Wellington City. In contrast, at the end of the third quarter last year, there were just under 160,000. That's news. In sport, tennis has crowned Carlos Alcaraz as the youngest man to complete a career Grand Slam with a 4-set victory at the Australian Open final over Novak Djokovic. Don Budge, Fred Perry, Roy Emerson, Rod Laver, Andre Agassi, Roger Federer, Rafael Nadal and Djokovic have also achieved the feat. New Zealand's women have won the Singapore Sevens, obliterating Australia 36-7 in the final. Coach Craig Kirkwood is pushing the New Zealand Olympic Committee to consider runner Sam Ruth for the Commonwealth Games. The 16-year-old's broken Sir John Walker's overall national record in the mile by 0.2 of a second, with a 3-minute 48.88 second dash at an indoor meet at Boston. That's sport. I'm Jodie Gill. Ua na ole Radio Samoa se furulima iwa toru a mo e tautuaina o e ilangungana fitua so le vai aso. Fa talo fam fa felo ai fa tuli mo le tele mo le fa lo nei tai on phone swa fa mar malo lo ta tuli fa lo yesu kamiso sa mo le tunu pele le po ia mo le malo lo fa fa nga ma lo se fu mo wia fa malo fo le tunu fo lau o le inga ma le fa tai lo ta to mai sili le langi lo na lo fa o mo le nei felo inga fi lo tu si fu mo ma to malo se le o mo le mai le tu lo tu si fu mo ma to wola e o tata ma futai le tata pokalame tata foi on tua mai tata ma futanga ma tata pokalame na foi pa yaso o tua na yatu ya on be inga ile tua le fai la bon tu o tu si fu ma tu ola yona a lo fa le oina ya a fa pena na fa wa le tata fo lo ngora ni foi tu sanga o mai lo fa fo ngora pokalame ma lo le tai ha re sa mas lima e ba tolo amone fe nga ka ba ta sa ba luo so son mai insignio tata Facebook ma YouTube or sa mo se rata si pa te ma fe ka pesta el tolo si mo to ona nei ta mai many to ina lo to e mo to ma se pa ele to las fulu e le tai nei ma ma si fo mo le tai fo Langi mama la sunga la o survive ele tua wow le fo le nei so fo fa talo fa sa mo la tino pele malo so fo ai sa odi so ma singa fo uri ka ko ke fo ni ma singa fo uri le fo le tua yoi ma no ya le late one down 11 to go Famala falo tele to lai ono am taina fo nei tai ha ma nei vai aso ato ma de fo yaso fo lo tau ma le aso
tatau mō le aso. O mea kaisara, ma mea le atua. What is Jesus and what is God's? Ma reko, ta upu e fulu ma le lua, a olona foi upu e se fulu ma le fitu. Ona tali atu ai lea o Yesu i a te ilatou. Ina avatuia o mea a kaisara i a kaisara. Ia avatu foi mea le atua i le atua. Ona lato wofo ai lea i a te ia. O mea a kaisara, ma mea a le atua. What is Jesus and what is God's? O se feta lainga whainga tā tele le nei a Yesu. Ina avatuia o mea a kaisara i a kaisara. Ia avatu foi mea a le atua i le atua. Na mafua le feta lainga a Yesu. Ona o le sā ili leanga o fariseio, o tusi upu, masatu kaio. Lato fia turi loa ina nisi o a onga Yesu. Se i o lato momoli se ina i le malo Roma. Ina ia fasi o tia ai Yesu. O le fesili. Pe tatau ona totongi la fonga i a kaisara pele ai. A tali Yesu aua le totongia la fonga i a kaisara. Ona mo lia lea e fariseio tusi upu masatu kaio o Yesu. Ua whaatau te i le pule anga a le malo Roma. Ai a whai e tali atu Yesu e tatau ona totongi la fonga i a kaisara. Ona ino sia lea maita ngia o ia e tangata iutaia. Ua au i pūlenga a le malo Roma. E se le mānei o le tali a Yesu. Feta lai tu sao a Yesu. Masunu i fatu o le au fariseio, o le au satu kaio ma le au tusi upu. O mea kaisara, ave i a kaisara. O mea le atua, ave i le atua. E mana o Yesu, ia amana ia ele tangata soifua, pūlenga whaale malo. E fina ngalo Yesu, ia amana ia ele tangata soifua, pūlenga nuu maafio anga. E fina ngalo Yesu, ia amana ia ina ele tangata soifua, pūlenga a fale whaingaluenga. Samoai, o le fetalainga a Yesu e ave mea kaisara i a kaisara. Ave mea le atua i le atua. O se lui tau mo Samoa, ia tātou wāmana i aina, pūlenga whaale malo. Ia tātou wāmana ina, pūlenga i nuu maafio anga, manai o tātou aina. Ia tātou wāmana ina, le mea o ta oto ai le pule, ma pūlenga le lei. Ai sili i le finangalo Yesu, ona amana ia ina ele tangata, lona atua, awa na whaia e le atua mea uma, ai taualunga i le tangata, na whaia i lona whaatusa. O lona winga, o mea uma, o mea le atua. A o le haoa onga, watu ina mai e Yesu, ia i loa ele tangata soifua, o na mana ia ina, pūlenga whaale malo, pūlenga whaale atunu, pūlenga i nuu maafioanga, pūlenga i totonu o tātou ainga.
A tātou wāmana ina ia pūlenga. O na sili atu lea. O na tātou I loa ina o lea tua soifua. I to tonu o a tātou fe au ma a tātou ngā ruenga. Sa moai. Na whaia e lea tua mea uma. O mea uma. O mea lea tua. Whai mai Yesu. Ave I lea tua. Mea lea tua. O lou soifua ma lou fo I ola. O mea lea tua. O lo tātou wola tautua, ma lo tātou wola ngā lulue I fe au ma ngā luenga. Ai a pe a sei e a mana ia. Pūlenga whaale mālo. Pūlenga I whale whai ngā luenga. Pūlenga I nuu māwhioanga. Ai sili lava. Ia e fefe ma e matau. I le pule ao a le atua. Tātou te tālu. Whawhitai le atua. O mea na e whaia. E ou la ua fio. Ia mātou avatu I la ua fio. Le vi inga e tatau. A wā o mea uma I le lalolang. O mea na e whaia. Tātou ia mala ua fio ia mātou fe au mga luenga o le nei aso. E tonu malele iai mea uma. Lou lava suafa Yesu lo mātou walii ma lo mātou whaola. Ua mātou tatalo atua I nei. Amen. Le atua o
team Otepese, and it was full on Malafala, what I nearly to La, Onol Porclame Marolita, how radio Sambas for him, even told Ramona Minute, or a Fagasol for the Taro, Sika, faithful on the time for 50 or in Farmers for that you know, to Bangan, we're going to Matanga, or Nefo Bayaso, what time to Savalia, to quarter feet to the town, a farm, and so taking Montano, Calame, a reto, or the all at the Penamai, past La Fire, Copper fighting Namtato, Maru time for the Gaga, bought a Nefo Yaso for today in history, Taro by body the Tupulas of Luo February. Ili tino tu sango vao ni taina fitu bol fa pongo telefone ka Britannia pe ta fitu ta po kala mena ma taile ta mo mo ta pa bai po ba lu wana ni fo ta off Talo fo yapta vale ile nei tai malo le usu lungon tatu Twin Coast Discovery Highway Paula na le vaenga i lungo le State Highway 1 le o mai tawatu taimile nei ole na e pisil taimile o tai au ni se vaenga o tatu walta tele ia o le fatoa amatal tai au mai tawatu yo le na la vol o solonga le lei kilia tatu walta tele o lo siaki atu foi ia o le foi o lo folinga mai le se fa la tau vale ia ta vale tau na saunga le mupel am tanga lo taiao ile nei fo ia songo fo was full bana me nuite te ale tu lai ono Talofa o to finga le tau tala ma eselo fi fa longo le breakfast le radio Samoa o te ma ona Pai ka batal talo tawara nei fo taiao mana matanga nei vai aso o ta atu ia tama ke makauro o kilani no faka fa salonga radio Samoa lo se fulo le ma fa le air nei taimi ole taiao fo we got to tell the sort of asona awa pa o timo ni so taimi Lang le lei fo initial time yang imari per sapere mai matu. Lo so mai por malunga na le vela sole. Poi si vela le sole ole me vela na le emo tanto yo tani ne yaso lo su tasi lo na ba wala lo ta pe au dia. Fa so foi na awa lang le lei pa o timo ni so time lo su far mo le vela fa mo wina mo au ki lani le so ta au. Poi ko to atu la so lulo la fa so foi na lang le lei le tau lang le lei foi la stoffi fa so lang le lei la sferile per le moi tangi dai ele a pe long weekend lang le lei la stona in mala so sa ole ba inga le la ba tau tu na mai de nei tai au de ngato le so tai au ma lumana ya to nei va yaso ya pe au ya na tai au no to se foi mo ma to ma lo si Afanga solo po kala me manual tai already Samona am fain tar ba tu lang el tau jelo si va ngo si la fa pe na fo de tau Samo Mani se vaenga ora ke lopel. Tau tua mo already Samoa Swanima. I toru amo i na ua se furu mani i wa tia nei i lei tu la e ono. Kone na li se mai se i te talafawi. Fianga radio Samoa nei foi tai au fau le tino anga i tuta mga aruenga. O le amatanga re neva yasa fa mo bana mo sa maro longa le lei. Fa unga nava yaso. Usu fia nei tai au. Mani a favor nei yaso. Al pesele mo ai. Matawanga ileva mea oe Talula wala whawhawale ya oe Sa o walu Mawhe alu alua ile ala pepe taui ai I taua i me tawhangai o ata Ta moe moe i taile ala Toi ate, e taui matanga te tai po I ana I sisifo, au e taino. E taino ino, si a mea kahamale, mavea umae na lea tele, I le lau le mau tele kea.
tangi o te wha moe moe a oe o le la me ai. Sa whai la umiti, vai, vai, vai sau, ta te tala tala noa, i la no ne la. Ai o te iane, te patu vale ai, o sono lo umanati, ai ua ele ke amai. Se mea a whainata, o le alofa peana le maa. Pena tama sabi e aolea, se mea ina atina. Tangi sia fuia la ulu se mai a goto. Ole la male masina o la uanga se toto. Olo upale uwale so. Ua motu sia la upa solo. Ele faia so ulato ai anoita i le whalogo. Awe we dali, so ia e te whaanoa noa. Olo ua le whale nani a ua e loa. Tasi lua tonu whare alofa. Mai li mai au tau toga. Ua na mea e lo umama ma utotoga. Motu le vai o le sena o in talo fai Samoa. O le sa fai ma po i le nei ngā luenga. E mai mau le ngā luenga sa pele i loa ngana. O le tupe lau tele mua fai le amo whaona. So pele to pea oi ai ko au tau tonga. O si o tau na mole o pisai ao. Ele pai no tale nua mani. Fili fili so manatu. Tau ina o. O le ana o le atu. Sata loe o le usona toto. Teu teu ia le tu malo. Oi fale alilie. Ia maopopo le mea sililea. E malie ai lo uloto. Oi la ulu me o le ae so ngamba whaai whane le tata. O le ae tala pulu i le ngamba moe ai o le tama. Ai ai o nia walo patu mai la paso poia. Mania i mai ai. Olo solo solo e tofa. Atamulo matavalea. Ai le sei sue sue pea. O se pua se la au aina. O se la au pas
o se fulmal fitula mo tjane le tula ono malo fa tjale tno ila mai mo bala fa fonga ne foi time ole tire fo to tele tapa ngale fa tala fa mai America ngan mana ne foi tire fo malo le si fo maria le tire se va ya tu le sunga yen Gene Collins Purcell la fa fonga mai o Tacoma Washington State tu lo la fa fonga mai le sunga ya police soi Las Vegas America malo la si fo maria mo telo tatu pa anga au kila nei ma Australia ma ni se ba ngor kilo pe malo la ba le si fo maria nei fo tire fo ya o lo ka ko ma sina no lua tatu fo lo ngor lua fe los fo malo malo fo lau ya kur kasi Yes. Kasu kasi deh koi manuia mana weekend Manuia faftai Pai atu lo Pasti belo le hari mo ka ko di Ioi. au kilani le weekend aku saya orang masih ngobun bun sama ave vela lo ave vela lo male Yeah. le la ta mata le tau na lo titi lo atu o le famila ma tau le med service e ye nei vai pe au te lo le South Island o le ono po witi mu le foi vai asa Io e ta vai e tolu nei lapta inga o le o tu ina mai mo nisi o vaenga au kil o New Zealand e pe ona yele vaenga le Fuelland and South Westland o Neila o le sola o lo yai ia le lapta inga le na mo lato ona nga ia swai fo ila vale ata yao ia o yai la nisi o vaenga o Canterbury and Melbourne le o lo mai ta watu fo yai o nisi o vaenga fo yo ti munga mamafa ia o lo fa penafa lava ona lapta ia Canterbury north of Rangitata River, Maila i le tau le lua ana nei le vaveau o le sai el lapta inga. Western south of Franz Joseph Glacier from 6 a.m. lono winga o ana nei fo i le tai au lea na iai fo i ia nei lapta inga na. Ono se tūlanga fo i lea o se taamilonga o ea vevela mai fiti lea olo o mafuai ia ona o mai ia le vevela ma le pela ona mai tawina fo ele malo lati no unise tato au kilani nei faiazi magi o le ea tato mai le poana posa ia o mai le vave au nei so expecting e tauna luas fuluiva e o atu le luas fuluiva tikeli ia le vevela po le mafanafana o le ea o le aiai tato i au kilani i le aso ia e whapena fo ilai vaenga i whenua pai ia ma whangarei e tutu salava la le ta tulango le vevela lu suliva tekili o le atau fai ai tatou i le nei foi vai time ai mo vaenga langa i lalo le Tasman Sea o le lai fa apea mai le va ai tau a kongo o lato ia e o ainga ye se snow i le vaenga le na pe a fa apea mo i lato o le a tapena po lato e la le vaenga le na i le lo le south ia a kongo la e vevela ku hako ia e faisi malu lu mai le vaenga le na ia ona o le se inga lava of suisuia inga le tau le nei vai tai. Asa le ya ole tulanga na ia ole na batu talo le tau le tai au tatu o kilani le o le losu mari o le nai o fatasi le leia ia mama inga la mai tau pe ontu na mai fo ia se tatu o kilani Northland ia mo telo ni sipai ngole motu i matu ia mo tatu motu i sauti ona i baenga na pe ona faila bai la bai tau mo tatu ia tulanga na ia ole tatu ia mo le atunu ala lampapa au ni se baenga kilo pe o season sa ia New Zealand i tausanga ato ia o sama le pe o te sema Januari February o no ingala lo tatu ia le masina mulmuli o le season o le sama mo New Zealand ia kautia ia o mai maki ma pelila ia ko mau e pen kau ma fang wa pe masina na ma ten tatu lo wa su le titi fo tau by time of autumn fa no ko le winter ia al tulanga na pe ona fa no mai o te lo le weekend le tatu nei na fa mai ai ngalwenga o malava le ngato leo fui bu malato sa fa ia ngalwenga la ve ai i tono Mount Wanganui o le foi la o te baba ia o le fai o maswa fa la to ono ia le na tanu me foi ma o mai la to se fu e na fa la ve na pa so mo vai Io te vai pe o le ua fa ala wi lo ala va foi ia ele komsina o le commander superintendent i le vaenga le Bay of Plenty ia o le ua fa amtaina mala va foi ia le nisi so suenga ai o lo ia lava foi ni vaenga o lo totoe pea ia awale fa awawina lava o le mata i tuina foi le o nisi vaenga o lo ia lava accordance i le vaenga le ia ele ngata lai le na o le so foi la o le tawa
fia ai ia le council le vaenga lava fo'i lea i le loi tauranga ina ia ilo ina po ani se vaenga o le a whaianga ia ila latou suenga po latou inquiry a ngai ia i vaenga fo'i na tūlai mai e tusa le nei fo'i whaalave lave mtautia ia le na malili waile to ono o le tau finga la mal whaamataina ngaluenga i latou sa ia ona o lea ua maua uma ia tino maliwo i latou na afia ia olo ia i penisi o vaenga ia olo o whaau au pe ina ia mauti noa le saunga le mu o campus po i latou lava fo'i olo alala la talata i le no fuanga lea ia po a fo'i ni awala mwhai fo ia matao fia le tula i mai ni whaalave lave le maalo fia whaapea i le lumanai ia sa le wau te lo le ta warana whai o suenga ina ia pe te utu tupu mai nisi vaenga whaapea le lumanai ala ua no fauta i New Zealand e tulanga e ona tupu fo'i pe a fia i tangata i tono ne fo'i tono New Zealand te papai atu la toto ono ia pe foringa mai o tausanga pitusini la i tino sfuru lima tamai tia onga ia mai i le kolisia pekuranga ian fa so solo toile nai ma tu fo'i ia mai se fo'i o si grandmother ma si ona grandson le sa i papa mo ia o nai fa lave na mo fa fo mai la tino na fia ia na fo'i tu New Zealand Mount Wanganui ia mal fa moi tata folo ngol nei tu sanga ia wani to e a fia tatu ia fo'i tu langa ai po a taimi a fia tatu le tau e le no fo uta le o tatu ma malama le i vaenga tau ona ia fo'i le wa wane saunga le mo tatu wa pe ke rol vaenga tau wana na o saunga le mo fo le vai taimi pe tu mai fa la ia le mo le silfio le tunu i na ni si fo'i vaenga ia ona silfio le o mene o next door neighbors o te le loa ua o tātou o na su ele fale o te le lope a fia le filifilinga le tangata le ko inga next door nei pale o la whengai ia wa lo tu mabatu si a inga le sa la ko fale ia e maua kongo ai au ka farsa o le bela o tu o kai mi a ko le kalu hang movie e o makua e patu i mai le musika o le pisa o tangata msalpo la ko vi inga lo fai ia ono a fie fo ila ia le fo ia inga next door ia mai so sia la tama so le poko ngo fo imale ia mal mo il farsa ia o te lo ba nga mai tauna a fie le filfilinga aka ko pe o so me fa mo tu ila inga ia sa ole le lava fo pe ole apartment pe se inga sa so ila to apartment I Taylor Dominion Road le olo o ia ai o you like tau sanga na mavai ia toni e tau ia ai penga fa pe si ainga a ko ngol sa ia wa mana tuala ia isi fale sa fo ngale se ala ngonga ngi leo ngi pesenga mangi ia langa la se fale sa lenga la kala ka isi va ngale o ia wa leo complain o pese ia fa alongo ku le leo king palau ia le sila taimi ia mana tu fo o community lava fo ia e kalesia ia eso se va ainga lava fo im fa ina fa tau wina a fa apela o se e kalesia metisio la isla ko aula kapi ia e fa pena ola kai me la kapi ia e sorry uso e makwa pispisa ola valanga e tapua ia ta along fa pe but ile saunga le mu fo ila tau ia o no futu la tai ia e fai asi fai ngata o lona winga e kawanga su le fa pa le nginga e pa le ngi ila le pisa o ia mai la tau o ala walanga o apartments ia le fo esu e kupe o pisingisi fo ia ai o le vaenga la le i te sawala ia kako ia o ia le council a wa inga la ili poki ai langa o isi ke fo wo ka ai fale sa si vaenga ai o le sa o lava ia le vaenga o lo fata no ina le ngali o le ave complaint ave la to complaints anga o le council i ona fai le council nga luenga fo ia a wa o le ta o mai le taimi le pispisa o le ival sukasi ia man kol su la fo no tato e kasi fululua i ona fa salo le ona fai longa e vili o le noise control se fa mo le la vaenga le pispisa o tele ia so e kele ala tu fo ia but e mana ia le tulan sa no e lo sunga la ta vai fa ngalo le va ai le lei ile kai mi o le wa maka on sa ile le fale ina ia pui uma la vai tu ia a walonga winga le la ko sa ile se fale po se si foi vai nga o nga ye si nga ile ma si ala ta asa le mo le se fio la tino le tanto ye le masina lo na do ne o tau sanga o le mai la so na nafi o la smo bona february o la so na o le na folo le malo le asu ye ni so vai nga
Tātou ia masanina mea tātou tala vai mai fo mai. E lau wawai atu mata mai lasona nafi. O leo o mawhai o na maualau tala vai mori tausanga ato. Wechi i lau wawai atu. E fo nise le o nofo le lei o la tau fina ngalo. Ia lea fufanga le malo. Ona pei o le wawai le malo. Mai lau o mwhaina mai lau tala vai ato mori tausanga ato. O le a whaititi ai leo e visit. Ia tātou fo mai ma whaatu mori ai fo mai ia kaimi lea kaimi ia but ole le leo le alu so o le tangata mai fo mai pe le work ia whala au lea mai e mwhaina su ia na whala au ia whetau i male tūlango le lea whai ngalo na ngasi pe au te lo nisi na o whina ngalo fo o le tau langa ngā e le baba ia tu whanga maura le malo from yesterday as mo mo February o lo fa male malo o fa nga avelo kal vai mo le tau sanga to wa ke de lo le fa fo mele tunu je fo ya nga mal mana pola no fil ngaro de tulang ele lei ai e kukusa le le male le i le va vai fo le e mai se la pe le tu o tilo anga ai fo mai i le taimi le nei o le e pe la ne sa uno o le ango fo ya le kanga ka i le sfulu lua masina i lungo le fala au le polang kala vai le ai mana tu e ai la fo le tala vai e le taimi bo fai wale a nga fo le bo wale tala fe unga fo i male kulanga o i le ngase e ma fai ona o le ngase stulanga tunga ai a fa pela fa tsa ingol pen kolo le nga ku sulua masina ia o le polenga na fo mai o ia e moni lava foi o le a fa la ki ku pe alu il fa ka o kala vai ka kulma singa e mo ia fo il tolu masina sa ia e sa faiti o lava foi nisi ona o manatu wale la vao so i fa il fo mai ile tulanga le fa pe mai o le lai ki ai fo ile le o ka ko kiu pe o le a umai le va ai so o tulanga le na o le kiu i fo mai ia ta la vai ia a o nge alu sfulu lua masinga le ai fa ia nge e mama i la vatangata ele ia la se swinga ele se swinga awa pe a mai le kala vai o sulu masinga ai o so vai so fo le mai onga wa kinga inga ia e ko o ai o le kiu so ia ia i tātou lava o e ngase ia le whaatatau ia ātou nu fo i o nisi o taum whai ngao o taum whai el malo e fo ia nisi o tū ia ia i lava fo ia nisi o whaafitau le on tūla ia ai sa le so e lua se furma le tasi minu tala tōna tāna le tūla e fitu le whaafonga le pora kalame malo le tāe au arwene samas po lima i vitola mōlo na lua nei o asara masina lona lua le tāna fora ua le lua awhi lua se fuma le ono a mai a whaafenga Don Bosco, so Malaysia tatu di poti manu wala Malaysia fa salong fa business na so ele mal tala kalame. Arbe tole ono ne fo time. Morning. Peleina
Tasilima iwa tolu amo. Are you and your whānau fully immunised against measles? Measles is serious. It spreads fast and can cause severe illness. Your best protection is 2 doses of the measles vaccine. So, now's the time to check if you and your whānau have received both doses. If you haven't, it's not too late to catch up. Book your immunisation today. It's free for most people. Find out more at info.health.nz/measles. Got something unusual to get rid of? E-waste or a hazardous or random item? Don't just chuck it in the bin. Find out where it goes at aucklandcouncil.govt.nz/where it goes. Tāmaki Turiki. All together, Auckland. O le Casa Beds and Appliances, o le tali o umanaonga, I o loa whaatotonga ilo mauta, ini taulelei, toi anangata, e mawai moenga ngao si tutono New Zealand, whaapea se tino fōa o le potumalo lo, laulau aimano fōa, TV, la au pese, usa aisa, masini tā lava, telefoni whi aveai, maisi. A whiu ane loa I le whawhituwha Great North Road o tau, po le tolo whituiwa Great North Road I Henderson, le Casa Beds and Appliances, telefoni o valu se lau, lua 5 o valu se lau, lua 5 Talofa lava o au la pimerana, mau belo li tio, I le Radio Samoa tasilima iwa tolu amo. Ia nei vaenga o tātou au wala wa a matana pisi le taimile nei a vita vale on State Highway 1 on o mai tau watu vaenga le nai Pine Hill faisi pisi fo I le taimile nei tu maule pisi o lungo le tātou Twin Coast Discovery Highway le taimile nei mai tau watu Birkenhead o le wa a mata fo ia ona faisi pisi o tātou I le nei taimi o le tae au lungo le tātou State Highway suma le ono lo wa mai tau watu Western Springs o le wa a mata ona pisi le vaenga le na o iso vaenga la telo na lavolo o le lei le taimi le nei State Highway Lewis Follow Hillsborough faisi pisi ia manga ia tu le vaenga le na Southwestern Springs ia alwa ku inga vaenga atole na Mount Roskill o lo mai ta watu taimi le nei o le na ua faila va fo isi o le traffic le na o iai niso vaenga o tatou o lo o so longa le lei o lo ia sa tol ta avale I le va pakura anga ia tu Drury ia o lona winga avita avale le tatou Southern Motorway State Highway 1 le o lo mai ta watu ia o lo ia fa la ta avale tau tuana saunga le mu I le nei fo I taimi o le tae o lo o so longa le isi vaenga o le tatou awala I le nei taimi o te su tol minuta mtale o le tu lai fitu Talofa, we're the Katinas, and you're listening to Radio Samoa on 1593 AM. Bread of life sent down from glory. Many things you were on earth, a holy king, a carpenter, but you are the living word. Say it now. Come on. O te fia whawhira I tātou atunu mai le tātou polkalame masani o le nei fo yaso o le a reto le ola wia lava ia le nei yaso I le lofa o le tua. O le tusi e lua no fo I ngā tupu o le mtau pe luas fu ono le whai unga le whai upe lima le tala le tupu le usia e whapea o aso fo I na ia sa ili atuai ia Iova sa wha manuia ai o ia ele atua. Ale upu mo o le aso le nei, sa ili atu ile li, consult the Lord. Fai mai le tasita ngata, ai e te le I tau mawhai, e a ile ape whai le tau o le ape whai o le whai aina po o le manuia. Fai mai ia mauti noa, o sa o le wall, e whaalangolango iai, lau ape whai awa a malosi le wole whaalangolango I le ape whai le tau le whai o le whai aina e kia e kaua I lunga I manuia awa e malosi le wole o lo e whaalangolango iai e mana tua le mea nei a whai o lo wha moe moenga o le whaia o le finangalo o le tua ma whaalo alo ia te ia I so o se ati na e te whaia ke loa e o komekia pe whaale nā tura I le folfolanga le ale atua le kuspa ia I le mea lea o le wha manuianga o le manuia a e whaia se mea motivate oe
ia vi ia ile tu iso se career so se me ke fai po so se pisingisi ke fai ai lo ma fau ina ia mawalunga ile vi ingole tua ole unga e manuia mana tua e tele tangata e fa se ina manatu la tu fa pe o mene yo e fa la lo langi mene yo tangata fai pisingisi aquilo eso el history le kalesia ia o foi le kalesia Samoa le kalesia foi nei Assemblies of God por tonga le tua ilo na amatanga mai tuila ia manu una amata mai America na amata ni si foi tanga tele o so swani o isi tangata fai sinisi na fa onga ele tua ila tau ina ia vave ona solo le tala le e o mai lava ia so nei e tele le au fai sinisi fa amanuia ia ile tua ia mafaonga ina ila tau e fai mafa manuianga i to tonu o le tino o Keriso fa pena fo ina savai o lo ia ina fai sinisi o lo tele la tu sao i le feso soani le tino Keriso ma le fausi ina o le malo le tua i me fo ia le o ia ile le limo tangata vai a fai te alu lunga me o le website e sa ili ai me o mafu anga e whae ina ai ma manuia le telu tangata whae lalo langi. Sa tango whaile su element ngai lunga le website, ngai ele website whapitoa nei ai e le subject whapea, how to be successful. E su e aku, e ke kai ngā ku whai mai e ova male luas fulu lima afe. Ia tusi ese whale lalo langi o lo tau mawhai tangata poto e whamatala talai ia awala ese ma idea ina ia manuia ili tangata whai pisingis pe manuia ili tangata iso sanga me whai peita meta wal nei e tasi ale tusi e ke manga omia e ke manuia ke lol kusi ke re ka walu kusi nga whenga e manuia ka ngaka popoko lalo langi e te loa tasi ale kusi ke sa ili e manguia o le tusi lea e winga i le afionga a le tua pei ona tusia fo il kusi le vai mai le tala len fama tala ina nei fe mai o aso fo i na ia sa ili e tuai ia iova sa fa manuia ai le tua ia te ia o le upu mo oi le aso ngei a fai e te manao e manuia lau mea ngai fai po singa uka mai pisingisi po singa uka mai ki ngae o e kau mawhai ai a whai ki mga o e manguia whaalangolango i le apawhai whaalangolango i le apawhai pira tala le amatanga whaalangolango i le wall malosi e ala lea i lau sa idi atu i le atua whai mai tala i vai tau le tupu lea o usia sa whaalangolango usia i le atua masa iri i le atua o le ungalo na nofo inga na whai ma whaamanuianga ona na sao le wall na whaalangolango ia i le tua awa o mai au fionga ia te imato wele aise mea manuia tu mau manuia whai pea manuia ori aire nei lololang pe amatu i lo na tiai ma whaalangolango ia te oe sa ili ia te oe awa o mai au fionga ie o lo whai ala tu a tiai ia mawalunga lo vi inga Yesu ne yaso amen. Te longo longo atu te alama le tala lele le tala winga i le paola a winga mai le tua longo longo atu ia te oe luna matango pie nene iua o maua wa muni ai lo se fie sini ya tu ngai lo le nei
Sangala sisters mato te longo atu whamai ai le porkalame oi tole ola la matanga nei foi pa yaso o tātou ia ina ua toe lua malafa mino tolo tōra tālo le July 5 tole aso lua February ona mera tupuri nei yaso i tau sanga wa mapai. Tātou tanganga ia te foi ile nei foi vai tau ile tau sanga tasi ono whālua mai tau ina ai ia o il tau sanga po le sole nei ia na whapena ai foi ona amata na suesue ina le Dutch Explorer Abel Tasman ia nisio vaenga i te tono le South Island le lava la o lo wai ai ia mawhaai ngoa ina ai i le taimi le nei te tono lava ia o New Zealand i le tasi ono whātolu ia o le tau sanga lana na toi foi ese ai ia le nei foi tangata suesue sa ia suesue ina ma ia discover ina le vaenga le o ta ua i New Zealand o le Tasmania ina ua mai ai le na o lana ia foi asia singa te tono lava o New Zealand tasi fitu ono iwa mai tau watu o le ulu wai Misisa whaakerisiano lea na whapena ia ona whaia i totono New Zealand nei i totono le bay mai sa whaatauteia la ele tama e suafa po le pātele e suafa ia Father Paul Anthony Leonard o nisina o vainga i totono lava i o New Zealand i le nei aso i tausanga ua mawhahe. Talo for Samoa o Mr. Cowboy Lenny. Whaafafonga ma mai mo mai pea i le Radio Samoa. Yeehaw! It's summer, a time for gathering and reconnection with the ones we love. Right now, measles is travelling across the motu too. It spreads easily and can cause serious illness. Before you visit whānau, make sure you've had 2 doses of the measles vaccine. It's the most effective way to keep the ones we care about safe from measles, especially if they are too young to get immunised. It's free for most people, so contact your healthcare provider or visit bookmyvaccine.nz before you settle into summer. Tātou te mana nao umalava ia sao le whainga o loa tau whaonga. Ia mana tua, tau whaonga o loa umatasi, lua malilima e puipui ai le tātou pāneta. Whaonga sao o loa tau whaonga. O le nā wai o lima, sa eliane i Auckland Council Recyclables, Tāmaki, Tūriki, o Together Auckland. Alofa lava Aotearoa, o le talawhiawhia, ua whaitete nei tausanga mai le ona sefulu lima sefulu tausanga le matua o le soifua, ua whaatino i nai polo kalame o siaki ma wha atonga au po tau whale manava. E le eisa ngaluanga tele te whaia, e au lia lo le lima sefulu walu le lima iwa tausanga le matua o lo soifua, o le alafo fua atu i lau pusa meli, ia le pusa, mosu e suenga ma wha atonga au matau whale manava, ma wha amanui atu lo waso whanau. Ai o le vaenga e le leiai, o le amu fua pusa, ma mea whai ngaluenga mo le whaatino ino ia wha ata ma suenga, e tailua tausanga malafu atu, se i o ina e au lia, e fitus fulima tausanga le matua o lo soifua. A vave iloa, ma mau e suenga, ma wha ata o ngā au po tau whale manava le ka nese le amatanga, e ma whai o na tonga whitia ma le manuia, e le aise tongi, e vave ma whai ngofie. O suenga ma wha ata o ngā au po tau whale manava, ma whai o na wha sao ina iola, a mau alo lau pusa, e whai loa. Baby, loa! Hey, hey! Oh! In this update, the families of the 6 victims caught in the Mount Maunganui landslide are having one last visit to the site today before it's cleared. It will be handed back to the Tauranga City Council. Clearing will take place when it's safe. The council is meeting today to decide what type of investigation into the incident will be conducted. Emergency Management Minister Mark Mitchell says the families will start heading back to their own homes from today. The family group formed a very, very strong group together. They were all very supportive of one another, and they had all agreed that no one was leaving until we had the last person out. Works underway to recover a tourist boat stranded just outside the Akaroa Heads, which has leaked marine diesel fuel into the sea. The Black Cat cruise vessel ran aground on Saturday with 38 passengers and 3 crew on board. None reported any injuries. Multi-policy discounts on insurance are now very hard to come by. In the past week, Tower Insurance has officially followed AMI, State Insurance, AA Insurance and Vero, and no longer offering the discounts. As business reporter Michael Sergel.
Tower says the move, announced to the market 6 months ago, is due to the complexity of accurately assessing the discount. The insurance company was fined $7 million in December for misleading customers about the discount offer, resulting in customers being overcharged. It says it's committed to offering fair, transparent and competitive pricing. Misunderstandings over new prescription rules are likely to let some New Zealanders down. As of yesterday, those with long-term conditions can receive 12-month prescriptions, reducing GP visits and saving about $100 in yearly fees. But Manga 5 Pharmacy Director Lammy Wong says the change only applies to stable patients and therefore won't reach everyone who needs its benefits. There will be some tense discussion perhaps, like some patients who claim they're stable but really they're not. And a lot of that health professional time be spent on trying to explain why 12-month prescription is not suitable. That's news. In sport, Carlos Alcaraz has become the 9th man and the youngest at 22 to complete a career tennis Grand Slam with a 4-set victory in the Australian Open final over Novak Djokovic. Coach Craig Kirkwood is pushing the New Zealand Olympic Committee to consider runner Sam Ruth for the Commonwealth Games after the 16-year-old broke the overall national mile record in Boston. New Zealand's women have won the Singapore Sevens, obliterating Australia 36-7 in the final. Golfer Daniel Hillier has finished 4th at the latest European Tour event in Bahrain, earning $209,000. And Manchester United have beaten Fulham 3-2 to move to 4th in the Premier League. Aston Villa stay 3rd after a 1-0 loss to Brentford. That's sport. I'm Jodie Gill. Talofa lava, o le si'u fofonga le nei o Samoa, le Radio Samoa. Olo o mai tau taimi nei whio lolo lava lunga o tātou traffic e nei vaenga o lo mai tau watu le nai pisi o le si vaenga i o le nā lava lo whio lolo flow le lei pele traffic a Manukau Green Lane intersection anga i ane lai i le malaiva a lele ia o lo o mai tau watu le taimi le nei o vaenga nao le alatele o le nā ua whaisi te le vave na pisi mo tātou lunga o tātou State Highways from male ono ia mai tau watu le nā lava fo i o lo tu mau le pisi mai ngā Western Springs ile nei taimi o le tai au lunga le tātou Southern o lo mai tau atu e lea e whiololo o lona winga e le o yeini vaenga fo i ua a matau na poloka o nai kilia lava e flow lava i le tātou traffic i le taimi le nei tu mau lava le pisi o nai vaenga lena lipo ti atu fo i le anga i atu le State Highway 1 anga i atu le tātou o walau papa mai tau atu le taimi le nei ia o le na ua a mata o na a whaatuptupla ia fo i le pisi so o le na ua slow down le tātou traffic le na i le anga i atu mai se lava fo ilunga o la tātou au wala lau papa. Nisi o vaenga o lo mai te watu ia o lea lava i whio lolo avta avale ia tautua nāla nei taimi o le tae au tau sisia pia le saunga le mu i lunga o le ala tele wa 5 minute te aile tu lai fitu. Tasi 5 i watolu amo Radio Samoa. Palo se whamaria le tino nei fo i vaenga o le tai o fau. Ia, o le mainga la tamari nei le tala o le tau, le tāra wapai atu i Samoa. Awa o mani tau Samoa nei vaenga o le tai au. O winga o le tau Samoa, le whasolo na awa o. E pa utimu nisi o vaenga o Samoa langi le nei fo i nisi o taimi. E mawhaina o le tolu se fulu degrees Celsius mo lunga le pevela le Samoa le nei aso fua, lua se fulu malima i lona mawalalo o te alfitu i Samoa, taimi tusa tātou Samoa. Pei ona iai ia whamui mo la mo start o whila inga i Samoa ma siua le tātou Radio Samoa i pia whala telefoni so vaenga o lo melo tupu le tino ia ma maua ai le vaenga la tamai la mai tau au vaenga o mana o lo whaena whamawina online ia wan wha le tino nei tai au apano fwoi whatalo whatroli tāra pakalame paanga u malava ara marua le tai au so se vaenga o la tino pele Samoa whapena fwoi Amerika Samoa lo tāra ma futari nei tai au fwoi malo la prasoi fua manuia whatalo whatrunga moia i se kone lai mafuta mai o i lona whangaloa mo moli mai o ona lo whaanga e le whionga Epikopo Bishop Anetone Malfalatua o leo lo whafonga tu nei New Zealand ia lo moli mai o lo whaanga o sunga moia i se kone mo o rua ne fwoi tai o fau se mai talo tau tonu o New Zealand nei i le tela vaenga o motu i Saute i le wawa i atu Queenstown e pa utimu Whaasalona mama pa utimu ngale o uli male whiawhiana nei sfulfitu mo nungana malu lulang i le leitau Timaru
Ele te me pa o timu los fulima mo ngor bella wana kas fu river mo ngor ma lu e fa so na awa pa timu le so Westport pa o timu nga do su tasi mo ngor ma fana o mo ru fa so na awa pa timu los fulor mo ngor ma fana Nelson lang le le tau le nei fo yaso kai kora lang le tau in ka go fa so pa timu lang le leis fu fetu mo ngor ma lu telo ba ngor Dunedin los fulor mo ngor ma fana fa so na awa pa timu ini so time no nei fo yaso kare tete ma lo la verso fu moruia langi le leile tau mo to fa sono pa o timu le fia na nei fa si bella tero le elo su fitu ilona ma lunga ya mo nei fo I so fo langi le lei blenum fa sono awa pa o timu telo ba ngo Alexandra ele motu I matu pi to la bro motu matu kai taia awa pa o timu ni so time le fia na nei lo su fitu mo lunga le bella fatalo foi pa angal tara proclame mai mo fa mai le tara proclame I le la mo Wellington ma lo la versi fu mo via fa sono awa il teme pa o timu la uli ma fia na nei fa sono nang malo se marsavili mai matu ni so time na fia na nei lo se fulu mo ngol ba fa na le fa mo wina mo Wellington tauranga fa sono awa pa o timu lo su fitu mo ngol bella tau po fa sono awa fo pa o timu ma fa timu ni so time lo se fulu mo ngol bella roto ruo lo se fulu mo ngol bella awa pa o timu le so tela vai on Palmerston North los fu tolu al bolungol bebella awa pa timu ne fo yaso los fu tolu bolungol bebella ni Plymouth awa fo pa timu ma fa timu ni so tiny nei pia langi le leile town fa so na awa la fia na nei tols fu malu ola le bebella mo to de ne fo yaso Masterton langi le leile town los fu no bolungol bebella fa mo wina le ben los fu no bolungol ma fa fana awa pa timu ne fo yaso tela vai on Hastings langi le leile town tols fu tolu bolungol bebella le so Gisborne pasal po ina langi le lei los fu river bolungol bebella kirkiri do Hamilton e malo se fo maluia awa pa timu ma fa timu ngani so time la uli ma le fia na lei los fu river bolungol na bebella fa mo wina bo kirkiri do e le so tama kima kaura wa klani no panga fa salonga radio Samoa los fu el ma fan ne ba ngora tai out ba ba tu la o ka mala mai fa fo ke al fikori ale ai e longa mala le yeri e tu ba winga tau le so awa pa o timu lang le lei ni so tai me fa soro lang mar sa vidi mai ma tu los mo rai ba mo runga yo le bella fa mo wina mo au kilani le yaso tai out au dia la fa so ko na awa lang le lei pa o timu ni so tai me los fu far mo lunga bella ba nga yo tu la so lulu la lang le lei le tau aso tofi lang le lei le tau Waitangi Day las for Raile, pasono awa lang delay for the tau, lang delay las tona in male asosa. Fa mo manau tu na mai la vai tau ni foi ba nga le tai fo mo le tunu ala la pa au ni so ba nga ke lope le tel tunu nga manu ya male tau mo tau ni as fo tatu savalias fun wal tasino mo tia nei ia le tu la fitu la mtanga nei vai aso mal masina lona lua al tara polo wala lua fel lua se fulu male hono malo fola mo ia le tunu ya te le talo sa fanga solo le fa gol vai so ngaban man o mata le final Kengisia Australian Open pero ye pola stona ya sole banga ye moya le final ya sole ya ole tenele sa mai Lucia o tengo ai foi ngo Sapalinka ya final la malesi kengele mai o kare ro po fele ku ngor kengeli po Kastani e po fele ngo sa kengele o Elena Kenge o kani e po ele kina po ele ngor king ma ya mo ya final sole ole ko pingi fale le yang ngomel limo la langi ngomel kas sampini el kenge o Elena ele vai ngao tamaita awa pola le fale final di sole e ma ya fo le final di tennis ya ya o sole marca malo ale mai o Spain le con work malo Carlos Alcaraz ya ole fo ya ole anga I mai onisi fo I sui I mai ala tau ta alunga nei e sui fo le ya wa afa apela o tangata masan ya ma sangyonga mangu malo ya e pe alo wa boring fo le matamata ole ma ngai ole sa ole tau sanga ya sa ole wa sui mai yo ka nga le leile nga ya mai lo fo le tina o ta alunga ese sa wa
Ia, lelei, mai alta to fitu Singapore, mana fo ia mata tu talonga. Ia wa sola foi mala wa Kenya New Zealand champignon ko ai body fa lelei la wa Kenya New Zealand la wa Australia. Iyo. Ape tos fulo no ele. Fulo lo ia ai lo kikilo ku. Na ia talonga ta. Ia epea o kikilo ku le ia esa. Epea ale awa inga malo New Zealand ia Australia. Tos fulo male on no ile. Le fiku. Hai ba hele mama. Ja, sampingi fiki vaingo li a luas futasi se fululua for running. Ja, mahalo New Zealand so engal tu fa tu tolma tu fa. Kusala ku ko New Zealand. Malo ya South Africa. Se fa se fulua. No le melo ki kilo ka ko fikule yenge sole. Ke fa ya ko le makua e mawa lungo le. Ole standard le we ko fiku. Allau langi ya mangko foi la le wala ki au piki foi le ko sa o piki nga o au le leia a le qualify ala si au I le maurunga le au ia long winga la pe ngai melang ka fe ko man sa mo ia le ya ku ko ki ya ya tu langra e ki la ku la ya pa wala me foi le e pelana e ta o voi e ma ngai fisu ya foi le al mele ki la ku ya o awange ye e aluar warka morsanga ia e wa alkam e le unga e o awange a le fiki a Felika a Argentina e mo New Zealand ya pe awai ai albaanga a uia ka mai ka ya pe o New Zealand ma Australia le ya ga final mo Dubai ma lo New Zealand final o Cape Town ma lo Australia le ko final po Singapore ya le ko ma lo New Zealand ya se ka fai mai ngi si ang mai kam fai nga fiki yes ya ele kai fo nga ulung ole le maro sile ye ya au sa olele ya tu langar na ye ya le te fitu ya pera ya male Australian Open ya o mai ang fo nga fai na fo na ye sa alonga ya o le lo pon champing ka mo sangal pim ka kirkiki desa ya fai nei ya wa per vai kan for sama ma singa on le ka ma sanga le pin ka foi le kiki samo ya se I ka pa ba ku ba ngale o ke nai singa sola mal la ko ba nga po venga ba ka mo mai ungo ta tu ta long ala nga ya pe ona ta long na sa fa nga solo le fai ngor ba ya solo ko mau pe ke lol ba so fo ya ma ka ile super rugby ma nei foi le ke lo ka long la fa nga solo ya mal fa mo lakanga mo se fa ya o nga New Zealand inga o fa ki alla ko fa ya o nga le nga ye e vor ke le yo le maro sur kamar ka kala ai le fa ki ngo le e ke le ba fa yo ki fa ki ngo o jilo me na tupu ala nga na ola ke malo lo fa lo ba o ba ku ri le fa ya o loina le ya foi le ya wala nga ka nga ele nga ta le ya le bar fa ya nga mata ya al bainga fo kam ka alo ngo mata wina foi e fa ya nga ko lua sa e fa kasi mal fa ya nga le nga fa ma ya le sele ya lu tua le ol pele ki le si le ka usanga kya ku ngai ai le uma baile ya ka alo nga nga o le end of the tour the Europe ya ai wo mo fa sa la le se fa ma ba uma bailo le ai la ko lu e ka usanga nga e ka mai e pe fo nga mai le e le so tanga al fa ya nga bang ka mai le fa ma ba o ko ye fa ya nga ye ko lu ya ai so ya pa ko pa ka ye po le la u le mai ave le fa ya nga lo pele ki ya ta lo si e ko ba bo se fa ya nga so le o ka usanga nge o le po lo nge ya yes tau sanga ta ua tele nei ta tau au em se vala au plex e man tuala ia ole lu mana e foi ona tamata alo le foi o a nau le ta alonga e ka kawala onga le ia wa le head coach manga assistant coaches ia a kongo stulanga na ole a tau aka mai isi skulanga le mo ka ko ia asa le sport fitulo tele tula fitul to top over sama sfalima vitolo a mo a mai ta to as a single motu matango fio sala fai au le so mal pokalam ngal Tania think mera tana taro se le samo tarong ber sur radio samo lam chakra dei ya ila be asulu ye na yo love tua le moana ila le masina o mata ango be dina taguta
filanu lanu wa ipe yo susana Be o se ia eta oto watu manga Afai tele tele tonu yo Winga mana suma tama futa O tele pipelo yate oi ole la fasu e yo tua oila umasima O tumoti no ua bisia Oya ole ma we papasa tawo Never mind la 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 yo love mutulea La fa yo love mutele love lea Vale le love for ilea E ma we for ile fuli malesea Never mind la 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 yo love mutulea La fa yo love mutele love lea Vale le love for ilea E ma we for ile fuli malesea Hey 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 Se la fa ye aurele Hey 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 O anga ifa no malau anga nu O tu mau be fava mau E malu lava o no Yesu Fa mole mole fai ma vaisu Le ai si tasi polinga mata E pele lava o lo fatu Fai uangalo ya oile alo famale lo tuma lo sao fo ila oi sao fa ima io auta fa se fai le alo fi amatai ole nu fa longo le se fai mai o se u Eva mane la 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 yo lo mutulea la fa yo lo mutele la valea vale le lo fo ile ea le mau fo ile fuli malesea Eva mane la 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 yo lo mutulea la fa yo lo mutele la valea vale le lo fo ile ea le mau fo ile fuli malesea Hey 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 se la fa ye aurele Hey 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 Se ngofo mai ai lalo, malola mai le kipi Ai aue ke ka alo, o ka maiki ol mo kele mena Pumuri fa alo alo malok mo lalo Ai awhai ai esasi, ngringa lau ka koe whai kui fafu Vai mai o pule ongo, o umanga vai kofia I ai le fue marko o kongo O lau lau ngai kosi ai nga mau malai fongo O mamalu mo upa ia e wha ame melo I ai le loko, ka koe pala me wha songo Sa kukula whai, whai marko o ko olu ngau fui fafu Wha salele anga, lako pule le ngau wa watu Anga e mungai tule sale aula Fai ku kule malai Ufale nga fulu ma faufonga Anga i fo mungo fai mai e tule sa foku Finga olo malai e si o si o mie fale loku Vai singango le kumalo e tule a sao Olo malai fongo o maki a maki ai u au Pa solo mai le kusale nga o le talai mana mana mai Kufai kasi fale koile malai o le kamau a siaka Palau di sifu Ma palau le fale fai pule palauli I lo malai fongo I veilo a Se ua ako kingo le kama ma au le lei Sala fai e o oenga moe pa i o le kala le lei Me mika i le loko e fai masei Wa sa fala le lei Le mok fai me ma fai lau sala fai e au le lei Eva mai le la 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 yo lo mutulea La fa yo lo mutele la valea Vale le lo fo ile ea Le mau fo ile fuli malesea Eva mai le la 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 yo lo mutulea La fa yo lo mutele la valea Vale le lo fo ile ea Le mau fo ile fuli malesea Hey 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 Se la fa ye aurele Hey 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 Talafalava, I'm Annie Polituatua and you're with Radio Samoa 1593 AM. Just think a minute. It could change everything. Think a minute. This is the true story of a man named Sam who joined the American Army in 1812. He was such a good military leader that he became a major general. Eventually, he also became successful in politics and was elected governor of Tennessee. When he was running for a second term, Sam married a fine girl named Eliza Allen, but the marriage only lasted 11 days. It's not clear whether Sam's drunkenness drove them apart or whether the divorce drove him to drink. Sam later resigned as governor of Tennessee and went to live with the Cherokee Indians. He became an alcoholic and stayed for years under the influence of alcohol,
or firewater as the Indians called it. Sam went downhill fast, as drinking burned up years of his life. One day in 1832, Sam was back in America's capital of Washington, on a mission for the Cherokee Indians. He was walking down the main street when he saw a congressman who had publicly accused Sam of stealing and fraud. Well, Sam decided this was his chance for payback, so he beat the man up for slandering his name. In the days following, this congressman, whom Sam had beaten up, got his own payback, because Sam was publicly punished and his entire political career and reputation destroyed. Or so everyone thought. Then a surprising thing happened. Sam changed. He realized he needed to learn to control himself. In fact, he continued to so prove his self-control that America trusted him as the leader of a large part of the nation. This man, Sam Houston, who for years had lived as a drunk, became the first president of the great territory of Texas, and later returned to Washington as a respected U.S. Senator. To this day, Sam the Changed Man is remembered with one of America's largest cities named after him, Houston, Texas. You know, everything changed for Sam when he himself made the decision to change. And so can you today. Just ask Jesus to forgive you for your wrong way of living. If you ask him to take control, he'll help you start changing, to become the successful man or woman of character he made you to be. Just think a minute. If you'd like a free CD of our top 40 programs, write to us on the internet at www.thinkaminute.com and catch us tomorrow at this same time when we stop and think a minute. Lusu fala wa jale July 5 to to already summers for lima va tolo mo ngal man fa sa smile fi ngale alo li isu ta to ready somewhere pia mo ta do ta ro ngale am ta ngor ni fo ba so ta to ya Patalo fatu le nei fo itaiao malangang fia la wa fionga ngal mal mana malo le soifua manuia. Ya, patalo fatu i lo fionga ti sala van swapa malo le usu malo le te wa ta i fo ida amtanga le masi no fo pa per fatalo fo di sunga ya tawai. Good morning, sir. Ya, misil ta to tunu ala fo mai fo i le nei so fo. Alo malo le sui fo manuia le nei fo itaiao fo le le ta to amantale amatanga le nei fo ba so mana masi na lona luo le sanga le fo nga mai ua o man filfilia le lo ya siri mo ta to malo fo i pe ona ye na ba so mo mai Ia, o tulanga na wale sa fifiria le fionga ya maunga Precious Chang. Foi lua fapenaon evema loya sini se temi le tumau. Ina ua mai ia le temi ngarue fo i o le sa evema loya sini le fionga ya sua Helene Woolworth. Le sifoi tamai ta i o tatu tunu loya sini ia. Ia a le la ua whaelo mai le whiwhiringa le kapeneta po i lava ia so o mawai. O le la ua mautu ia le whiwhiria le whiunga ia maunga Precious ia mea malo i siri. Whapea e tō lua isi sa tāru sanga iai, i lava no. Ia ai e le i mai atu pepa o nei mana o mia ia ia inga po i o le ava noa. Ia ma ua te puni po i le ava noa na whaasara lau. Ia le lana o le whiunga ia maunga lea sa. Ia ine atuanga fo i o le silsila komisio tangata whaingaruenga e ianga waa ma mea sa mana o mia. Ia mawhai ai lor whaatuanga i kapeneta le utaria. Ia o te lola o se asol vasol nei. E sa whaelo mai ai e whaatauto ai ia le tātou lo i asili. O ani tūlanga ua iai ua lai ona whaaleo ngā le whiriwhiringa o nisi o sui a komiti fo ia whaatonu au nanga tūma o telemalo. O lea sa whaelo mai e le pāne mia fo i le whiro inga i le lava i aso. Ia, e whapea e uwhale atu ia le whainga malo wei nei. O nisi o sui fo i o komiti o whono whaatonu o whalaptonga tūma o tira malo. Sa whiwhiria e le teimi o le whainga malo tausi po le caretaker government. Ia o aia inga lama mo le convention fo nei o le caretaker ele mwhai ai e se whainga malo tausi o na
o la to malo si tu la le finga ni fifiringa ya le la wa foi ai no fa unga le lo ia sirisa ia I ma falto ina kapene te solo ia ma solo ia lo to e fa sen la we lo il masina fa o na to sanga wa ia amano su fitu na no ia sa to fa sen la le la wa mai ano fa sen la we du mo kapene te ia fifiringa mo ni su fa to no ni sio mitio kana tonga fu nei tu bot o le fu dai o I filinga sa fu ia malo to sio ni sio officer sio pulenga o ni sio mtanga no ngal malo le o fa ilo mai le parbi o lo tali fu il fa tonga mai lo ia si di pole antu langa te no fa ia o no filinga no fa fu te mi o le penga malo to si Fore ka mai tau whanau longa, tu pei e le lifal filfilinga na malo, le o whai nei ona pei e le wha atu la whono ina filfilinga na whai e lalo whai ngā malo tau si foi le filfilia ia komiti o le whatono au nanga komiti foi le wha foi o al malo. Ia, o le wawa ai atu na ia I le whairo mai foi o ai inga foi nei o le convention o tūlanga foi nei malo si anga wha tūla whono. Fati roi nga se malo tusi no winga ia wa sin fio foi ao te mir malo tusi eu fata apel par bene o to ia o le par biamla na tau pulenga foi le kapeneta ia o te roi na huina ne solo mai ia ingole o le convention ia po se mrienga foi nei fatula ponoi I malo si angol malo tau si ngalu ngai tau na la tau patino. Ai o te mana tua te meo le malo tau si a o vere teo ngā tira e pama sai le maria le ngau I mapale mia. I fu whiwhiringa sa pa I o nisi o whaururunga o mtanga ruanga le malo. Okay. Ia ai na ua se ea tu le whainga malo a te e le teo ngā whia mena o mimita. Ia. Sa sida iai. Ia ai na tatia ia fa pena I se fa unga no fa ia right da fa awa ia topinga po o sa pilpili te milna o malo to si I te inga le fiunga le sunga tu le pa be ma palbia se banga na te milne o le wo fa ie te mil le malo to si le fiunga pe be ia fa unga ia le la wo un pa le tu le nga malo wo ia la tu le si le la lo ia ngor convet e de ta fengai ia le ora u fa tu ina lo ia si sai e fa le nga lo ia filinga ia e fa pena u na filinga ni sio ofisili de sa fa il tema malo to de la fa lo mo pan viola e fa tali e fa tu nga mai o lo ia si Malo whaftaina mai ngai lo sip so son mai ngal mana fa mole ola lau tau fa fonga I fo o fewo ile filfilinga malo mole sa lio se komsino leo a fe fo wo isu swanga leo le maliu si afiga o le sa maliu il selai tan malal o le susu ngai le maliu o tama tai ko isa tau fia fa tali le pa mo ko e lo no famsino o le wa fo ele a fo ile polo ina le pulo maliu ia posta si ko famsino lo ave mo corona ina ia fo ele ta tonga fa to o no winga e le se ili mai le ta tonga fa to le ma fu anga tono le maliu ia o le fo isa fa ilo mai le komsina le matu filo inga lava ia so o mabai e o le tama ta isa no fu ana o yelo na potu sa tau fiai ia o ina la le tula mai ia tula ho le fa per mai sa mai ne e le fa tonu na mai le corona le temina no tau fiai ia tau na ia i lava le wati te mi umai i le vai inga o tama ta ia wai ngana ia o le la tatu ro mai pe o no faise sa I no fo ma o tulu ta o preno ma pam sinonga ia ba mai ko le atonu ma fu anga na badiu o le tulanga sa I ngor komisina ia sa psin fo ia ma to pilo ina na male lau o le si dia sa ma to pilo ai au fia ma su komisina e ni po ma wa se pipina ia o tani de ai e usa fa pe o mai se ngalo fo io le te el malo mato pero in el pai mo na vai ia ele ai ale o menino o mana o mai fi ngalo par bia o tu do mor kape na tane
Whautua fo I mai le komisi o tangata whingaru malo. So ena ole whai unga muri mai kabineta. Ia parmia fo ora minstana o tanga wangalo leo. Malo whaftai, le mauanga whaisikimu ke leo, kai meo le whawhiwhianga fo e le konseti le UB40, ngabama. Ia, le anga wingo le tau lava, ia se o mai ai le so tona. Ia, matuati munga ma, whale tonu a wingo le tau le ai o mai ana nafi, whaau au mai ai le so, ia o le au mai fo I le taro le tau, ia tūlanga na wingo le tau o lo I ele tātu o tunu I lapta ingo timunga mamafa, pa pena lapta ingo lo longa, lapta ingo sabili mana nosi, ma wha mano si ai fo I lapta ingo mo o ngā sami o mo le tātu, tunu, e whale tonu wingo le tau, e uia sāno loa, ai sa pa oa ia fa ele konseti to tele tu mo konseti le stoda ila tawava ia tu fu ilungo per te pa langi ni sio atan konseti le to tele fu sanga ia tu ie sa fa ta wala tu pepa okay ya a pesalo pa wa kena kala ka ku me sa per konseti sa po se temio le sfuru la tala te suta si uta ape mai le konseti le vanka ape konseti ai palasi do mai ski munga ma okay kamalanga makwa ki mo msal ko ki akori kula o le mokul sauti wow tu langa na ide sa ye fu na fa mo fa ngor vayas e mate wolunga to fu ian wali konseti ale UP fast food malo waftai mon falau tele no nei vange wa fa fo mai la tino wa tula no fa ilo fa fo mai samo au ta pena wa taru tala mata mai samo pe tala ba fa bol mole wa pine fa maula so fa manatu fo yo Australia tatu tino le tu sanga ile pine te wolo o tu ila tu le malo Australia stasi tamali ile va tu sanga wa mo fo ile tu no manga luai le fionga ia le malu Roy Slade. O le ua amata tala le whaasunu 2 miliona tala o tupe me whaamnianga le au whaisa o whanga o le nupi wha. Ua manuia sa ilinga ma ua maua fo ele tino maliu si tau le televona tawhea ili tawhenga I le wha I unga o le vaiaso. Whaiasu e suenga I le maliu o se ali seina sa ngalua I se pisi nisi do tātu o snow. Ia ma o le vaiaso ne ua amata wala wai mori anga fo I o nisi wa molia ma I o sufo inga leo sa mawai wala au whasaina o sufo inga iana whea ia te sema ia ma ian wari o le neitau sanga. Falau tele no ma tatu tala na pantale tu la valu e le tau nei lo fenga mana fa malo fa tail tu tu mal tatu ngor benga la matanga ne vaiaso mo ne fa ba ma ne vaiaso ia fa pena fo I te vai mer tu sala ma lui fo I la matanga le vaiaso fo mal le masina Taro so tainga sa mo male sui o tatu roi sa mo e pele fenga ngal mana tu mo ba tanga vai tipi o tanga vai na fo ba tu tatu du tala fa lo tele e tala mai sa mo la matanga ne vaiaso pa tale tu la valu e le tau nei le tu mo le sa mo so lima e ba tolo mo fa mo nga sfana o nei foi tau Prengas wana ola song fora nei wa lua ia so February matala telefoni mo o tolu fitu tasi lima I tolo lo mo le no no tanto I meli on air at radiosamoa.co.nz. Pai fa ngal tato Facebook mari YouTube ro Samoa tato telefoni malo si fo manuia malo so fu manuia la usunga la ota vai fa per fo in Natasha fa felo ia tuale o mati januari malo ilo malo longa malo lavare tawa ta ile ne fo yaso fa tai tele molo wa no olo fa anga ma fa man yanga fi mon mulia tu de tama si oso o te mai ta ile ya tila fa inga a puruleti ya mai le la fanga fa le asi o po fasto tai fo po mangele ya le so la solo February wa to ia lo na tolos full valu o na tsanga fa man ye tele le tua ya te oe manuia o ngā luenga, whapea foi, tausinga o nai o mātua,
ia masto ai nga ato ai mangele paftai mea uma to wanga le mai fo iso setasi mai mato uma maua pe tato le fe alfani ia mata walo faanga i mon moliatu mo oe tila fainga ia manu ia tele lo o langa se taimi fo ito se tau sauni atu mo Australia fa manu ia le atua ia te oe ia o lo faanga na ma e moli atu ia te au nei mal fanau ia kusina matu uta mal fanau ia Stani Maofera fa pe Stani Cheryl Quincy fa pe fo yo wainga malava na yo antis ma kastilanga e to tele ai fa si lo faanga lo anti lo lungo telefoni o tila fainga fa tai tele lava molo o ava no tabai mania tele nga wenga o toe mole nei aso fa soi foia tai lava mo fo nei tai ao ba tino good morning malo si fo talo fa lava tabai ma lo soi fo e se ko pe nga ya kaspa nga wi lo fa mole la ia vi ele nei tai ao o la so ne so lua wa dia mai e o grandson le o Jordan Stephen Papa va pun matangi ya Jordan Jordan ewi inga e mamao ya kuninga ken mengaku ai olo o matu moria solo fa anga mo e grandson wali mo tsanga yo le tsalo lava matu grandparents ia matu ifa popo ni si tsanga se tele matele e teolai ma fa man wiele tu mo o Jordan yo lo moria solo fa anga o grandparents mai matu o siltina ia mele ma so saya hapoka yo ma ua nei o wau puni matangi lo papa ma ule nei ia ai mase lo uncle o kiden ia ma auntie Veronica malana fanau uncle Sioka ma Sofia ma fanau ia o ni te po ia lo fa anga mo se uncle ia tasi ia tu ngani se tina uncle sabe a fa yo e ma wa mai ia ba man via lava le tu mo oe uncle ia pa popo ati le atua lo soifua anko sabe piki te vaka maloni ia nga leile atua ia ostala for pension ia kako ia fa popo le atua ni si tau sanga se tele te soifua ai anko mamau ai pele tatu maftanga iu fo into ina vai base o ngiusila ia ele fa nga lo ina lo waso soifua fa man via lo waso soifua anko lo fatu ia se o mātou tina mo oe ai mai se o tua fingele o ai fo yo Sarah Lam Game ia malangi mo oe ia anko ia lo fangele tua lo soifua ta lo fato fani man wielo waso fanau fa tai tele lava tavai mo lo wavanoa fa man wiele tu le ne yaso fa tai lava mo de fo nei tai ao ai ta fa mo ngale email Ia, ole whaamanuianga le nai mai a Sana Robertson. Olo whaanga ma whaamanuianga mo sio mātou ta māpele i a tai i vao pulumelo ngalo Sione Robertson. Dad, ole a nganga ole whaafatai le atua, wa e au lia mai le fitu se fulu fitu tausanga o lo soifua i le nei aso. Mātou te vivi o mātou anganga i le atua silisili ese, ona ua mawhai oe le tama ona aulia nei tausanga i tele, wha au popo i aso o lo soifua ngā lue ai, ma au na ai i le atua, mai seil tātou mawhatanga mawhanawhana. O le tatalo, ia sanga tulu i le atua ni se tausanga se tele mo oe le tama, whaafitai mō mea umalawa wa e whaia mō i mātou le whanau whaapea mam. Maua pē oe le mālosi whaale atua e te fola ina ai le upu i lo wala awina ai i le ngaluenga le atua. O la Paulo o e le o se mea whaale au ngā lo tauti ngā le atua malona whina ngalo. Ai whai mai upa saulo o tāwita te whaia lawa e oe mea silima e manu malo ai pēa. Alo whaanga le mawai mai lau whanau uma, Andrew Masana, Lole, Tauma Mark, Ivana, ia ma Latana, all grandkids ya Roman, baby Ngalo, baby Sir Caden, ia ai awhi mawhi mai lau one and only le tina o le ainga ai ono tautau Robertson. Lunga tātou email o lo iele whaamanianga Lunga tatou apia fōlinga, o lo iele whaamanianga mai asi afu ta alonga whai.
O le whaamanianga o le aso soifua si o mātou tina ia ali tasi fui ava. Le aso le nei wa atua ilo na valus fultolu tausanga, whaaftai le atua ona o nei tausanga e tele ua ia fōa ai le tina, mam, whaaftai le ali ona o oe, ua mātou manu ia ai. Alofa le atua to e whaopupuni si aso lo soifua tātou te mafutai pea. Talo pele ali lana whaamalolonga mo oile tina peleina, manu ia tele lo wasa soifua mam, o alo whaangana mai lau whanau uma. Pele stafam le ngani le emeli famul mole ngan. Okay. O le whaamanianga, o le aso soifua o le tamao le nei ainga, ia le fee malo fau, fatu le ai o le ulu moenga tuai ma Flatbush au kilani nei. Vi ele lo fo le tua ua e au lia mai le ono se fulu fatau sanga o lo soifua. Faafta iei nei tau sanga e tele ua e maua, ma tau te salo ia lo fangia le tua sanga fo aini isi aso se tele mo oile pele. Tātou whailoa ai se taimi o iluma, lo faanga na mai lau whanau ia Nina, Orlando sina ai maise si au tautonga ia losa. Le lei o tātou whamarianga o mana o nei fwoi tai o fau kakonga Le lei Vili Eru malpese o le lofo le ki whamaria tuele pūrenga mala whainga renga roi Samoa mal tāra pakala me malo le tai au le atino whamara tuto as whanau renei aswa Manuia telo to us say for happy birthday Joyce Fuluano le malo Love is the key of everything I do. Jesus is the source of it all. Love is the key of everything I do. Jesus is the source of it all. Oh, el alofa, oleki. Umea uma ote fire Yesu ole puna omea uma Ole alofa ole ki Umea uma ote fire Yesu ole puna omea uma Peace is the key of everything I do
lea i the radio kasi lima i vakolu amo. Au ngate le sunga mo Ai asima mafala traffic avata avale nisio vaenga o lunga wa tato wala tetele le taimile nei on our northern motorway southbound o maita watu leanga iatu Constellation Drive fai lava sima mafa o tato traffic o iaya maisele merge ane anga ai ila tato Harbour Bridge ia po le Central Motorway Junction fo ila taimile nei vaenga le nao leo o maita watu tele na poloka mo tato Pine Hill and Rosedale off-ramp o maita watu fo ila taimile nei ia o le nao o alu mapoloka lunga o tatou awala ile nei fo taimi o le tai au State Highway 1 at Takapuna on the southbound o fai lava si slow mai nai le vaenga le na Northcote Road off-ramp anga iane le ngai Esmond Road ile taimi le nei nisio vaenga o Nira Road o mai tau atu lava southbound fai asi pisi o tatou e mai se lava ile anga iane le na ile tatou awala lau papa le taimi le nei lunga tatou State Highway suma le ono eastbound toward the city o lo maita watu faisima mafala traffic mai le vaenga la na te aratu ia anga iatu ile taulanga Western Springs fo i anga I fo ile tatou Central Motorway Junction maita watu oka o le na o lo o bumper to bumper tatou taimile nei o le tai au te aratu Peninsula anga iatu I na po le Henderson Interchange fo I maita watu taimile nei faisi pisi o tatou o lo es fala blab ta avale na ile ile vaenga le na Avondale on State Highway suma le ono ile taimile nei au ta avale se tautua na saunga le mu Lincoln Road on a westbound and eastbound tau faima mafale traffic I nga umana ia ole awala le nei fo I taimi lungo tatou Southern motorway le taimi le nei o maita watu ia wa fai lava fo isima mafole traffic le na o o iai mo tatou mata tu lava I vaenga le o tara fa solo toi lava anga ia tu Mount Wellington oka ia wa matua mafala traffic avata vale anga ia tu lavanga LSC Panmure leo lo mai tawa tu taimi nei makwa ki poloka atua ia le vaenga na lunga tatou Southern Motorway so famal mole avata vale tau tu na le saunga le mu I lunga ole ala tele nei taimi ole tai au fa funga mai le malo te Radio Samoa just follow me nuts and tale le tu la val Radio Samoa Tasilima Ivatolu Amo Radio Samoa Tasilima Ivatolu Amo Talofa Samoa e mawhairu sosoni atu Dr. Chen I ngasi o le maisoka toto maulunga ti ngale tino whapauī no pauna maisela mangeso malikanesa Maule tia whaamamai lo puta ma le paste mo nifotinga ma le whaamanongi no lo fufonga. Whapea products po o loha fisosoa ni whaala ma le mole ma dark spots o fulinga. Ua tele ungali I ua mawala tau pepe o nar sosoani a Dr. Chen. Ala au noi le lua fituono tolu fitu, lua fituono tolu fitu, pea fiuane I le lua ono Great South Road I Otahuhu. Hey, don't be that guy or that auntie ignoring a sore throat. This isn't just some drinks and lemon tea in your sweet situation. Untreated sore throats can lead to rheumatic fever. Nobody wants that for their family, eh? Go get your Pepe's sore throats checked at your GP, school nurse, or pharmacy. It's quick, easy, and most importantly, free. So come on, whānau. This summer, take care of your tamariki. Get it checked and get it treated. For more info, hit us up on socials at Stop Sore Throats or visit stopsorethroats.nz. E te manae maua se luma nae manuia o la wata li I polo wa whawhine. Ua se fulu nei tau sanga o whaatino le Pacific Advanced Secondary School lea au o nanga. Na whaawaile nei a onga e Sir Michael Jones. E whaonga I nae ngana le Pasifika I le NCEA. Maua fua o fua o ngā toe lea ni pilia onga. I le tau sanga lua o loa whana maua lunga I le whainumera o alonga whana wale pass na au sia tongi e ulufale ai I le universite, po le university entrance, I le tele o kolisi I au kilani. Ua uti ava noa mo le lua o lua ono, mo nisi whamtalanga wala au loa le pass I le ovart se lau valu o fitu lua fitu. Over se lau valu o fitu lua fitu. So fitu mo la whamiro jolo joro tala o le tula e valu.
tau tua mai rua sama swalima e batolu a mo mana to manuia nei tai au le lofa malanga le o le tana matai le langi matua te penina nei fana ula onga ia ola ko foi kompeki la onga ngai foi vai aso o te lola le ola wa pesa a esta mo til va so mo va so tatu nei a secondary school so va so langi la ko full swing foi la ko yeah, well, everything and everyone must go. Ja, malo va tai nei matua foi le te penina foi te mai til tai au fa malo si mai ole fo a matal te sanga la to ya on al fana ta to ia tele no le pool fa malo stino ma nga foi boil malo stino mo tanto ele le na pawal ba nga foi le fa te foi e tulanga foi le masala o vainga foi slide ma vainga foi le ono afieta tulanga lo titi lo atu pe te lo le pule I Mount Albert lena tu poi se fa la lave sa po tau fai wino tu sanga tu nei ngol mana io e tavai o se tulanga foi le ta elenga ia mana tuala o tato e ia lava ka ko o ele e se ata to mama e me se mama fai poipo ai o tulanga la mana tuala o le fa se e ia la ia ngai polo kala e ki po ngai bolt slide si fo ia o le lava ia so e ia la le kai me sa se fo le tato pe wa apa ku sa o le nga alu fa se nga ia apa tula le lima e apa ko ngale lima la yesianga mama ia onga mawaile ina le vainga na paula le me na fa fitai fo ile lucky ele I te le se afianga na tula I mai I le na afia o la lavanga mafaya ona tonga fitia ele I val awina se ambulance ile vainga le na but o le fautuanga fo ile o le fa manatu mai I le fa lave lave le ina ia utangia le le tatou e ia lava vainga mafaya no tatou tangfia e ia fo vainga sa ona o tatou fa ite le le lava fo ia ia wa nge fa peaka ko ai nga onga ku ai o ia ko ngwa nga ia ai eselo na nga na lai ona ia so o la ile tau mafainga la ile time le nei Ola ole a koe ia ngisi whainga, e wha au popo. Inga ia au fiufi aki lea inga I poloka ia I lunga on slides. Ina ia awa lava foi. Ne I wha so inga ka kou e apa ia I mawhatango fi ia I. Ona e tūla I mai aini se o wha lave lave foi ia a le maano fia mo tātou. O baenga le maano fia pia na tau. Foi le tau foi ona awea ia I tātou pe a hoe e le pool Malanga e te lea vaenga le pool wa I pool e pe ia wha te inga lau I vaenga le I Cameron pool Mount Roscoe yeah ya te lo le is slide al bahanga na nga le pool a fole le a wai ya le sauna le steam room ya mal hot pool te lo la le a faina te lo la I Mount Albert fa penga fo I le wave o I Henderson ya te lo I Otara ya mai se vanga uma ya me tau ona fa tau te le ta tau pe ao e nau ina ia fa ngale pool ma wai singa au mo fa marastino ya tau fo ona tangia nei vanga ia ia nei te wa fa ina mai ta tau fo I pe ona tu mai le vanga o na fa I ona tu sanga ba ya fa vanga kala la mama ai alu fa malu se uma sa lu ko kuile se me a fa ngai e mi sai tavai e mi sai vai whakau wā kero. Ia ai, o te lo foi ua whailina ma le sona tau foi ia mo le vaenga I o I le hot pool I le pool I Mount Albert. A wapea nā la whaina I nisi fuwhanga foi le tele na. Ia wā te lo nā lusia tangata ka ele ngās, ma le mautinoa. Ia isi me whapena o le atu pu mai. O te lo le stale fia whaftai tong whitinga fo mai. O le anwhai laman to tu whatsia umalo na lima le nā whaina le sai le mama. Ia, ko anga e soalau mama ma ia ma aru ka ele ia. Pulao e pe kala pe alu ka ele mala mama mai fo le nga. Ai, ora misa I fa mo mo. Ala no wala nga vez le mama nga. Ole pu. Ia le ala. Ofisiri umanga ofisiri. Wala fa tata fa Palestino le tai ma lo fa Palestino so matala mai sabona mtanga riva so ta tu ye se on sai. O sa mai. Awan ka go yo. Aya. Luma. Rafa. Iya. Alo. Aya. Iya, alu chua tau au. Aya. Kala ikua tau au. Ya.
Iya. Iya, kalau lo iluma. Iya. Iya. Lunga. Iya. Yo, Iya. Iya. Yo. Iya. Ada apa? Iya. Ya. Semua lazy people. Iya. Iya. Lunga. Iya. Luma. Yo. Lazy people. Luma. Iya. Makasih. Iya. Luma. Lunga. Anu yai. Ayah. Ayah, sawi luma. Iya, baai mana ya? Iya, cabili mana bacotsono? Mana bai fafo cotsono? Mana bai fafo? Mani etselele ne ya soifua. Usimaya lau whaafofonga o le whaapoponga fo ele nei o talafau mai Samoa. Awina sa mai mo oe e lau leiti o whalongalongo le Radio Samoa. Tasilima iwa tolu amo. O te whatalofo i lo tātou utunu i le amatanga o le nei masina fōu ma le nei vai o sa fōu. Tala tau longo mai lo tātou utunu. E au simaya lau whaafonga. O le au avea mapine wha mau o le aso wha manatu o le malo ma le atunu o Australia i Samoa i le nei tausanga. Le wha alo māua lunga lea malo. I le amana ia o le tautua ma le au nanga. A se tasi o tamali i o le tātu mutunu. Leva tausanga o au mau ma wha mautu ai le stete o Queenselandi. O lo to tele o tātu tangata o lo wha mautu ai. O le fia ma le tali wha alo. A le ofisa o lea malo i Samoa i le safari le ua mawai. Na tau au ai le fionga ia le malu Roy Slade. Le pine tau aloa o le Order of Australia. Wa amana i aila na au nanga i o tātou tangata o alala i lea stete o Australia. I le tele o tausanga i ana lea i ana tautua matomai ese. O le tau auina o le pine tau aloa. Sa mori mawina le fionga i le ao le tātou malo. Le fionga tui ma le li whano va le toa sua lo vide lua. O tai o le malo Samoa. O sui o malo i fafo ma le to tele na vala ulia. I le fia le ofisa le malo Australia na whae lungai. Le aso Australia po le Australian Day o le nei tausanga. Sa whaia le whaletani malo le tau Messina Island Resort. O se whaatasinga fo ina sauno ai le fionga le sui pā le mia o le tātou malo. Le fionga to e lupe maui au tele po mule nuku o le semo. Ma whaafetaia le malo Australia i le tele o lona anga le lei. I fesoa soani mo le ati na emanui o Samoa mo na tangata. Ai le saunoanga le sui o le malo le komisina mawalunga, ia Will Robinson na ia whaino ai le fesoa soni tupe 2 miliona tala. O le atu ina atu e fesoa soni ai ngā luenga, o le ati na e o nuu mafio ango i tu malo i lo tātou utinu. O le asonga fua le nei vai aso fau ma le urua i vai aso le masino o Februari.
Wa amata mawai wha manianga tau tupe, ale au whai sao whanga le wha laptonga le lumanai manui o tangata le nupi wha. Mai le 5% o le wha manianga le tau wānau mai lava po a whea mawai, ina ua toe ae ngā ruenga o le neitau sanga whau. O le minsta o tupe le fio ngā muripola ana rosa ale mori o, wha pele ofisa sidi o le pulenga o le nupi wha, na o la wha ailoa le wha manianga le asfareide o mawai ma wha mutai, ma le tuu fesili pe o le au whai sao whanga, pe 4% o le wha manianga e maua, ai o a whea e maua ma a matatalai. O le 5% e atoa le a maua e au noa ma se vaenga e alu de sao whanga, pe tai o tangata whai sao whanga o lo iei ai tā lafu tu ua, i le vaenga ono no ngā tupe la po a po big loans i le nupi wha, o le a maua se wha manianga ai tu sa o lava e to tongi ai, se vaenga ono no ngā tupe o lo tau to tongi wha mai a. O lona winga wana o le au whai sao whanga i le vaenga ono no ngā tupe la iti e le a fiai. Wa whaino le minsta o tupe siri e le fast food 2 miliona 5 se lau valusu wha hafe tā la. Le vaenga tupe le nupi wha le a wha alua i le tutongi nātu. O le wha manianga e 5% i le au whai sao whanga. O se tufa tu whanga wa au tū le toi te pena ino whanau o le au whai sao whanga. I le toi amatalia o a onga le nei tau sanga whaurua o luono. Le ua toi a e uma i le vai aso le nei. O le auli le sa mua mua le nei masina fau o Februari. Na maua i le tino maliua se li televau se fulu valu tau sanga le matua. I sa i ringa na whaia mai le asotona i na te nei e mafua. Ina ua tawhea le ua maliu le whaafua se o na pāle vai tawhi sao ni atu. I le vaenga lo i ei le afu e to tele anga i ei mō tā e lenga. Whaalia se matai o le ainga o le ua maliu na ia whaeroa mai le whaavelawe. E pā whaafua se i le vai tawhi a o whaia le tā e lenga. Ma tawhea ai le ua whano le soifua. Sa whaia sa i ringa le asotona i le ua ude le maua le tino. Ai o sa i ringa i le ua ude le sa na maua i e nisi o tau le lea. Mai le fio anga manunu. Le ua maliu, ma o lo ta oto nei le whale maliu o le mauta ngase ngase i moto tua mō su e ngā fo mai. O le ua maliu e alala i pesenga e pe o na whae loa mai e le matai o le lātu wainga. E whaasfuru ono tau sanga le matua se li seina o lo talia nei se tautonga whaapitoa e sa ini ai, le mafua anga tonu o lo na maliu, au whanga solo i pea su e ngā leo leo. O lea tangata anu o saina na mau atu i le potu o se whale na nofo ai ua whanolo na ola. Ma ua whae loa le sui komasina o leo leo. E leo i aini maumi ni ngai o inga soli tu la fono e feso tai i le maliu. Ai o le a whaatali le taunu unga o le tautonga whaapitoa. O se pisinisi o se whale pau sanga lue ei lea li saina ua maliu. Ai o se isi maliu sa li ipotia i leo leo. O se tamaa fast food tolu tau sanga o le soifua. O se whaiva e whaapea na alu o ni ali se toa whai tia vea ma sa musu. Na au fiai ma le wa fia le soifua. Le sa whaia sa ini ngā leo leo le fia maua alo na tino mai o mai le teimi nei. E le o toi whai loa ina mai po ua manuia ia sa ini ngā. O le toi tatalai o whai to toa o potu whaamasino le nei masina fau a wanga lua ngā masani le whaamasino ngā maua lunga. Whapea le whaamasino ngā whai tū malo. Wa amatai matau anu manga o matau putau mōri anga sori tū la fono lo tua i ai. Le sidia le to se lau sa tau fia mai o su whainga na mawai fuala au whaasaina. E le ngato le aisa ao le marijuana. Mai le masina o te sema se ia o mai ia ianuari o le neitau sanga. O le asunga fua le neile so lua o Februari. Wa amata tūtula i ei la tau o mōria. Le sidia le to se lau. A o isi e tūtula i le soiva. A o isi o le asunga fua sfuru ono o Februari. O wha maumamu o wha iloa le sui komasina leo leo whare pui pui me le toi fua taina, le sunga le a tau le sa Samuelu a whamasanga o ta ua i e luas furu lima o sa whainga, tau fua la au wha saina sa whaatino o talu mai te sema o le tau sanga o mawae. Ma ua mō lia ma tau fiai le wainga leo leo i le ivas furu lua alii, a e to luas furu lua tamai tai. O leo whainga ato e ua mō lia i sori tū la fono tau fua la au wha saina se lau furu wha, i le vale o te sema lua o lua lima mai Januari o le lua o lua ono. Tala amatai o le nei vai o safou, seifua. Talofa, we're the Katinas. Talofa, this is Pat Lam. Talofa lava o aola pi Mariner, mau pelo li tio. I le Radio Samoa, tasili mai watolu amo.
Moti mai lunga la wala nei taimi o le tai au fau. Whamna tu mai le waka ko tahi o lo whaima pa utimu ni so vaenga o kilani masi se e la wala. So nei vaenga i e whamana tu mo tātou. E le nei whai taimi o le tai au. Whaisi pisi ma poloka le malanga mai si sifo. City bound State Highways from Maleono. Mailava West Gate, Royal Road, Lincoln Road, Jala 2, Rose Bank, Point of Leo, Western Springs, Poloka, and the Nevang on the Tai Au. Malanga South Fulo, no Taulanga Kilania, Afemaile, Highway Lucifulu, Letano, Point of Leo, Poloka Titia, Letano, Pasol Mai Mayoro Road, Angai Dominion Road, Face Poloka, and Nevang on the Tai Au, Pasi Maya, Hills Bar, Angai on Hanga Flow, the Lea. Lai pisi a lai flow de leal malanga malava le los fulu a fa wa ba los fulu Massive Road on ramp lai pisi a lai flow bloka ele pasi mai Puinu Road fa so mai Lampi Drive on ramp around Rainbow's End one link o le los fulu nga State Highway 1 city bound southbound nei time on tai au bloka le nevang on tai au fo State Highway 1 city bound face bloka around Highbrook Tip Top Corner Mount Wellington bloka le nevang on tai au pasi to Green Lane flow le leise e pa el taulanga o Kilani. Malanga mai no Shore, Northern Motorway City bound, face Poloka Albany, Rosedale, Glenfield, Wairau Valley, Takapuna, North Coast, Poloka e nevang o le tai au fau. Face Poloka le T4 Highways full male valu, malanga mai le Green Heights, face Poloka ai le o mai Whenua Pine, face Poloka le nevang o le tai au tulanga na ulunga la wala nei time o le tai au Tavale. O le ua te foi nei whanau le onga. Famot mole utangia nei whanau avel whamon mua te me kolosi la wala mor saunga le mua nei whanau amata fo ia onga ole nei fo i vai aso Tasilima i watolu amo Radio Samoa Malo wa tele tino ila mai mo malo fa fonga nei vanga o le tai au le vai nga lata mai le dei e le tala o le tau wa vai atu lua se fulu mal fa wa ile bevela Samoa te le balu e tu bau winga le tau le so e fai pa uti mo te le vai nga le no e mo wila ni so taimi pero fa mo wina ele vai tau en fai ona o le tolu se fulu tolu su tasi degrees Celsius mo runga le bevela le ea e Samoa ni aso lua se fulu mal fa e lona maualalo ya fatala fatu i paanga le tara pokalame o lo mai mo mai pel tara pokalame nei vanga le tai au lunga le Facebook ma le YouTube o le Samoa fa fonga fo lunga o le FM 106.1 ma lo se fo maria ele nei fo taimi o le tai au fo tara va vai tulanga ile tau Australia good day mate ma lo se fo maria Australia nei vanga le tai au fa si maru lu le mo Canberra i volo yai ele nei vanga o le tai au fo o winga le tau mo le lo mo Canberra nei aso la sulu mata o file la lua se ful mat fara mo lunga le beba fa mo wina mo Canberra le so valu i lona maolalo fatalo fa le malo le tino so vanga Melbourne ma lo se fo maria nei tai aus futolo lo il malu lu i le nei vanga o le tai au fo winga le tau Melbourne fa sono na awa lang le leini so taimi lo so tasi mo lunga ma fana fa mo wina mo Melbourne se futolo lona maolalo mo nei aso fu ma la tanga va yaso o ta to yai Matalo fai pa angal tara poklame so svango sini Australia a lola por si fo mo le nei time o le tai o fo sfun fitolo ele malu le er nei vango le tai o wingo le tau le so fa so malo sit sabili a wa o ni so time lo so mar fa mo lunga le bevela fa mo wina mo sini sfun fitolo na mo lalo mo le nei fo ya so fo ta to Leo Brisbane fa si bevela le tai o lo so fa o lo ile bevela nei vango le tai o fo wingo le tau fa mo wina mo nei aso fa so na wa o po timo Malo sit savili ni so taimi tolu se fulu a degree Celsius mo runga le bevela fa mawina mo sini Australia e le so e o tele nau vanga Australia bevela foi le e Perth Australia lang le le tau ya ma Adelaide lang le foi le tau e le ne foi yaso ya pei ona fa mawina se mai talo tau no fa fa salonga Radio Samoa tama ki makoro o kirani los fulu wa ile bevela o le ere ne vanga le tau wa ya tu fa mo le tai au ma nei na na fa auli mai le se timo pa o ne vanga le tai au tu bawing on the tau le so pa so na awa pa timo ni so taimi lang le foi ni so taimi o le so lo so mara iwa mo lunga o le bevela le e fa ma wina mo au ki lani nei aso lo so tasi lona ma walalo tai au pe au dia fa so na awa lang le pa timo ni so vanga au ki lani lo so fa mo lunga le bevela le e fa ma wina mo au ki lani tai au o le vanga on tu atu la so lulo la awa lang le tau
Pasolo lang le leil tau le stoffi. Waitangi Day, long weekend, less for railing. Awa lang le leil. Tela bainga o kilani lang le leil for less to naing. Pasolo lang le leil for ile aso sa. Whamabong o manau tuna mai la mai tau nei banga de tai au tu tu radio Samoas for lima e ba tolu a mo ina was fu tolu le wate nei e le tu la balu tau tala mai Samoa pena fa fonga le tunu te fa sa la wina mo oi ga tali tu la se furu ma le lua le au le so ma fitu po ana nei mo le si fa pongo tala mai Samoa pena tala balu e le tai au wa fa fonga wo fa longo wo se fia wo lo mena lo tu mai Samoa e le amatanga nei foi ba yaso sole kwa ko ke le disio ka inga mo ni le me yo fora fa saina a kalau mengalai umal le Februari fa nga solo ia le tulanga fa sinongo ila to umaia se lau sumar fa Allah sole on kwa ko kelea tarsia ia walang wa mawole le si ia le bae ia te lola le mo le si bae ia tarsia ia au ngale ngalwenga leo ia la to was fa inga poina la to nei ia ma fai on ma wainisi la sang fo la ile au nanga leo ia matau fa tonu le afa ina telo tato ona o fala pa saina me sela ai sai tono le tunu pere Samoa so le la o ma we taro talo me Samoa o le matan fa nga solo ile so ia fa solo to la vale e le masina to February ia ne vai ngara nai Samoa ia to mo re Samoa soli me tola mo for farmer a follow what nei ia le tu la balu se mala fa fonga tato mo fa Samoa la matau nei vai aso E o whanga manu i ululu o la au, awa e whawhanga i funga o la au. A o le tangata, e whawhanga i upu matala. O le mawhileo o alanga upu mamuanga ngana Samoa maona whaapongai, e a fua i lona sio mianga. O lona lea sao i le whaatufunganga o le iloa whaale aso, mai le tautua se ia o ina pule. O alanga upu mamuanga ngana, ua lantou mamanuina le tō whamanino a Samoa, mana tua fo'i, e tāo fitau muli le atunu. Tala noa fo ngā whala. O le upule nei e maua mai se tasi o tū masani whaalala whanga i pō. E whapea o whala ua whafola mō tō whanga o le pō. O nā matau noa lea o na tā o tō oto matala noa. O le alala whanga la lea e tā ua o le tala noa fo ngā whala. O lono winga ua tā to oto ma tala noa mai masani o na umi nisi fo ngā whalanga. O ni upu e wha matala ai se toa file mu o le olanga. E le ai lama se me sili atu i se ainga e masani i le tala noa fo ngā whala. E ala usu ma le malama i o lātou tiu te whaale aso. A malu fo i le fiafi e tāpua i whaatasi i lo lātou tua, ma whai malo longa whaatasi. E maua fo i fina ngalo le leo matai e whaafoe ai lona ainga i lea aso ma lea aso. O le whau tuanga li, e sili pe a tuu le lua e se senga. Ona nā mea whatau wā, ai tātou tala noa fo ngā whala e mau ai le whemala mai, ma le file mu o le tātou wainga. Tala noa fo ngā whala. Ia manuia lau whasonga Samoa. Samoa,
tala falava o le siufonga le neo Samoa, le Radio Samoa. It's summer, a time for gathering and reconnection with the ones we love. Right now, measles is travelling across the Motu too. It spreads easily and can cause serious illness. We can show our care for whānau and protect them by making sure we're well when we see them. The first symptoms of measles can be a fever, cough, runny nose, red eyes or rash. If you notice any of these, get advice straight away with a free call to Healthline on 0800 611 116. Leaving in sin. Where are we going again? The beach. Obviously. Which beach? One that's close and not full of poo. Ooh, I just found our matching hats. Nope. Okay, Safe Swim's got a green pin for Takapuna. Yup. Tide's good, lifeguards are on duty, and there's no wind. Let's go. Water quality, tides, lifeguards, weather. All pretty good reasons to check Safe Swim. Visit safeswim.org.nz or download the app today. Thanks to Auckland Council. Talofa o waleni o se electrical inspector Samoa tolsu lima tausanga tautua ma o resta leina fo i mole wai no lo mota fal sam fatfanga luenga fa peli pe ino vai vela mo nga umu fal au mai lo waleni o amos electrical il o lua fitu lua no tolu no fitu no lua o lua fitu lua no tolu no fitu no lua. Ua mawhai nei o na whaata wantu top up ale Digicel i lunga o le upenga tawha ilangi ale ClickX Pacific. E mawhai fo i o na lafo eise leni i le MyCash ale Digicel i Samoa, tonga fiti mawaruatu i le na o le 5 ta la. E le leile reiti aso taitasi ma e whaingo fie fo i o na e listalai. Asisiane i le clickx.com e lafo aisau top up ale Digicel. Pe lafo i fo isau tupe i le MyCash ale Digicel Samoa, tonga fiti mawaruatu. Morisi whamtalanga vla au le o Olua tasi lima ono tolu tolu fafa. Olua tasi lima ono tolu tolu fafa. Dr. Warren Samoa's for Lima told a moment for Columbia Manuel Tile and Nefa as a four will wait as a February and follow what it was and was a full Maleono, Matu Molino to Machila on a day tile, Malola Valley on the side by Tamachi Twila on a day tile, Pesilla Moy, and also found Teletola. Tautua ia oe isi onu a ole manulelea se ia fe mai se i pupuni le mala uali ia i mai ua goto le vetua wale le mama motu si alo upale ua mota ia o Silo uloto a popo le pei amore Mana tua mai ita La upele fa amole mole Tautua ia oe isi onu Lo ufia fia e petua i fea O pusata fai po o fea ua fai ai Ae popole lo uloto ne isatia lo loto Ne ililo le alofa Ae fotua I se vai ona Aue, aue, au maia ia saupu Se me alele I pefa a se le mutu Saufuna loa lofa ne
tautua ia oe isi o nuu a ole manu lelea se ia fe mai se i pupuni le mala uali ia i mai ua goto le vetua wale le mama motu si alo upale ua mota ia o tautua ia oe isi o nuu a ole manu lelea se ia fe mai se i pupuni le mala uali ia i mai ua goto le vetua wale le mama motu si alo upale ua mota ia o salona si ufofonga italina ai sa no forma salo salo le lo fansi au line ingalo le rosa e tutta si pango pango tate to e fata se aso e fai fuori olena olenei e sole vassai una manu malelei malielo lo tropeai ai sema sei e fai fuori olena olenei sili ma fai o Natali o la ufesili na mafu e aisea na ave ai ta papangota salona si ufofonga italina e fai fuori olena olenei sole vassai
pesele nei ua patumoe ai ua e vai ua e via moe Tapai lai e tala la mai pea Ai se i o pa a pia a tui lea Ua o tari toni la pa ma homi Ua mea oe ma wo moni O te i oe o te ame me koi le o ti A pai ua e pia Rak te smai la i o Ta mau le tu lima O nai ta mai Samoa mai New Zealand Nai au whatunga e se lava E te leo ina E au ngā motangata A pai na ua e pia malama lava E sili ai pea Tu mai o lea ma Ua au talitoni lo pa mahomi Ua mea oe ma wo moni O te i oe o te amene foi leo ti A pai ua e pia pia Pat smaila ia Tamau le petu lima E mai Samoa mai New Zealand se lava E te leo ina E au ngā motanata A pai na ua e pia malama lama E sili ai pea Tu mai o lea ngama Ua o talitoni lau pa mahoni Ua mea oe ma wo moni O te i oe o te ame me koi leo ti A pai ua e pia pia Pat smaila ia Tambau le tu lima O nai te mai Samoa mai New Zealand Whawhiwhenga mai 5 stars in the bang o le tautuan wei te Samoa na watoi lua se fulu lima mino jolo jolo chalo le tu la e iwa. Asong fōwea stek tasi olo i le tāra pakalame le maru le tai ao le matanga ruenga leo leo te mari o le tenu le whionga le satini sa jenta tumarawao siki a shu o lo o whai masiu le matanga ruenga leo leo whai loa fo i le maro le tenu baenga uma saunga le mwai tātou o le bainga nei whanau o le bainga nei o tātou mātua lunga la walam so se baenga i o lo whai fona mō telefoni o la whai loa mō lo silfia ia o le i whamaina le proklama le whai tai au fau fates mai ia le whionga satini le tai au ia maruel tau sang fau le whionga satini ia tu marawao Pai fo manuia la suga ta mai manuia tau sang fau lo suga le tai au pa le tua ua le awe ko fo i mai ta pa pe lo ngeta fo i mai ta vai e fa te le tu le o mo lo se fu la le ia pa fo do ina la tunu fa fe la fo ta to tunu le tu la ta ya ia fo i le tu te so ko ni si fo da sa mo merta ko kala ma lo le su ma lo fo tu ma lo fa mo na mo se Christmas mas tau sang fo mo ria mo la fianga ma le ainga fo i tu ma ia ta vai pe ona sitting here le sugan le tai o aso na vai ke le po fai ke le o le ai ma fa tino ata vai ai pa le tu o le ua o le sile vai nga pito sile na ta o ta vai i tatu aso malolo o le titi po ni mere la tu na mali ni no o tatu o wal pa ia vai nga le tati si ma se ka tiro ma mau se te ko fia e la ma mo se fu ai fa tai le tu ona se no mere la titi esa mo fa te me fela e ma fu tai mai nice alo ko ya ka un be ko ya well, back to reality for the bang le le o la tama te le tau la whionga satini o le mau la van tanga wenga leo leo nai whanau fo le umaleo la salpo wha la vita vale mafua mai ona le saki le leo tuol ta vale le e alwese mal fale mai driveways pa te vai o ta fa mana tu masani tai au i matu la va fa mo mo matu o la uma ta fa yoi o fa mo ti no le le o ki lia le driveway o le lei mea uma ai le i malanga isi o na o le alo pa yesa ye ni si o alu pa na o le na la ve le weekend ta vai o fa la ve ma fa una alo fia o le si le to nga fa la ve ki le o le avano e ma fa i ona alo fia ma fa se fina i le o la mar se fu o fa na peita yan yes fa ta mala like tito ta to vai si fo le pe na ta fo to ina
Wai tangata fo le tu ia ta forta vale fa mo tino ki ia lalo tu au ta fa maluma. Ia ese fo kolo le mu ata vai au fe ke ken lo mo kur kai ang so ngo fa alu do la to vale to vai. Ia ai mai se foi pa e to fo I mai le fale. Langa ia fa na we va ia lo ta vale le la to ma tu ka mo mai fa ko mo fa to. Ese le ta ul vai ngale ia wa sang le mu fa na fa mo sa mu. O le si vaenga tāua o leo tātui la matanga fo o le nei tausanga o lo maua la volo o maua le matanga renga leo. La tue pule I o la fo I le leo te le lopo la al mafuanga o te lo tasi le vaenga o lo whaatupula I a pei tona ni sila. Ia, ele ngata le whaatupula I o le whala au whasaina, whaatupula I o nisi o vesinga tonu ainga au ngase kase le mafupau. Ante vai o le sile vaenga o lo iai ia le masalo mianga fo e mtanga luenga le te leo whaafita au lo tupu mai a iei le pule le soifua. Le weekend lava ia o mamale doi la tau le ana pule la tau soifua. Tilo ta vai mai lava la matanga le nei tau sanga malfai ungo tau sanga ntimba eto nei. Ele I misi le vai aso. Mai la tau lo pule lo la tau soifua. O le polenga o mtanga luenga le tende nei. O I la tau lo wafaina mo la tau ainga o lo sila fia o lo wafaina. Ai le mo fai una bala au mai mo se so swani I matanga luenga pala tonga tatu tunu e mana o mielo tala no se tas o le ai makala ka se ko ka pa ke makala mo I vai o ai la vai si I se vai nga o te fa se fo I so mo tu pa fine le fa I ngore nato sanga mala matanga le to sanga tavai sa mo wo se no ma to te tala no ai ma fa so ai o wo foi si ma fo pa ese le tau o vaenga le ai matua ia manisho tato ai nga fa ese si le fiese tasi o ia se vaenga o tau wa fia I le vaenga lo le tau pe pule soifua o tau no longo mtanga luenga leo mo se so son ia po mtanga luenga fo soifua malo lo ina tawai Nei so maenga lo o anga I fautuanga leo tantou fo nei no fo le fale o nai whanau mana I tangata matatua o le whaetete ele tangata te taun te tala ele foi te to mal tangata le taun tala ne foi te to aso te lo na vanga ele foi le no foi te le ai o ta to lo fa fo mal nei ta o te te vai o ka le lo pola le se ngor tangata fu le amio le o le ka kam foi le sela ni si o lo ya mal tangata fu le tam foi winga matanga po ni si fo so linga tu la fo o le vai le pito si le na ta o mo matua tala no ai le fa na mana tu fo ta tu la fo no vai ele ma foi no fosse sfuma la le fosse sfuma fatto sanga na o ye tonu le fali e ta o no sfuma fatto sanga pe lunga te fo a fe o ma il fa na na so o ini so tato to ba inga ave a fe la no fo na ila to fali la ia se o ila to mana i tato ta mam tina ma tu o le vai o le o vai yo la to tino ma o le fo to fina o le ia ila to lo fe so na tu la fon eta ua kala no auto nga kala se ko so se ta vai fa mon mole vai se vai ngol fale I se fa malama I kilo mai I fa a fai te le mauti no sili mai fa o vai le I ai fa longo ko se te le masani o foi tuanga ya bilin tanga luenga leo pe au fu tala ina I fa to o no le kai kala fa to ta vai penga ta yo no to I se fo se vai nga fo I fa fita u le se la va man tina ma tu ko tele la to fa se e o la vena yo tato lo betanga ta vai o lo yel va ngolo to fa se o lo la to fa valem fa se ni so tato la va tu ni tanga luenga le tato numero e ba va mo lo so ngole mu fa mo tamo mana ya le si vanga fo le leo tala no tanga ta fa se fa pena fo lunga o fo yo internet ma vanga fa pena fo le lo to sina ye e pe su mo dia mai la ko fa ko singa ia ai ele mo tatou wa fai te sila fia o se o loa me fai na e whaatau e ni sila sampu ma ngaielo walu falo o loa e whaatau ele o loa lea ona ia I la tau lunga o lo pena ta whaelangi o whaakamu e whaakau le o loa lua pe mai o loa e malo le loto fai te sila fia ele I fai e sau loto e te le yalu hoi o te fia fai tupe tu lo whafunga tawai ai avea mawāenga e lusi ere tupe tele o le si vāenga a fai ke sila fi o le kausu ese te mai tai po se ali fo se fai nga wo a wo so I lunga lo penga te pai lang o le sile vai nga o lo fai ai ni so linga a matanga ia o nga fai mai lo la I le ko ko nge kutia ia ale ai o la fa sal lo wa te le yo vai nga ia fa tai ni si ata por kala mi ta bai ta kala no a wi I vai nga ia o na wo fai si to te lo ta to tunu le o lo a fi ai
I le vaenga lo tau whaasita vai. Mana ia. Le lei, ia, o le ta porkalama nei tai au, o lo whaafonga mai nei mātua. Ia, molina jo mai tila onga, ia, o le tau alanga lava mtanga luenga leo lo whaonga i nei tātou au nanga fo i le Radio Samoa. Ba saunga le mua nei whanau, whaamon mone a, tumana wau. Welcome back, kids. Whaatai le tua, leo watoi a mata i tau sanga wa o onga. E se le tau wa nisi wa onga le fitua a mata nei ta vai. Nisi na a mata le vai ason se vai ata nei. Mana tua, o lau lava i mata whai yoi mātua le nei tai a o le wha mauti no le nei mua mua. O lo saunga le mulu whanau i la e o mea ai ma vaenga i a avile a onga. Lua awhia la sa valil whanau whamu le tala noa li whanau a urasa no ofisi ta vale se tasi e le masani ai. Ia ai a whai fo ua i se pōlinga, tu i se whalu e sisi ai ngā mosa so swani. O le si vaenga a sa vali lungo la wala, ia a ua wha alau sta i lungo la wala, wha mole mole va ai kolosi e wha o ngāle lei mo i tātou la vi tā vale. Usi pa ula vai o le whanau mano foa, e se le tā ua le vaenga lea lua, e te tau na wha mauti noa, pāsifu kilomita le whasawa. E alu ilo sai e tātou kolosi, a pai hane mu, se lau paseni, a whawhia le whanau, pa u, o le si vaenga pita i siling tau, o i tātou ringa sama-sama le olo whai tiri na tātou whai ha onga mā onga. E le ta tau ona paka e tātou tāwale, peita ian. Ia usu e le maso kako wā, tātou wā e tawai. A si fia le whanau, whamangia fwoi le tua i a onga re neitau sanga, mantua tawai. E tau anga ko fia po fea e o le tau finga le whanau le neitau sanga. Ia tātou vi ia le tau au fosi inga le whanau i vaenga e le mwheno lato au sia. O nei whai asio onga vaenga olo, i e mafo fau fo i le whanau. Tenho uma família muito também. Alo whafteina o whenga sa tini ne fwoi tai au fau le tunu le mai momal whafo man nei taimi o le tai au o lo i telefoni e mwhena whafso tai le mitanga luenga leo leo e fua le mero tupu le taimi ma le taimi e le la fonga ina mai le whenga sa tini mo tātou nei tai au. Whafteina vai tas tātou mbera le wala au ina ina mitanga luenga leo leo i se wha lawe lawe whafo se i o lo tupu le taimi le nei o lo lamati a ile soi fua wha le angai nai metro tino mai se fo ile saunga le mu. Tasi o lima tātou numero le mwhena whai e lunga le penga ta whai langi, ia po lunga fo le tātou telefoni. E li po tia i disi so lawe se vaenga. A vela o whasea o te whasea tātou nu utawai. Ono nisi i lātou na walau me lua, a vela tātou whasea. I le matanga ngā leo le ona whātino ngā luenga whasea i mo le vaenga leo e manau mia. O le tātou numero lana na whai ona whātino ngai. Ma le olo tasi. Tasi o valu pa e lo i eska me alo whanga maua magi mai ma manu rua to le tunu ua a le pumori ta vai ua mai mo ina wa mai mo ina tato tunu uma tato wina le tunu e ta ua fo la o nanga lo fata wa i le tali o mana onga ini so tato inga mai Australia le ana mato fe lo i ma vala o mai ia o hapia fo ia la loi class mo so stengi ta vai la no va ma lu watu a vala mai ele talia ko fa fo ia ko ala vala a o nei e te me tisi a tato numero na la ula nga kana sa mama mai ai ngor tula ko fa mama mai malawa ya sta e ma ba ko bisinga fa ko ai ti ko le ata vai a le nei sai au familia le tu yo fai valo filima fa te mo te le nga vai tato ngo fa maru dua tula tu o no le o wa ku ka fa sa le lunga da telefon e se ka fa ka si se uta vai ya ta te fe lo a ile vai sa po mo familia le tu tato tu no mala sa ingo a master nei vai aso mangalo ko le ateli so i fu me manuia la venga sa tini fa tai mo le tato po kala nei tai a mo ni fa nei so so lo vatu dai lava fa tirati la venga sa tini tu mal va se ki a shumol po kala me mal tanga lo ngalo nei tai a to su fa nei ba La lele oe inu ole vasha Tell
teine Samoa ya mala male taina o le sua le palua vama le sula tonga ia mana tua au tupula ngatala voine ia so semana o faalia le malu ai tile fa Samoa wana ole nanu fa mole mole so te filo malu ole tu feel it in Samoa ya mala male taina le sua le palua vama le sula tonga ia mana tua au tupula ngatala voine ia so kasimana ufaalia le malu ai tile fa Samoa wana ole nanu fa mole mole so te filo malu now ia e mawale poto sili awane ia ona olo lua ia sili loto Radio Samoa. Taslima Ivatolu Amo. Le poti fai mai wana wala nei foi tai fo mana matanga nei vaso tato iai ua tau fiololo mai de pisio tato na malanga mai sifo State Highway Suma Leono na ole Mavayatu around Point Civilian Western Springs City bound to Paua na vanga le poloka mai ele nei vanga le tai au fiololo foi de pisio le highway los fulu pasi mai tano lau fiololo mai na ole bound Dominion Road anga Hillsborough Road on ramp olo faisi poloka le neva ngara tai pasi mai here Hillsborough pasi mai on hanga flow delay manaya pisi lai titian malanga mlava lele neva ngara tai los fulu fa wa mai los fulu Massive Road for Lolo pisi flow delay ya na Olambi Drive on ramp fa solo le Lincoln los fulu anga southbound State Highway 1 le poloka le neva ngara tai au State Highway 1 Manaya, flow delay, Istamaki Road on ramp facing Poloka, Langal Chalanga Kilani, Papena, Foy around Tip Top Corner, Mount Wellington, Lai Poloka, Nevanga Tire, Pasiatu Green Lane, New Market, Fasolo Gidis have like flow delay, Motato, Malanga Chalanga Yao Kilani. So Lungana La Walla Nevang on the tire foe of Tavale, Ole Famanatu Masani Laval to Porclame. Saunga le mua oilo a veina le tavale saunga le mua pasese lo tono le tavale lo e whafoina ma le saunga le mua o so se vaenga o la wala i tavale uma e whemalanga i so se vaenga o la wala le au whemalanga inga nei aso o loo i iou a ao. Ia whautauta lei ma i saunga le mua whemalanga inga nei i aso tau tō mo le Samoa Sifalima i Vatolu a mo. I na ua toi fitu mino tolo tōna tālea o le itula e iwa o le whafonga le porkalame malo le tai hao. Radio Samoa Sifalima i Vatolu a mo. Marana tolo moria mai o nei tai hao le lofa mana anga le lei o le tahana matai le langi ma lor fola manuia. Ma tā dre lona lua aso na masina lona lua tāna fola ngana lua whena lua se fulu ma leono a mai a whafianga mai a mauto tasi. Yoritana le malai o feelinga. So ma tātu talfo bea tala iwa le tai hao nei. Good morning.
Samoa. Radio Samoa. Tai amoria, tala nei moni tai au mai Aotearoa, whafunga mai am. O ngā ruenga umare o leo mori sa ili o tino maali liu walo ia neo na tau fia ni no whanga sa solo le palpala i au tafo le maunga Wanganui i Mount Manganui i le masino mawai. Sa whaari ai ari te tai superintendent o leo i le tumalo Bill Plenty, Commander Superintendent Tim Anderson, o le vaenga la vea i man wha mauni o tino maari liu o tingata sa fia i le whaar. Lave o tau fia nei le lantu ngā ruenga, mai o le atu ua le no whanga. O le stona i sa longo i ai ngoi la tu sa maari liu i le ngā ruenga o wha mai anei. Whaalia Superintendent Anderson, e o mai le stona i o i la tu umai to ono sa whanoi soi fua i le solo o wha mautui na nei, ma o tu e wha fo i umatu o la tu tino maari liu i o la tu ainga. Ai o papui pui o si o mea ile no whanga, o le a whaatu tūlava mo sa ngore mu mo i la tolo o ngārulu e ai, whapea matangata lau tele. E ula vole ale to i aile le no whanga ai o wala whaati kondolosi ma masini o le a whaatu tua i lava mo le mate tuina o se ngā yoinga e whaono iai le palapala. O le ale a wai atu nei le pāre mi o New Zealand, Christopher Luxon e whona whafoe mo le file mo le no whanga o Gaza, po le Board of Peace of Gaza, a le President o America Donald Trump. E se whaamatalatu te sia po sa whaamatuina le sforeile, sa whaamaoni e Luxon, o le ale tali eina le whainga malo, i le wala ulia awa iatu le whona whafoe, le whaatotongolo i nei, ino o mai au na ilo iloina le ofa. I le mai ai o le whautuanga ma le matanga rungo mata upo le vai whafo ma whaatawa inga, sa i oia ilo i Luxon ili tūlanga lo tuale minista o le vai whafo ma wasa mani o Winston Peters, e te ena le wala ulia. Muli muriane ta pase manatu o le Party le Act, le isi pa anga le whainga malo mailo ai, o Party uma e tolu e tusa uma o la tūlangona. Sa tūsia e Peters, i se awea i umilungo o wala so te inga lau tele, le sa e whari ai, o se numero se tete wa mai e lavo na awa iatu i le whan whafoe. Marisila, o le a le whao popo i ai, mai e ta wai. O lo i ai le sao mo le whana whafoe mo Gaza, ai o le taua ona ngā luenga i o ngā tasi lea, ma te iala o malo o whatasi. O lo i ai i atungalunga o no se whaalabu tonga Donald Trump, o le asu ia i le whaalabu tonga malo o whatasi. O la pata ia le pōlenga si o mianga Canterbury ka lai stete le vaa e wha mamao mani o ngā sami lata i akaroa, o no se vaa mo tangata turisti sa pa uria ma wha tawhai i le stonai. O le vaa o le Black Catamaran, o lo to alia i lava i ngā te whaleo ni kau Palm Bay, i na ua tūla i mai e se wha whitau li leo o uli le stonai. Whaali elsi o si o mianga Canterbury, o le vaa o lo i lunga i le lua whelu se lau fast fululito o le kiso, ma le se lau luas fululito isi sua o i tu tono kāloni o lo tapunia. Ari boti ai tu sa ma le tos fulvalu le pasese ma le to tolo le au vaa sa i lunga o le vaa, i le tu sa le ma le sulfitu mito le umi le temi sa pauri ai, a wha solo se mai moanga i meolo le vao matua ma meolo le ngā te whale. O se numero vaa sa la lata i ai, i le mea sa tupu ma iere wha vlave, ma whasoso ni ai le lave i o tangate unua ma seisi sa li potia le wha manualia. Whaari eri te tai o le ngā te whale o le eitulangi Commander Emma Parr, o le sua u ma maolo vai e o tawhar vaa. Ma le vaenga o vaa i ai meola ta aloa, ua nofo sa unune so soni, mai o le amate tuina ma te toa ina ia tui ti ai ni a fianga, e iere si o mianga. O pepa talawai e wha amatu ina i talawai mo le sfumale ua masino vai la au wha awau mo vai temi umi mo ngase ngase, sa a matona wha tino i la sona nafi. O ngase ngase ua mawhaineo na tāpani, pepa talawai le umi o tulawa le sfumale ua masina, mai le toru masina sa iai, i se wha tananga lea mai i alatu fomai. O tangata i ai pepa talawai mo sfulua masina e mo mi alawa na pikina alatu talawai tu tonua ma te toru masina o le melea, o nei swinga o le a le wha i titia le au te lenga o le numero teimeo asi singa fomai. Ai o iai atu ngarunga mai whali talawai ma fomai nei swinga, i nisi sa alatu longo le le jori sila, e wha matala i nei swinga ma le ma wha masa ni ai le wha tinonga fo. O le atiri wha o popo i le mamafo latu ngā luenga, ua mai alamona iai, a uti i au whai ngā luenga. Whaali ai o nei swinga, o le ali mataita inai, i le misia, i leo siaki e whaia, toi umi ai kiwi whali talawai. I le forfloina o le fuanga sa whaali ai le minister so i fuamano loina Simeon Brown,
O le whātinonga mua moatu, ua mafua ini pāpui pui le tāra whea ngai mō ngā singase o solonga le lei, vai la au mō ngā singase whai umi e peona iei pamu o mai sela, tui mō tangata mai suka ma whala au le toto maulunga. Mai e tā ua whai o le whātinonga mua moatu, ua whao popo ai tau maritongi mō ngā singase, mari tere ato wheu ia inga mō tangata tumai whaapitoa, soi fua malolo ina. O le whaarapu tonga mo soani tangata le taulanga o Wellington e ale Wellington City Mission wa amta ina nese lato tautua whaifua mo o loa po nifo. O le aso sfulu o Februari o le amta ile tautua ma whaatino ai mo aso tolu le vai aso. O le sui le misione a Murray Edrich o i whaaria, o le manaonga mo se tautua o tau o tele, ili to atasi mai tangata maritu e to tolu e a fia mai i a nifo i pala ere tong ftia. Mai e tā wai o tangata mai ai ngai vai tupe maua maftea e mawhaingata o pitu sili atu na safa. O le tautua o le a whaatinoina e le au fōma. Inifo o le tautua a le soi fōma loloina a le oratoa. Ai na o awa no tōng whitinga e au inatu iai e ofisa le misiona o le taulanga o le lau mōwen. Tone. O tapa ina tangata Pasifika e mana tunatu whaalua e le awa ini whainga tau whaavaleon investmenti whaatupe e masa nia na whaavale ina i tangata ia lātou tupe. O pōlenga i moto le Pasifika e awhia ima Vanuatu ma Tonga. O whaini lepta inga li temine e winga ini Porokalame o ni whaaputunga tupe whaasori tula whono po pyramid schemes. E bena whaalaulo ina i o lātou tangata nuu malungo a wala sotenga lau tele. O le pule tautua, o le pule o tautua whaatula whono o le pulenga o Makete o whaatupenga ni sila. The New Zealand Financial Market Authority, Sam Macquarie, o i whalia, o ne tua ingo Porokalame tiro malusia i masa ninga wala lata o tangata Pasifika e whaato sina mai ai. I le whaamtalei nai o le whaamatau o nei whainga whaatau whaavalea i le tulangi, sa whalia e Macquarie. O tangata Pasifika e tō sina i nei whainga tau whaavalea, o no le maalose so tanga i le vau a inga mawo, o le ngata i le loto i whale e whapena mātunu i whafo. O le aso tanga ua mawhaena maulunga se whaatua tuanga o leisi leisi, e te whaalongo fo i leisi, e tele fo i so whaalwalo, o le mea lea, e iai lava se whaatau te elu i tauinai ini me whaali e tangata mataria ina mea lo whai mai ai. Ma ia lapata iai o na o lea maalose so tanga o tangata e tele se tūlanga la matia i le iwanai, i le whaavale ina e patino lea i lo whaatua toa. O whautua ina e Macquarie tangata e mawha whololoto ini awano ni tupe investmenti whaalau telina i lunga o wala so tenga lau tele ina ia mua. Fesili le tele o ni fesili a ele i ofo ina ni tupe mo ni investmenti. Tā alonga. O lo tā mamau i le sui longo atolo i nei o lo Blacks Party retela ke whapea. E leo ari savea i le tama autu i le mea moni sa ia i le whai unga e whaia i le lumana i lea o le whaia ongo le o Blacks talo i nei Scott Robertson. Sa ari aliane e le masina o tuana i whapea o le whetu pupula i tuar skalamu le o Blacks a mafo whau e tu muri ese marisila. Pe a whaia le whaia se swinga i le vaengo whaia onga le o Blacks. Ini na yaso muni ane whaatea i Robertson o se whaia onga whaurulu mani tala whea mea i se tamasinia sa i se whauvalenga sa mafo e le whaatula e se Robertson ma ngia i le ingo savea. O Retallick sa manu maro li porololangi le kapio le ruafe ma le sululima i le o Blacks ai le whaase atu te alo kalapo i apani sa i longwai le vaengo tala ale The Post e tawawa savea sa patino na tusia i lima. Ma ia tā wai i so se toi loi longa e whaia i le o Blacks sa awa iai a tālo. E iai lava i se vaenga ese o tamata alo e amatama i tamasinia pitu tele le tumai, e o lava i tamafou mo le au ino ni whaamatalanga. Ni o latu manatu sa iai mafua iai le whaalongono le au atoa. O ni manatu mai nei tama i le manatu mama i le pule ngole la kapia ni sila o le melea i lona manatu o le mea sa tupu mai e tuwau o le malienga le kulupu atoa o tama sa wha talanoina. Mo ua iai se loto lofa Retallick i a savea o na e ta wau. O sona manatu sa whaalia wa whaano iai se sao tele le mesa iai le All Blacks ma le whai unga le la kapia ni sila sa ilia se is whaianga fau. Sa te ena le te whono le la kapia ni sila David Kirk i sila ngono si tamasinia te o tasi le All Blacks a li mataita inai i le whai unga suia le whaiaonga. O le tamata alo ta moe ani sila Sam Ruth sa i te lepe ina le matatia o le sao tupulanga i lalo sulva te o sanga mo le tu unga le maila ma ia awina tu ai se whaalinga le lulangi o ta alonga Freti i se sao mata ina sa i au sia i ta alonga Freti tono fale Boston i Amerika.
O le tama sumole ono te usanga sa tamo ili 3 minute. Fasul valu te simale valu se kone. Ili tu unga ili nofanga ale John Thomas Terriel Classic. Ili University of Boston. Matia uma i tuale au ta fatuli. Ruth ua ave nei masi tama ta alo afreti pito silo na televo o sao atulan tamo ila maila. Na ilo le 3 minute limas furse kone. Mati nei aile awa te lengo le matati o le maila sa fatuina Sir John Walker New Zealand. Ile fasul fatu sanga umovain. Sa fatuina Walker le matati e 3 minute. Fas fruiva te simale o varse kone ile a feib salau varse male lua. I tu unga di tonu fale Oslo i Norway. O lea sao ua avea i fo i Ruth ma tangata ta mo elon sumantasi. Pero sili anu sao i tu unga di tono fale na i lo se isi lava tangata freti. E ulava. O lona teime tolu, o le teime tolu minute tolu te se marifitu se fulu se kone. I fa fomailea o le matati a mataina. Sa fatuina li to san toluaia li tama Norway, check-up, Ike Brixen. Sa faria e Ruth, o lona teime sa tamo e sa mamao, ma sona manatu e sia. O le moe mikinga Bill tui lo mai sana ta alo lele mo lana ta alo nga mo mo ina malai fa alo tui fale o lana kalap fo sa i wana ina vea masamiti lele i le pole sa Farele Wellingtone o le mesa se mata ina le ta ma fo o sa inia le kalap o le Wellington Phoenix sa alusi ele manu malo nan awi le latu lima se la o ta alonga o ta alo ai le ta amalusanga le A-League ali sa toe mamulu i le lua o latu ai le ai sa siri ai ma di tu sai ta ilua ai male awal Melbourne City le malaya le apatao Kicker Sky Stadium Wellington ina wotao fia Patrick Beach o mele pone i le Kicker Sala i le neti a Manchester James o le Phoenix ai wa mai le timing e petai o le polo sa sasi le Kicker tu ilo mai lumo le neti sko i le au mele pone mai wana ina skole au mai stalia sa fa mauni i le amatanga o le anga i atu i le fa tutusa a o sidia la tu ai le lua i le ai a tu e kwato le talongo tu toe. O le se sa tu si ai tu lo mai lungo le penga tu se inga ale Instagram fa pea a o mai ai me se manga i luma. Tala na yaso mai a tero fa alo leisi fi lo waso. Radio Samoa. Taslima Ivatolu. Are you and your whānau fully immunised against measles? Measles is serious. It spreads fast and can cause severe illness. Your best protection is 2 doses of the measles vaccine. So, now's the time to check if you and your whānau have received both doses. If you haven't, it's not too late to catch up. Book your immunisation today. It's free for most people. Find out more at info.health.nz/measles. Alofa lava Aotearoa. O le talafiafia, ua whaititia nei tausaga mai le ona 15 tausaga le matua o le soifua. Ua whaatinoina ai po le kalame o siaki ma whaata o ngā au po tau whale manawa. E le eisa ngaluenga tele te whaia. E au lia lo le 15 le 5 tausaga le matua o lo soifua. O le alafo fua atu i lau pusa meli, ia le pusa, mosu e suenga ma whaata o ngā au ma tau whale manawa. Ma wha amanui atu lo waso whanau. Ai o le vaenga e le leiai, o le amo fua pusa, ma mea whai ngaluenga mo le tino ino ia wha ata masuenga e tailua tausanga malafu atu se i o ina e au dia e fitus fulima tausanga le matua o lo soifua. A vave iloa, ma mau e suenga ma wha ata o ngā au po tau whale manawa le ka nese le amatanga e ma whai o na tonga whatia ma le manuia e le aise tongi e vave ma whai ngofie o suenga ma wha ata o ngā au po tau whale manawa e ma whai o na wha sao ina iola a mau alo lau pusa o fia maua sau ta vale po sau piki apu. Ai tongi ta i vaiaso, lua vaiaso, pe ta i masina. O le sleek cars o le a maua ai le fisosoani. Ua ta pena le au whaingaruenga a le sleek cars mo oi malo a inga. Aua e te popole i se mea e tasi. Te tala fitu aso, mai le sifulu i le tai au, angai le afo le ono le afiafi. Tele la lai au kilani i saute, vili mai loa, i le o lua tasi faa, fitu lua selau. Po le o lua o, fa 55 tasi 55 tasi. E te manae maua se luma na manuia o la wata li I polo wa fafine. Ua se fulu nei tau sanga o faatino le Pacific Advanced Secondary School lea au onanga. Na faavaile nei a onga e Sir Michael Jones. E faonga inai ngana le Pasifika I le NCEA. Ma ua fua o fua o ngā toe lea ni pilia onga.
I le tausanga lua o loa whana maua lunga i le whainumera o alonga whana wale pass na au sia tongi e ulufale ai i le universite, polo university entrance i le tele o kolisi i le au kilani. Ua uti ava noa mo le lua o lua ono, mo nisi famtalanga wala au loa le pass i le ovart se lau valu o fitu lua fitu fitu, ovart se lau valu o fitu lua fitu fitu. Talofa, we're the Katinas, and you're listening to Radio Samoa on 1593 AM. Faitauina le upo le poto no le tautua matavela linga Fusi and Sons Funeral Services I Mangele ma Samoa. I taimi o mawhatianga ma whaanoanoanga ona o le maliu. Manatua linga Fusi and Sons malana au nanga o le a whaamama avenga atu mo oe ma le ainga. Wala au I le telefoni lua fitu lima tolu o fitu. Le au tu le upo poto na nei tai au faitawina mai le mata upu e lua o le tusi ma whatoto. Lo watali I a whai te talia au upu ma e teu lau loto a polo inga. E wai atuai o talinga le poto. E whaasanga atuai lau loto I le whautauta. A whai lava te wala watu I le atamai. Ma e leo te le atu I le whautauta. A whai te sa ili ia te ia e pei ona sa ili le ario. A whai te sue ia I pei ona sue ili o loa lilo. Ona e la ngona I lea o le matau I le li I. Ma e maua le poto I le atua. A wa o le li ina te fua e mai le poto. Mai lona fofonga le poto ma le whautauta. Na te ua le poto mo e amio sao. O le talita o ia ie o tonu no latu sa vali. Ina ia leo I ala o le a meo tonu. E tausifo e ia le ala o na tangata a meo tua. Ona e la ngona I leo le a meo tonu, ma le whamasinonga, ma le a meo sao, o ala le lei o malama. A o le poto e loto, ma ua maalie ia te oela tamai. E whawhea o le mawhawhau ia te oe. E leo ia te oe le whautauta. Ina ia la vea ia te oe ai le ala leanga. Ai le tangata ua tautala I mea whapio. O e tu uala tonu. Ai uiatu ia la pongsa. O e fie whai me leanga. Walatu oli ili whapio e leanga. O e whapio I o lato wala. Ma vaonga te tā ia lato wamio. E la vea ia te oe ai whawhine ese. O le whawhine ese na te wha ole I ana upu. O le na ua le na tausi ia te ia a o teine muli. Ua ngalo fo ia te ia a le whea ngai ngā alo nā tua. Awa e taunu wātula na whale I le oti. Ma ona ala ia nganga o e woti. O I lato umai o atu ia te ia. E le fo I mai lato. Lato te le maua ala o le ola. Ina ia e sabali le ala o e le lei. Ma e tausiusi I ala o ea meo tonu. Awa o ea meo sao, lātou te maule nuu. Ma e o sao a lātou a mio. E whaatutoa ina ai I lātou. Ai pawai se ina o ea meo leanga ai le lau ele ele. E lia ina I foi o ea meo pepelo. Ua awina atu le upu o le poto I le nei aso o no le langolango mai a linga Fusi and Sons Funeral Services. Ua mawhai o na tu whātasia o nanga tāla whea ngai I ni tautau ngō fia tele. E fsosoni atu ai, a o whea ngai oe ma le popole ma le whememea.
E mori whaatasi atua I ma wha mai senga, ma wha mawhanafananga mai a lingalinga Fusi and Sons mo a inga uma o Samoa ua whea le maliu maleoti. Malau mai loa ia lingalinga Philip Fusi lingalinga, to ia whaapō lingalinga, to ngia si ulavea, pe susu mai I le luas fulvalu Canning Crescent I Mangele. Ele se ato I le nei o langa Ai mai sepe a fotua I o soleanga Punitia eleita Ala umole malama lama Me fatawa a aita puni E lau manawa So ne mandilo totau masu yetu Upule ina ele filio na yo manatu O sala va ai wa ele lo na talatu O le to sinie na te pui manilo na fatu My
Leaving in sin. Where are we going again? The beach. Obviously. Which beach? One that's close and not full of poop. Ooh, I just found our matching hats. Nope. Okay, Safe Swim's got a green pin for Takapuna. Yup. Tide's good, lifeguards are on duty, and there's no wind. Let's go. Water quality, tides, lifeguards, weather. All pretty good reasons to check Safe Swim. Visit safeswim.org.nz or download the app today. Thanks to Auckland Council. Alofa lava Aotearoa. O le talafiafia, ua whaititia nei tausanga mai le ona sefulu lima sefulu tausanga le matua o le soifua. Ua whaatino i nai polo kalame o siaki ma whaato ngā au po tau whale manava. E le eisa ngā luenga tele te whaia. E au lia lo le lima sefulu walu le lima iwa tausanga le matua o lo soifua. O le alafo fua atu i lau pusa meli, ia le pusa, mosu e suenga ma whaato ngā au ma tau whale manava. Ma wha manui atu lo waso whanau. Ai o le vaenga e le leiai. O le amo fua pusa, ma mea whai ngā luenga mo le whaatino no ia fa ata maso suenga e tailua tausanga malafu atu se o ina e aulia e fitus fulima tausanga le matua o lo soifua ava veiloa ma mau e suenga ma fa ata nga au po tau fale manava le kanese le amatanga e ma fai ona tonga fatia male manuia e le aise tongi e vave ma fai ngofia o suenga ma fa ata nga au po tau fale manava ma fai ona fa sao ina iola a mau alola pusa fai loa. Hey, don't be that guy. Or that auntie, ignoring a sore throat. This isn't just some drinks and lemon tea in your sweet situation. Untreated sore throats can lead to rheumatic fever. Nobody wants that for their family, eh? Go get your Pepe's sore throats checked at your GP, school nurse, or pharmacy. It's quick, easy, and most importantly, free. So come on, whānau. This summer, take care of your tamariki. Get it checked and get it treated. For more info, hit us up on socials at Stop Sore Throats or visit stopsorethroats.nz. Te alofa Samoa o Mr. Cowboy Lenny. Whaafafonga ma mai mo mai pēr i le Radio Samoa. Yeehaw! Anela ma le Sa Maria anga le lei vaenga lua. Na pau mai le tātou tala i le vaenga mua. Ina ua malanga atu nei ia le teino Anela i New Zealand. Molana sekolah sipi, ai wata puai le Sa Maria ngale lei o Farani. Ya le au si mai le whaafafonga, o le au le anto e whaawawatu le tala a le tēneo Anela. Nā le lei lava le taunu unga, i New Zealand la malanga, ai wha le ato toa. O no la umafau tele i a Farani, molona lofa i ate au. Ua amata la ua onga, o no o lole le tasipo, ina wa uma mea onga o no usaha wha iani lole i laulau ma tusi lola o tusi i a Farani e ui na o matamuli e ta watu i a Farani lo manao ua iai lo loto ai ua sili ia o na ta watu iai male ma mafai lo mafau i a so ua uma o na ta watu i a Farani lo manao mo ia i le lau pepa o na o nau leo le lau pepa ma tu te tono le teu tusi wa malama le tai au wa o usu i le aonga ona walu le lafo la utusi i Samoa ufa apopo mai nei foi se tasi o venga mafa i lo mafau i teimi uma i lo usu ane le mato pusa meli asi po umu mai se tali o lo manao mai a Farani i se tasi o tai au te usu ane na toe a o suru le fasi tepu ona ua ova ai atu le pusa meli o lo tu mai le tusi totono te fefe i hate au. Wa o lei loa sa utina. Awana ana o tango atu lava i totono le pusa meli sa i mai ma le tusi o wa ai atu o le tusi mai lo utina tongi lo i totono la atu haonga ai au nua ma le whaitau. Na usa vali lo le whaatali le pasi. Watu ua mai la haonga le aso lea ai whaapea mai loa i lo u anti po le uso lo utina le utino fwai New Zealand. Anela! Vai lau tusi nai lungo lau mai Samoa.
Ele ito e ini sia wanoa na palasia ilalo la atoa onga usa valia tulo lunga le lau ai au mai ma le tusi. E fo le tusi ila vai. Na ona au tango atu lava sa sa le teu tusi su e ane ma le lau pepa muli muli ilo ufia iloa le ngol te ngata le saini mai ai. Lau anta ina u tau watu ila fai tau i upu e whapea e le se ngo o saini mai ai ana upu e whapea. Tō whāloa a nela o potu numerous furwha o fiso whātoanga. Na ona umalawa ona lau mo u ata whapelo sia upu se ngā au yo e forani mau tusi. Na o sa wali atu ne ito tonu o lo potu ma o sa whai ane o la whai tau le tusi. Ai wala au mailo anti. Anela alwane ai mo mua. Ine maali foi me ai nai tono le falai. Ta fe ya dia. Na ngata mai la ai le tai au, na le tasi le fasi falawa o so ile au. Ma le ala foi le na o va mai le fale. Ona o la ngona le mole lo mana le ofia ai. Ai foi mai la utali le vala au lo anti. Fa fetai. Si tatu ai fa tasi na ne o le ofia ai. Na toe a au wala au watu ilo anti. Ta ilo fo ipe manongi au kuka na il fala ile manongi au kuka le wo ulima o le talia farani ila utusi. Na pawa le leina le o te fia sa ilia nei. O le tali mai farani ila o mana o le na fai ia. Wa taula uwa ai le leina. O na o fai tau lea. Ia ma o upulane ia farani o le utusi mai le leina lea. Anela, e tusa malau manao. E tau ona o wha manatua tue whapea. E le mawhai ona e au na ni matai se to alua i se teime tasi. Lona winga, whai mua muala wa onga. Ona so oai lea, ma le o le a e filifilia. Na o matinga tā mawhawhawngol ni tangata. Na ona utua nea ilunga wha pipi wha tasi lo ulima matua mo lo ulima tusi wha apa. Okay, Ranky. Wha tali oe pa umala waonga. Ua wha ngā solo pēr la waonga. Ma o lo wha pēna fu ona wha awau pēr ma whetusia inga mawharan. Ua mai anei la ia le vaenga mua o le whautuanga wharani na tu mai antiao. Awa o lea ua manuia la waonga ma ua iu la waonga. O lea o la au toi fo i Samoa. E tau tua o mātua lo o ainga. Ai maise o le kālesia mo lo o atunu. So o lola ma le wha taunu uina o lo o mana o lea na tau mai wharan. Wa o tau ia wharani ma o mātua lea so le taunu i Samoa. Matua i fo li nea so luas fulu o te sema o te alu ai. Wa o wha mawa ia New Zealand. Ona o sa fa ia ne lole i tonu le valele. Le te maita i ufuatino. Ale Polynesia. Kungu pa u ia ngai valele. Pole a fo le mea fe fu tonga ai le alu fa sa o lo i fale olo. Wa solo mali atu le valele sa uni tu ola lau ele. Ole malai valele i okilani. Ona o puno wifo lea. Ma fai la utatalo i la umatai o le langi. E wha fo ia tu le vi inga ia te ia. Ona o mea sili wana whaia. Wana whaia ina au. Ato ai ma le wha to e senga ilo ule mana tua ino lo na lofa ia te au le tele waso. Ona whai ulea ile o lenga. Ia lofa ma iona a ao tau sia pea le mātou whai ngā malanga o le alu atu nei. Na o le fast fulu minute na mātou malo loa le malai wa lele o tonga. Ai to e wha awau lo le malanga i Samoa. E tu lama nai minute talu ona lunga le valele le afo ile ea. Ai fa pe mai lo le tama ita i le valele. Fa sa lo no fo. Ma fa ma lo fu spa. Ole ola ta unu tanto valele i fa le olo. Ele i umi atu la ele lo le valele. Ma solo mali antu i luma ole fa le fa tali passes. Lo lau tu mai le motu o tangata fa tali va. Lona winga o lo iai foi mana yo matua ai mai se le samaria ngalelei
Ua uma ona whana le waalele, ona ngā solo lo le i fafu. Nā ona oulu whale mai lava i fafu o le waalele, o tilu mai i le toa tele o tangata, ona whaapea leo wa upu. Whaadali oe wharani, wa e ifi. Ona o ata le ma o sa wali i lalo mai le waalele. Wa o atu le whale whaatali pasese. Mo o le iloa, po o iai le lima o wharani i nei mau lima lo talo mai ate au o sa wali atu. Wa o mona siaki au atu, ona o sa wali atu loa le i fafu. Ma ua uwa ai atu ina yo umatua. Wa oso mai lo tina. Ma fusi atu au. Mai whatu a o tali tonu le ele upu e masani o na tala no aita ngata. Loi mata o le fia fia. A wafoi. Wa oso mai lo tina fusi atu au. Matangi tau tala. Whaapea na upu. Se me na fia loto le tama poto. Malo sunga. Malo whaea ainga. Oi, whawhetai anela. Na o wita. O le a mafo e foe o te au lamu. Toe matafi atoa wali lau ngutu. I lo to tele o nei tangata lo ainga o songi mai ma whawhelua i au. A o le nei, ele i saula o penina o wharani. Oi lo o fia. Ina ua ua aia o sa vali mai wharani ate au. Ona o sa vali atu loa lea. Ta fefe. Na lea ini o loi mata le teimina o whelua iai molo tina molo tama. A o lea. Ua tio ata le tino wharani ila ua ai. Ona o loi mata o le fia. Matu atu wai mai le la wharani. Peto e lua i ata lo mawaa u oso atu loa fosi mai. Na matu wawe lava u loi mata. Maoso mai le me se ita. Ona le taunga tau wali lau ngutu lanu tio ata na osa salu ma mau mai mau. Awa le ma wheloa inga ma le ua au filifilia. A ole nei, na ona fusi lava o wharani tango mai loa ile songi lo muaulu. Paua lea. Malo anela le tau. Malo le alofa i o matua. Whaafetai tele mo lau me alofa moa. E uma mai loa upu i a wharani. Aisa vani mai loa se teine ma le tamaititi. Pe ama le tolu tau sanga le matua o le tamaititi tutu mai ta whatafa o wharani. Ona whaapea mai leo upo wharani. Anela. O lo uto o lua lea o Rosalina. Ma lo wafafine lea. Anela. Male Samaria angalele. Ilo
Ua e soko ia le basa ma e sao i lo malo na upere mana tua mai la wo e uina ta mala mala i no foanga mano i mata o te toi a e a o e la tau sara sani maya ole a e a te umau te So fatoko tuai o le tia maa fatoko whima ni e whoi nei tae ao o le koko le sapor ko pai wa ki arpisi o le molino to muti whoi le ao ngara tae ao pisi ai tātou mātua ma wale taimi no for le lalo relax ia whaso solo maari for koko sa mo le tae ao nato ma ngai ngā ma fofo pola se kai kako lanchu ma ngai whoi te pena i nea wauri lantou fa wa fa fe fianga le fo tai ao radio Samoa man pokala be maro le tai ao mo minute se full falo John Tyler to live to pona minute lo John maro le tai ao mo le foi aso fu fa fianga ba la res o a le yo moa o le toa ua le pa e ua o tia se ma o sia mea ula a ufa mo i
e tō whātu I tōni e ole a o oti o e tō whā o e la ia ole a mawae le tāua so e lili ulo ma pau pau sa ili se tasi e taua pau a ole a se ulo uwa ai anga I le au Ainga I le tai Male uru moenga E malingi loi mata E tangi olo uanganga I le tu malo Ambe I le palapala Ma amanga lo ita O se tangata I le anga Oe sopa, oe la dia Ole ama vai le taua So e lili ulo ma pau pau Sa ili se tasi e taua pau Ole a se olo ua ai anga I le au Satu ulo tola ukilukinga Ole a ane aita uepe o se ainga A ole nei ua e se sole na iau whainga Le pinga ngā loi ole atua le oe o se topinga Se mea lava a whainga ta ole whaiawa E moe le poronga ole loto ala I le tinga Io o I le vave a pulo le sua vai vai so whaiva ai ale ai E ua laula ole mativa O te mana tua I nā whaato ano no Ka o alua e tausu e oni whai mani popo E tau mawhai ai o se sua vai E talo ai o lo umusu I lau tamapuna ne I pia ai Se mea lava a whainga ta ole whaiawa E moe le polonga ole loto ala I le tinga E o I le vave a pulo le sua vai vai so whaiva ai ale ai E ua laula ole mativa Tau sangi mai manue, tau sangi mai manue.
tima yonga lufao aliao wali umafinga chaolea Patalite mulenu sababau ia mangaloa ile salatingila na wafio ngaile kaisaya ola tamana fafola Samola tino pele mayalo awa tino limo tawo fato fa le tama lua le tai ole na mo le awa tanga rene foi pa yaso ma rene masina fo fa te tele lau tapo inga ma lau te talo nei tai au talo fo pe talo ibal to au na to talo fo pe sa fa la salowina talo ibal talo nei mal po kalame fifia mai so ate te fa la tuste te fa wol te to re sa mo oi nei fa yaso mo nei tai mal to ona nei tai mai meni ma ga nei aso God bless so fa so fa ia pito nei tuole masina Sulungia yoita lefetu paleta ofea oyai inafai mai sautala tena eta waleai oi usenga luefati
tolu amo. Radio Samoa. Tai Amoria, talane moni tau mai Aotearoa, whafunga mai. O ngā ruenga umare o leo morisa ili o tino maali liu walo i a neo na tau fia ni no whanga sa solo ele palpala i au tafo le maunga Wanganui i Mount Manganui i na masino mawai. Sa whaari ai ari te tai superintendent o leo ili tu malo Bill Plenty, Commander Superintendent Tim Anderson, o le vaenga la vea i man wha mauni o tino maali liu o tingata sa fia i le whaar. Lave o tau fia nei le lantu ngā ruenga, mai o le atu ua le no whanga. O le stona i sa longo i ai ngoi la tu sa mani liu i ngā luenga o wha mai anei. Whaalia Superintendent Anderson e o mai le stona i o i la tu umai to ono sa whanoi soi fua i le solo o wha mautui na nei. Ma o tu e wha fo i umatu o la tu tino mani liu i o la tu ainga. Ai o papui pui o si o mea ile no whanga o le a whaatu tū lava mo sa ngore mu mo i la tu o ngā lulu e ai wha pēr matangata lau tele. E ula vole ale to ia le no fanga ai o wala fati kondo losi ma masino le fati tu ai lava mo le mate tuina o se nga yoinga e fa ono yai le palapala. O le ale a wai atu nei le pare mi o New Zealand Christopher Luxon il fona fa foe mo le file mo le no fanga o Gaza po le Board of Peace of Gaza ale President o America Donald Trump. E se fa mtalati se sia po sa fa mtuina le sfroile sa fa ma ni Luxon o le ale tali ina le fainga malo ia le vala ulia awo ia tu le fona fa foi le fa tongolo ia nei ina o mai ona ilo ina le ofa ile mai ai o le fautuanga ma le matanga rongo mata upo le vai fafo ma fata wa inga sa io ia ilo ia Luxon ili tulanga lo tu ale minister o le vai fafo ma vasa mani o Winston Peters e te ina le vala ulia mo le buriane ta pasi manato le party le act le isi pa anga le fainga malo mai lo ai o pati uma e tolu e tusa uma o latu langona. Sa tusia e Peters, i se ave i umi lungo o wala so te inga lau tele. Le sa e whari ai, o se numero se tete wa mai e lavo na awa iatu le fon fa foe. Marisila, o le ale fa au popo iai, mai e ta wai. O lo iai le sao mo le fon fa foe mo Gaza, ai o le taua o ngā luenga i o ngā tasi lea, ma te iala o malo o fa tasi. O lo iai ia tungalunga o no se fa alapu tonga Donald Trump, o le asu ia i le fa alapu tonga malo o fa tasi. O la pata ia le poulenga si o mianga Canterbury ka lai stete le va ai fa mamao mani o ngā sami lata i akaroa, o no se va mo tangata turisti sa pa uria ma fa tafai i le stonai. O le va o le Black Catamaran, o lo to alia i lava i ngā te whalo ni kau Palm Bay, ina ua tula i mai eise fa fitau li leo au li le stonai. Whaali el si o meanga o Canterbury, o le vaolo i lunga i le lua whelu se lau fast fululito o le kiso, ma le se lau lua fululito isi swa o i tu tono kalone o lo tapunia. Ari boti ai tu sa mari tos fulvalu i le pasese mari to tolo le au vaa sa i lunga o le vaa, i le tu sa le mari sulfitu mita le umi le temi sa pauri ai, a fa solo se mai moanga i meolo le vao matua ma meolo le ngate fale. O se numero va sa la lata iai le mesa tupu mai le far vlave ma fa soso ne ai le lave io tangate uno ma sei sa li potia le fa manulia. Fa ri te ta io ngate fale o le tulangi commander Emma Pa o le sua u ma malo va ia tafarva ma le vaenga fa va iai meola ta alo o no fo sa nu ne so soni ma o la mate tuina ma to ia ina ia tuiti ti ai ni afianga e ia si o mianga. O pepa talavai e wha amatu i nai talavai mo le sfumale ua masino vai la au wha awau mo vai teimi umi mo ngase ngase sa a mata ona wha tino i la sona nafi. O ngase ngase ua mawhai neo na tāpani pepa talavai le umi o tulava le sfumale ua masina mai le toru masina sa iai i se wha tananga lea mai i alatu fomai. O tangata iai pepa talavai mo sfulua masina e mo mi alava na pikina alatu talavai tu tonu ma te toru masina o le melea. O nei swinga o le ale wha i titia lea o te lenga o le numero teimeo asi singa fo mai. Ai o iai atu ngarunga mai whali talavai ma fo mai nei swinga. I nisi sa alatou longo le rei tori sila. E wha matala i nai nei swinga ma le wha masa ni ai le wha tinonga fo. O le atiri wha o popo i le ma mafo latu ngā luenga ua mai alamona iai a uti ia au whai ngā luenga. Whaali ai o nei swinga, o le ali mataita inai i le misia i leo siaki e whaia to e umi ai kiwi whali talavai.
I le forflaina o le fuanga sa whaari aere minister so I fo maro loina Simeon Brown o le whaatinonga mua muatu ua mafua ini papui pui le tar whengai mō ngā singase o solonga lelei vai la au mō ngā singase whai umi e peona iai pamu o mai sela tui mō tangata mai suka mawhala au o le toto maulunga mai e tā ua foi o le whaatinonga mua muatu ua whao popo ai tau maritongi mō ngā singase mari tere atua wheu ia inga mō tangata tumai whaapitoa so I fua maloloina. O le whaarapu tonga mo soani tangata le taulanga o Wellington e ale Wellington City Mission wa amtaina nese lato tautua whaifua mo o loa po nifo. O le aso sfulu o Februari o le amtaile tautua ma whaatino ai mo aso tolu le vai aso. O le sui le misione a Murray Edrich o i whalia o le maraonga mo se tautua o tau o tele I le to atasi mai tangata maritu e to tolu e a fia mai I nifo I pala I le tong ftia. Mai e tā wai o tangata mai ai ngai vai tupe maua mawhitea e mawhaingata o pitu sili atu na safa. O le tautua o le a whaatinoina e le au fōma. Inifo le tautua a le soi fōma loloina a le oratoa. Ai na o ava no tōng whitinga e au inatu iai e ofisa le misiona o le taulanga o le lau mō Wellington. Wa tapa ina tangata Pasifika e mana tunatu whaalua ele awa ini whainga tau whaavaleo ni investmenti whaatupe e masa ni ana whaavaleo ina tangata ia la tau tupe. O pōlenga I moto le Pasifika e awhia ima Vanuatu ma Tonga. Wa whaini la pita inga li temine e winga ini Porokalame o ni whaaputunga tupe whaasori tula whono po pyramid schemes. E bena whaalaulo ina i o la tau tangata nuu malungo a wala sotenga la tele. O le pule o tautua whaatula whono o le pulenga o market o whaatupenga ni sila. The New Zealand Financial Market Authority, Sam Macquarie, o I whalia, o nei tuai ngō Porokalame tiro malusia I masa ninga wāwala lata o tangata Pasifika e whaato sina mai ai. I le whaamtalei nai o le whaamatau o nei whainga whaatau whaavalea I leitulangi, sa whalia Macquarie. O tangata Pasifika e tō sina I nei whainga tau whaavalea, o no le maalose so tanga I le wao a inga mawo, o le ngata I le lote whale e whapena mātunu whafo. O le aso tanga ua mawhaena maulunga se whaatua tuanga o leisi, e te whaalongo fo I leisi, e tele foi so whaaloalo, o le mea lea, e iai lava se whaatau te elu I tauina I ni me whaalia tangata mataria ina mea lo whai mai ai. Ma ia lapata iai o na o lea maalose so tanga o tangata e tele se tūlanga la matia I le iwanai. I le whaavaleina e patino lea I lo whaatua toa. Wa whautua ina e Macquarie tangata e mafo whololoto ini awano ni tupe investmenti whaalau telina I lungo o wala so tenga lau tele ina ia mua. Fesili le tele o ni fesili a ele iofo ina ni tupe mo ni investmenti. Ta alonga. O lo ta mamau I le sui longo atolo I nei o Blacks Party retela ke whapea. E leo ari savea I le tama autu I le mea moni saia I le whai unga e whaia I le lumana I lea o le whaia ongo le o Blacks talo I nei Scott Robertson. Saari aliane e le masina o tuana I whapea o le whetu pupula I tuar skalamu le o Blacks a mafo whau e tu muri ese marisila. Pe a whaia le whaia se swinga I le vaengo whaia onga le o Blacks. Ini na yaso muni ane whaatea I Robertson o se whaia onga whaurulu mani tala whea mea I se tamasinia sa I te se whauvalenga sa mafo e le whaatula e se Robertson ma ngia I le ingo savea. O Retallick sa manu malo li porololangi le kapio le ruafe ma le sululima I le o Blacks ai le whaase atu te alo kalapo I apani sa ia longwai le vaengo tala ale The Post e tawawa savea sa patino na tusia I lima. Ma ia tā wai I so se toi loi longa e whaia I le o Blacks sa awa iai a talo. E iai lava I se vaenga ese o tamata alo e amatama I tamasinia pitu tele le tumai e o lava I tamafou mo le au ino ni whaamatalanga. Ni o la atu manatu sa iai mafua iai le whaalongono le au atoa. O ni manatu mai nei tama I le manatu mama I le pule ngole la kapia ni sila o le melea I lona manatu o le mea sa tupu mai e tuwau o le malienga le kulupu atoa o tama sa whatalanoina. Mo ua iai se lo to lofo Retallick I a savea o na e ta wau. O sona manatu sa whaalia wa whaano iai se sa hoteli le mesa iai le All Blacks ma le whai unga le la kapia ni sila sa ilia se iswhaianga fau. Sa te ena le te whono le kapia ni sila David Kirk I sila ngono si tamasinia te o tasi le All Blacks a li mataita inai I le whai unga suia le whai aonga. O le tamata alo ta moe ani sila Sam Ruth sa I te lepe ina le matatia
O le sao tupulanga I lalo sulva te sanga mo le tuunga le maila. Ma ia awina tu ai se whaalinga le lulangi o ta'alonga Freti. I se sao mata ina sa I au sia I ta'alonga Freti tono fale Boston I Amerika. O le tama sumo le ono te usanga sa tamo I le 3 minute. Fasul valu te sima le valu se kone. I le tuunga I le nofanga a le John Thomas Terriel Classic I le University of Boston. Matia I uma I tua le au taha fatuli. Ruth ua ave nei mo se tama ta alo a Freti Pito silo na televo o sao atulan tamo I le maila. Na I lo le 3 minute 5 sekone. Mati nei ai le awa te lengo o le matati o le maila sa whaatuina Sir John Walker New Zealand I le fasul whaatau sanga o mawai. Sa whaatuina Walker le matati e 3 minute. Fas fruiva te simale o varu sekone I le a feif salau varu simale lua I tuunga di tonu o whale Oslo I Norway. O lea sao ua vea I fo I Ruth ma tangata ta mo elon sumantasi. Pero sili anu sao I tuunga di tono fale na I lo se isi lava tangata Freti. E ulava. O lona teime tolu, o le teime tolu minute to tolu te se marifitu se fulu se kone. I fa fomailea o le matati a mataina. Sa fatuina li to san toluai li tama Norway, check-up, Ike Brixen. Sa faria e Ruth, o lona teime sa tamo e sa mamao, ma sona manatu e au sia. O le moe mikinga Bill tui lo mai sana ta alo lele mo lana ta alo nga mo mo ina malai fa alo tui fale o lana kalap fo sa I wana ina vea masamiti lele I le pole sa Farele Wellingtone o le mese se mata ina le ta mafo o sa inia le kalap o le Wellington Phoenix sa alusi ele manu malo nan awi le latu 5 sela o ta alonga o ta alo ai le ta amalusanga le A-League ali sa toe mamulu I le lua o latu ai le ai sa siri ai ma di tu sai ta ilua ai male awal Melbourne City le malaya le Apatao Kicker Sky Stadium Wellington ina wotao fia Patrick Beach o mele pone I le kick le sala I le neti a Manchester James o le Phoenix ai wa mai le timing e petai o le polo sa sasi le kick tu ilo mai mo le neti sko I le awa mele pone mai wa nei ina score au mai Australia sa fa mauni ai le amtanga o le anga ia tu le fa tutusa a o sidia la tu ai le lua I le ai tu e kwato le talongo tu toe o le se sa tu sia e tu lo mai lungo le penga tu se inga ale Instagram fa pea a o mai ai me se manga I luma tala na yaso mai a te ro fa alo le leisi fi lo waso Ia e fatu tu atu to monatu. Up.
Lewa tu le bate bele wati le tai au lewa sfuma le ono minuto te nei nei tu la sfulu. Ile nei foi tai au le aso ngafua. Ia la so lua nei ni masina lo lua. O fe puali le utatu ia ni tu sanga. O mai atu lanto la masina le utatu ia masina lo lua. Ia mo fai fon te mai so fo tatu watunu mo so matu wola. Mo foi la no mo le atu nang fa te lava ile sunga le o ia tawai meri tu sai mali tatu po kala mel tai au. Ia malam tadi o fa salong ngol de Samoa ile le tai au fo mal nei aso matu fie. O kalamel fifia mai leo se eia tunu foa walta tu ino tatu watunu ma fa wa po kalamel wi de Samoa pe ona masani ai. Bobo foi lá no fatalo fa tu lima tu pe mo lungo tatu watunu ile swafa manu malol tatu oli faolo Yesu Kristo Nazareta. Tatu woni ile len pui ma leo to se fuma so matu wola. Ya le fo tatu lulu lima tatu fatalo fa le tayao. Ina mafai ona tatu to militino mo tatu to mafuta lungo pe ngalu le era. Ile to tubla udanga alwidia sa mo mal pokal fifia mai. Pa bele fa talo fatu malanga fifia la finga lunga tofi le tua isunga fa fenga mo to faltua. Afionga ipatele te mo te sa. Ia ila toa ba la wina ngalu le tua la to te tawa suina le vai leola. E tono se fata fai taulanga. Pa pe foi ona fa talo fatu pokal fifia mai le nei tayao. I sunga fa fenga malo manu malo lango sua malato tu fo nga luenga le iso se fata fa taulanga pa talo fatu po kala mel fifia mai nei ta fo se mai fa fe lo nei tamam tira manto mo to malawa malo se fo malu malo lang mama se fo lau le ya te o to lo mafuta mai nei ta ya la fa mai fa nga le pe fo nei tamam tira manto mai mo to tanga matua mo tanga sangase le felo mafuta mai nei ia nei tatu matua ia fa talo fatu po kalame lita ya fo mo lita ya ma tongo fie tali watu le tatu fa talo fa lita ya i wo pa anga u ma la bar fie mai o ila to fie fa longo le tatu radio Samoa i so se tafar ke le pe fa talo fatu balanga fa lalo tatu watu no Samoa lo mafuta mai ngol tatu tatu tasi ono tesi mal tasi famo ia fa talo fatu ya to ma lo se fo laude lei so i fo manuia ta ya ora son fo Lungal Facebook mo lungal tatu YouTube le fo ta ya lo to tele la to ba futa mai ai malo lesu o ele wai mafuta mai tono lo farfinga luenga o ila to mafuta mai tono la tu tabale nai matu mafuta mai fale walu o to mo tida ona pa talo fatu ya to le ta ya Tali boy lo pakala be fifia mai le nei taula songa fu am tali fo tatu sumbolo se mai ile sunga fa fengainga ele sunga ya upau ya awa fo tatu ino tatu wa tinu mal pakala mal tatu sumbolo nei tayao fatalo fatu balenga fifia lo sunga fa fengainga malo lo su malo fa malo sin nei tayao fo ila fatalo fo tien nei tayao fo fa taide lo fa malanga le tu le fo wa Bawan ngai felo inga ile lo fa malanga le tu le fo mal malos fo o foi mo tau ni tau na wa fatu lima fata lo fa le mai o le nu ne foi tau fo le lo fa malanga le tu ma lo li fo lau ma lo langema ya me le weekend o le weekend a yo se aso maria o se vai aso maria tele ya me masani ya me masani fa masani o le lo fo le tu fa yon ka audian ngai masing fo ngai ka sang ya le malanga titila tu telo malanga ya femoe le folonga nei tama matua nei dina matua ia le au laiki le au fiololo ia e mai se nei fa fenga malolo man malo la tu sa sanga suol talale ia wa ambie le tu te manavanga luenga ia ia ta oila yo polo wai ia la tu sinionga ia wa te wino fo me la tu palo leola awa sala tu fita inga luenga fengtau ta waswina le pole vai ole ola so fat faita blanga sa ngal luema au na tau tuai ia timu ia la inga ia sa au na ile tua ia le wai utau sinonga pena ia sto ina ya la le yermia sai dei fo ia lawa pe ngei elai vai ona fala o singa si o matu nu nais vai mo so ta singa mo mana ia telefoi lu tau telefoi lu tau mana fa mal au sa mol tatu wa tudu le aso naf to mata weli tatu fo longa mesel ni masina lona lua lu tatu ele mtanga ya ole nei fo masina aso nafi le aso mo tale fe ngai le fo ile fo le tu so se fata fata ulanga te ole upu ole sa te ina ile vai aso ato ole mana vola le mana va tu le au na le tu ile
le kalesia ia fai le mata ia la folaunga le amtanga le yaso ia me se foi le amtanga le masin Pāne, ia. o koe mafofau al telefone i suling fai i mele ole famalostino malostino wa fa me yesu wa ole vinde o tau ola o koe mafofau i ai ngovinga fai le pipi le la ale le la le pipi le vinge no me yesu ola uma le fua kipi ese sala ese ina avese ola uma fua te wina lo nga le pipi le vinge mang wa le fa pe ole tusale lo ko ke kilo wo mafofau o ole la o yesu le vinge a va pela le leuna te wina lo tino mo lo tino e fu no o que de mai ba foi a ki kilo la ai le wa ile la au le mo lo fu ole pitches e la e fu ai la le fu ngo le ki pese wa mang pe wa mai fu nga fu a be se la ia nga mai a ko ia la le fu ole la e fu la o tu saina la ia le tala na yesu o ia le vine a wa ula ole la a faila le ngo lu ko aftaina lo tino mama ia o winga la mo mengal sala ese ngo winga lo por mengal sala ese le sa wel malanga balimo le oti lo winga la pasta la sonoanga a fa pea o ta itale lina tausi de mal le tu por lo tino le ese fa malstino le ale vai fo mai ai na lo ta ai mata no fo lo winga ya o ta itole la ile o malos ile fu ele fu okay ele fu wa be man ko wa langa le fu o ngolo fu kamala wale ise bai fu le wale alfa su ole ngang pa ye musu me ke o ale bai fu ma wala banga ai tulunga le faisa fa malos ele saula ngang pa ye ka o le mele manga o ye o lo fu me e ko ya lu fu ya ma ver fu ko lengi bomba ku ko fai wala vale lo ngo vinga la le fu lo inga sa lor kala pekelo ai mangof ai fai lor kala pekelo bo ngo fo ngale ali ia wa pa ngale mema wa wala ka pa pele fu lo inga sala a fa betkal ku ia sala ise wa e o luar ko nga ngo nga ia mal fa sa wapa ia mal fa kafa moilo wa bailo mailo sa lor ko ngal makongo kipir moi ko vai que boy Maria la tatu vai tatu famas ti le chao pa tala va singal pa pega ya basta vai ser mal fa po mani malo se fu morir le chao e se foi la cholo maftu mal le chao pa tala va de la franca famas kingo la franca famas kingo ia kausi se fu valori kausi ia fua mai você me ninguém causa ninguén causa le fua mai fua lei ia umar ninguém causa o pai não fai a fua mai aqui dengan efek ia sekimai mata tai baru suka fa ngale la lua tu tatou exercise kama ia makamari ai ka ko ia kulunga sebal bali nungo vai malos on bia si lunga vai maka si kas lua gol lima ya ku va kasi lima o vai ya alunga kas lua gol ya fangayoi tatou matua awole fa bea fai mali la fa martino tatou matua gol va lima ya ko le lunga kas lua gol fa lima fangayoyo lima ayoi fangayon tino gol fa lima kulela lo kas lua gol fa lima o kafa kas lua gol fa lima ya anga finga wa kwa kel ya le mia ya ngei la fa ngoi fa lima pakaki kas lua gol fa lima ya kang fa ka vidi lo lima wale kas lua gol fa lima kas lua gol fa lima le lima alikuwa kas lua gol fa lima kas lua gol fa lima ya ku akpeo au ku sau kong kasi lua ngayoi tato ngayoi lima ya fa be sao au ya sau luma vai de bukasi lua gol fa lima ya sao
lunga, kasi, lua, kolu, fa, lima, ya. Alwala ia, kau lua kau ufa pea kasi, lua, kolu, fa, lima, ya luma, kasi, lua, kolu, fa, lima, te jangai kuak, kasi, lua, kolu, fa, lima, ia koso. Aia, ya. Kas. Malos. Malo le siku. Kas, lua, kolu, ia falo kua. Falo, obosu. Ro, kas, lua, kolu. Ia koso le silimba, kas, lua, kolu. Ya. Ai malos, kolegi malos. Ai malos, kolegi malos. Lua, kolu, lalo, kas, lua, kolu, le silimba, kas, lua, kolu, lalo, kas, lua, kolu. Ia kau le pifunga kapungi mai whanonga pe ki ngā oa. O inga kau wha ngā solo o waltino. Ngā ia marikoko wha solo e maritoto. Ia ngā au kafa. Ngā kasi lua kōt wha lima. Ia kulei kongo kau au alui kua. Kas lua kōru luma. Kas lua kōru. Ia kungilunga. Kas lua kolu, fa, lima, ya. Ya, alwari. Ya, ka phrase, ke kulungo wai, ke hunga le lunga, kas, lua, kolu, fa, lima, ya kurein, masol, sa olukua. Ato matua e whalolo mali a lutino e. Lua, kolu, kosukua. Whai malita e au. Kas, lua, kolu. Ia, whai mali ai. Ia whalolo le si vai, tuiluma. Kolu, kua. Ia, alutua. Kolu. Ia, whalo. Talo whatet nei tatu ainga i Australia. Kolu. Lima. Ia, o Amerika. Ia, o Samoa. Amerika le, o la sari Amerika. Japangi. Ia. Ia, o whea le atu nuu na te. E vai mai. Ka lue fa pe lo sui la palapa. Lue a wole mfai nga lue ia mkwa. Lue. Ka mfai lue. Lue ko ma mingi kongo o nga me fa. Lue. Ya, sao gilo ku wa nei. Ha, ya. So sa ruma. Singa ku fa si musika le ka ko ya. Ya kama ngisi ini awake. Ya. Sao nghĩ sao lên lâu cũ dạ quay vào dạ ready go cắt đua phải bà đi phát lim ông sao đúng màu đi mà im xuống cắt đua cồn phát lim ông phịch văn im xuống cắt đua cồn phát lim ông phịch văn im xuống văn vậy à các kian một lũ hay không hal mal ku ya al mal vai foi de pi mi milo ngal ga yoi ready go kas lua konga fa lim ong hit van liva sul kas lua kon fa lim ong fik van iva sul aya fa ku le pe tu i ngal de lunga ready go kas lua Lunga, lunga lo ye kako, fik, lunga lo ye iva, sul, gas, lua, kol, fa, lunga, lim, ong, fik, van, iva, sul, gas, lua, kol, fa, lim, ong, fik, van, iva, sul. Ya, mà phải công, ya, o sol apakaki, ya, anu malvai, ready, go, gas, lua, kol, fa, lim, ong, fik, van, iva, sul, gas, lua, kol, fa, lim, ong, fik, van, iva, gas, lua, kol, fa, lim, ong, fik, van, iva, sul. Ya, seki. Tu ila lo. E fa so ka la lu ka ya e ya lu ke fu ba di sau tu ila lo, tu. Aku ya. Ready, go, gas, lua, kol, fa, lim, ong, fik, van, yo me tu au, sul, gas, yo ni ba yo lu tiro, fa, lim, yo fa yo, fik, van, ka ko, sul, gas, lua, kol, fa, lim, ong, fik, van, iva,
Sol. Au ke ma fa fa ke au ka oso le bea. Fa sa o le no ku. Tum mai au ka fa a. Ka fa a. Ready? Go. Kas lu ko fa lim ong fik val iva. Yoi. Lu ko. Ai lo fa lo chino nga yoi. Ong fik val iva. Sol kas lu. Ai lo fa chino nga yoi a. Lim ong fik val iva. Sol. Aya. Gong. Ya ka koso lungal bai a. Fai asi fa kamalo o yo. Aya. Yo ao lo kingo lo magava. Ya nga foi koso belo magava. Aya. Ready? Go. Kas lua kol fa. Si lungal bai. Ong fik. Aya. Val iva. Sul kas lua kol fa. Lifi lungal magava. Ong fik val iva. Sul. Aya. Abai kong, ke se la ya o mengai fa. Ya, disi bai a. O so lunga, ka fa pe lunga. Kau wilonga kong, ready? Go. Kas lua kon fa lim ong fik valu iva sul kas lua kon fa lim ong fik valu iva sul. Iya. Ya, Aya. Ku sao. Ha? Ka ngoi au kafa wainga. Kafa lo manga kafa Ready? Go. Kas lua kon yoi lima ong fik valu. Au ke mo pole fa res kaka. Kas anu aoi kon fa. Ai yaoi mi o yaoi. Ong fik valu iva sul kas lua kon fa lima ong ngo yaoi valu iva sulu. Aya. Au ke po pole fo les ka fe me o kala. E le sa me mo wai. Au te amala ia pole mo ku. Ha. Ai fi mo se fo malo lo. Lunga loli fe alaba ngo ia do kingo. Hello magaba. Ya albero ka vale ali ke na po. Pues apelo magaba ia. Lucy Yeah, ready? Go. Kas. Aya. Lua. Kol. Fa. Lima. Ong. Fik. Valu. Iva. Sulu. Kas. Lua. Kol. Fa. Lima. Ong. Fik. Valu. Iva. Sulu. Kas. Lua. Kol. Fa. Lima. Ong. Fik. Valu. Iva. Sulu. Aya. Almang Ya. Ngale vai. Fen mangaba se o mangaba kai. Aya. Alanga ki ngau vai ki ngalu ki gol mafolo mangaba. Me nga ki oi. Fai aku wa ole la ba, ole mangaba ai fai. Ready? Hey, go. Kas. Alo fo mangaba ni. Kodu. Fa. Lima. Ongo. Fiku. Valu. Iva. Sulu. Kas. Lua. Kodu. Fa. Lima. Ongo. Fiku. Valu. Iva. Solo. Aya. Wah. Kai ba. Ora lo ko aga loko sarkala sino ba ko edi fa ala ingalo mangaba. Ya, sabi. Squad. Pamu mai. Vai. Ai fa ala ingalo le ngo vinga ki alo fa. Manu e ko ya. Ei ko aga loko fa bel lo sino ba ko edi fa ala ingalo mangaba. Ready? Go. Kas. Adalo. Lua. Ya wa le manga ya gawa. Ya mingoi. Lima. Ongo. Fiku. Valu. Iva. Ya ko ba me foi ya. Kas. Ya wala. Lua. An ka ko. Kod. Malos. Lima. Ongo. Fiku. Valu. Iva. Sulu. Kas. Lua. Ari. Fa. Lima. Final. Ongo. Fiku. Valu. Iva. Sulu. Aya. Wah. Ele. Iya. Ya sorpresi. Ngale fo ala ingalo mama. Yo. Agora dia di fo mama dia ko fa mo ya. Agora dia di fo ala ingalo. Yo. Leang ala ko ujo ya le o baila ka ko a. Le la culpesi. Ada pa Cristina. Wei. Nama rumba. Yoi. Tumasa. Wala. Ya sana ya. Sang ko. Oi. Ayo chilo. Kas. Lua kaso. Ayo. Kaso.
Ayo bai. Ayo tiro. Sobo. Sobo. Qua. Mga ya. Palongo ko yung pungay biye pare ko ingul pai pomat. Saudapu. Due. Soy una
Dua. Dua. Lalu. Dua. Sekia, seki kama, ya maloa. Ele tua. Don't mess to my tattoo. Don't mess to my tattoo. I know you have another one. Don't mess to my tutu. Don't mess to my tutu. Don't mess to my tutu. I know you have another one. Don't mess to my tutu. Well, I gonna break you. Look and I left you behind. You gonna beat the pressure. Yes, don't mess to my tutu. Don't mess to my tutu. I know you have another one. Don't mess to my tutu. Don't mess to my tutu. Don't mess to my tutu. I know you have another one. Don't mess to my tutu. But the thing is too sad. But it's my best I know you have another woman. Don't slip your face. Don't mess to my tutu. Don't mess to my tutu. I know you have another woman. Don't mess to my tutu. Don't mess to
I know you haven't had a one night. Don't mess with my tutu. Tutu. Yeah. Yeah. Tutu. Yeah. Tutu. Yeah. Yeah. Tutu. Don't mess to my tutu. Don't mess to my tutu. I know you haven't had a one night. Don't mess to my tutu. Don't mess to my tutu. Don't mess to my tutu. I know you haven't had a one night. Don't mess to my tutu. Don't mess to my tutu. Don't mess to my tutu. I know you haven't had a one night. Don't mess to my tutu. When I got my fresh shoe and I left it behind. You gotta be fresh and your sweet little tune. But you think it's too much, but it's much less cash. I know you haven't had a one night. I must love your face. Don't mess to my tutu. Don't mess to my tutu. I know you haven't had a one night. Don't mess to my tutu. Don't mess to my tutu. Don't mess to my tutu. I know you haven't had a one night. Don't mess to my tutu. Don't mess to my tutu. Don't mess to my tutu. I know you haven't had a one night. Don't mess to my tutu. Iya. Ya. Iya, kako pese rea. Iya, tatu tebi. Mangaya, malo loksa. La ube. Malo lumo lima. Belu nga, kurei fa Palestino. Koe fa foi de lei maso lo tino. Dua. Kol. Lunga. Gas. Oje jito. Kol. Alunga malalo. Seli sama-sama yo bangja. Kolu. Kamilo. Ifaile maba. Kolu albua. Gas. Ole alof. Dua. Kolu. Apai. Gas. Aem. Dua. Kolu. Ene. Yola. Dua. Ya Eloa. Kolu. Kolu. Kulilalo. Gas. Wajana Ochecho selili sama sama yo Tefa Afaila foyele taya Tahu lo fa Palestino lo se ko Maruina. Yang fayo na bawa se fa singa malo si mo oe. Mai wo Palestino. Wo mai. Gafa. Esi au gafa. Ali fa wo lupa. Aya, alo lo mali tato jamam tira matua. Ya, kasih au. Biar ini. Ale video. Aya. Tahu lo se fua maloloina. Ya. Bali. Ya, malo ya. Iya. Gua mau ikong. Aku ikong. Ya. Gue le tuan yaso.
Malo vana ia mai sau pati vi ele oka. Ya mai ele tua le afo. Mai ele tua ia le malosi ati tatou. Mai fo ele tua le poto ia ati tatou. Tausi le yo tatou tino. Ya to anga e tau sami. Fai le tau maftanga. Ma to anga e fai le whamarstino. Na o le tāua le nā molo soifua maloloina. Tau o le whaanga ioi le leo tatou tino. Le anga tātou te tau o te o le pō. Vai ane le whaafonga le tātou wa tunu. Tātou te mamoe. Tātou te whiala maritai au. La ngona fau. Swinga fau. Amatanga fau. O nei mea fau o mea mai le li. Tātou te whaaftaile le tuala na whaamalolonga. Whaile o le tātou ngā ruenga. Whai se tātou whaamalastino. Whai se savari. Ya, pe ona ile tau tuba nanga le sa mo mal pokala me fifia mai ina ia maua tatu le fifia. Pasta o le tau fo ile mo tatu. Maua le tatu malosi, maloloina. O tatu mafau fau e ala fo tatu mafau fau. Sa o le te pe no fo tu lam tanga li am kaka pokala. Te wa mbele tu o io Yesu te mila so pokala. Yesu o le vinde. O le lala. Ale fuala a mamangolo lala a ma ilala na pi le lala ile vini unge le ngal ngal wenga le tu usal fa ol me pa anga me le tu Yesu ya la sa ngala sa ul pokala mina na le on fa malo si ta fa le tu o fasili le tu pe ta ua el ne me o te fai ai kali le ku el menga ma Yesu o le vini o le vini o lala a fa ila mangolo lala ele ngal ngal wenga ale tu ngal wenga ama ia le fa kusa ia wa ule len feta lai me ile ngal le tu ama ila ele ngal wenga le kwa le ngal wenga le tu nanga ile mfinga lo ula ngama ila wale translating ol me na me le tu te langa winga wa ole le fa mai paulo ole mal mal e fio ile ngang pa ia langa winga o te wina la be on fa me Yesu te ula ya ulo tino ina ia nga umilo tino le ngata ile ngalwenga le tua ale tausinga le ainga mal fana wele mfainga lista mape wa lista ma ile mfainga fa kinga ke ngalwenga ile mfainga kinga fa lok langa wa ulen vala wo ile tua ngalwenga le tua be ole menana le no sa wa mata one tetia ol fa malostino o lo te wina le ol mal le tua bol malos langa mo lo malo sim fai umba me ele ima se tangata ma im fai non fai singa ngisinga wenga stel pe afa pe wo to ha to lin ma yo tin tu lo fa fonga le wala ka ko vai ka o foi na yo u ka songa ainga o ke vai yo ngal wenga sa ngal lue o le fa wa ngal fa tamala maria le vai ngal o sa no ai pasta veo se sosani fa singa mal si mota to swinga fo le to sanga la se im finta tu foi uma luinga tala foi lea la ngai te mi tatu te mafo fau tatu manatu matu ala lo tatu foi mai kare lava tu lo fa fonga la tunu e uma ya tatu e o veka ika ya e haro lo kai mo ka fiaru ka ke fai de famos kare lava ka unga ka ya e tu lo tatu manatu e makako aia mafanga o tatu tino o le metupu ia ua unga talo le tino o le senga lunga fai sa no sunga fa fenga ua pai o le fua malitino te tau o na tupu malitino malo sina amai ele tua talu ai le fesi tatu ngaluenga lona winga o tatu o malu tatu tino nei tau sanga tapena ino o tatu tangata mo oi malu ainga ia maua le soifua malo ina lelei ia lai vaile ia fia ko inga fia lo matua fia tama fia tina fia fana aisia soifua malo ina le se me pole al mela le or kama fui le alo mai si ko ingai si o ka ko lu ai fa ko fa valu ka usanga ai la lu ma wole mai ai sa fa kamala suka fa kamala ko mo lunga o ala ia o isi mai wole ka mai faku wa o suka so malingu fala au kai fa fala au ko fa lo mal pepa fala a misil fala au o so fa lo mal pepa mal aku o fa tamala fa ka o meio kala tetia o meia kala ia fai ka o meia le kinga ile singa ka mango foi ile singa ka isa o le foi le fai tio ka ko le o le langa fai tio io vai ia te vai vai
o kalanga mai o ka vai de kingo vai ki pa pole fua alu e fai da o ngaruenga e le fa pe a fa mereka nga kanga ma o le fa pe ia va kola lima kala le kia le vai fa e le se me o le ola nga mo se fanga ia fa afta ia mo tu supongi aso ia a tonu a tala no le upu fa tu ia positive le me tala no ia le to ia se mai vai sa nga ruenga ave ese mau fala aulina vai lo exercise to nga inu le vai to nga fa talo fa le na pongi ia masa ili le ma lo fa tu uma me uma so i fu malo lo ina oe ia nga fa lo fa ko fa disi ko ingol makongu fa se fu fa yo fa ko fa ku lo nga mai ma me ku pringi ka usanga ia ai so i fu malo lo inga yo pa tempo tatu fa partino lita ya o pasta o no tata ia ta fa so fo lita ya ala am fanto e tali mai al pokalame ma inisio tatu fa ringa ma tatu tala phone ngal petania ia no te fa o fo no fa so tatu pokalame lita ya ai fa te tele sa mo fa te ni ta mama le tina e lo finga benga le tu o to u malava le sa fa malosi tatu sumpa malita ya al pokalame ia to anga fe do fa mastino fa do sa vari o ta follow fale fa do ko ngala o kimingo yai o fulu wa wipu e kimingo yai veke no fale kimingo yai ia ma ea mai dan kira iske por ko fale wa le ase ai ngari iske por la ko fale fa ske po wa ke le me fa ko lengi ke ko fa lu vo ye ka alu fa ske po ka e wa ka fa fe ka ye yang usile ma yo nga fale ye ai a pele e ke musu ke alu sa wale le paka pe fulunga pe fumailalo vai vai le nga si ke pu fanga fale lua le e lalo le la fo le mku ka lunga ya poku ke ko sa lalo ke un ka ke alu e ila e fale fanga le luaku pio ko ya lunga pio kamara ha ka nga e alu lunga ko lo sela ia e ko saudalo saudunga e ko ya pe fa falo ai fa lima lo ia ka vale mo ai ke lo la ia alo nga foi vai go fo nga ai a ke kia go fo no fonga masa ngi wala la swala ile afaisa ko la ko exercise ngofo e ba ko foi ngofo ka o emisa fo ngofo eu foi exercise ngofo kulunga ngofo lalo isi lunga vai ia o ma vai ngofo ale o ma ia o fa mala tu mertu ko fa fenga ia ka ko skepo ka ko fanga fa le dua vai le manga ia ia ela ia lunga aya idunga ya ngape ki sawe amo ako sawe si ia la waka li si idunga skep ko sawe la o ngala ke do fo de manga ke le ka ka lo fa ya ngape ki sawe fa fa ko ko nga fa fa idunga ya vale bailo ata wa fa fa idunga do ka ka ya voy la pole ai la lo fale ai awai alu lo lunga wa musu ko sa lo wa umalo ka sa mi wa ka ko ya lunga lo ka vale le la ba ko fo abi ia malo e ka ko kala kali fo pa pe fo si o ko fa pe fo o ma o ko we tatu telefone ngal petania tatu falinga tuna tulo tatu pokal fa ngasol ni jayao. It's summer, a time for gathering and reconnection with the ones we love. Right now, measles is travelling across the Motu too. It spreads easily and can cause serious illness. Before you visit whānau, make sure you've had 2 doses of the measles vaccine. It's the most effective way to keep the ones we care about safe from measles, especially if they are too young to get immunised. It's free for most people, so contact your healthcare provider or visit bookmyvaccine.nz before you settle into summer. E te manae maua se luma nae manuia o la wata li I polo wa whawhine. Ua se fulu nei tau sanga o whaatino le Pacific Advanced Secondary School lea au o nanga. Na whaawaile nei a onga e Sir Michael Jones. E whaonga I nae ngana le Pasifika I le NCEA. Maua fua o fua o ngā toile ai ni pilia onga. I le tau sanga lua o loa whana maua lunga I le whai numera o alonga whana wale pass na au sia tongi e ulu whale ai I le universite. Polo university entrance I le tele o kolisi I au kilani. Ua uti awa noa mo le lua o luono. Mo nisi whamtalanga wala au loa le pass I le over se lau valu o fitu lua fitu fitu. Over se lau valu o fitu lua fitu fitu. Matau te whaia ni fo aroi le aso lava te fio mai ai I le Shine Dental. Ai e inga whaapitoa. Matau te salia le Afterpay, Zip, Q Cards whaapea wins quotes I le Shine Dental. E whaia fua whatalanoanga ma le ACC I le Shine Dental. Le aise tongi mo whanau I le bao le se furulua I le se furuwalu tusanga I le Shine Dental. Talanoa mai le tongi ino le whainga o nifo I whaonga ai le Zip, Smile Now, Pay Later. Le aise tului I le Shine Dental. A fio
mai le 575 Great South Road Manukau pe Valaau le 255 255 mo le Shine Dental. A whaile te lei whaonga ina le au omnanga le Samoa Market. O nisi nei o mafua anga e te tauai. O e au Maui New Zealand ai au lo e fia fisoswani ai ngai Samoa. E mawhai ona tutongi lau whaataunga I lunga o le venga te whailangi ale Samoa Market. Ai piki Samoa. Whawhai ngō fia sa o ngō so se whaalavelave. Tutongi le pilio mōli, pilio le vai, mea whauwhale po se tau mafutanga mō lau ainga. Tu mai lo whaatua tuanga I le Samoa Market. Mo so se whaamoemoe mo ai ngai Samoa. www.samoamarket.com. Tala whalawa o le siufonga le nei o Samoa, le Radio Samoa. 24 hours a day, 7 days a week. Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz. In this update, the Prime Minister says any deal with the US on critical minerals will need to be in our national interest. Our officials are in discussions with American counterparts on a critical minerals framework. Earlier this month, US President Donald Trump directed officials to enter into mineral negotiations with trading partners, threatening to impose tariffs on countries that don't reach satisfactory deals. Christopher Luxon says Cabinet hasn't made any decisions yet, and we're among about 50 countries currently in talks. Do we want to develop a critical minerals sector in New Zealand? Absolutely. Why? Because AI and superconductors is the future of the world, and we should be not naive to that, and we should be understanding what resources we have here at home. Meanwhile, the Prime Minister's downplaying concerns about migrants using us as a stepping stone to Australia. Foreign Minister Winston Peters has raised concerns that migrants are using New Zealand as a backdoor to get Australian citizenship. Chris Luxon says the numbers of people doing that have stayed steady over the past decade, and it's not a concern for him. Frankly, if you're thinking that New Zealand's a backdoor to getting into Australia, it's actually much quicker, faster to go directly into Australia. And so it doesn't make a lot of sense or logic. Investigations are underway into what led a tourist boat to run aground just inside Christchurch's Akaroa Heads yesterday. The Transport Accident Investigation Commission's Louise Cook says a systemic inquiry is underway which won't apportion blame. We're gathering all the evidence. We do look at fatigue. We do look at maintenance of the vessel, how it's being navigated, the design. It's a very detailed inquiry. And recovery operations have wrapped up at the base of Mount Maunganui, but the area will remain cordoned off. Emergency Operations Centre Duty Controller Gareth Wallace says they'll be relying on geotech specialists' expertise to know when the site is safe to clear. Not a lot changes in the short term. Moal remains closed to the public. There are multiple landslides, meaning that the entire area is being treated as unsafe. That's news. In sport, running sensation Sam Ruth insists he's capable of more after rewriting New Zealand's middle distance record books at the weekend. The 16-year-old broke Sir John Walker's overall national mile mark set at Oslo in 1982 at an indoor meet in Boston. Ruth says his training load is deliberately light ahead of another race in North Carolina this weekend. I'm only doing 70 Ks a week right now, which might sound like quite a bit, but all the top guys are doing 130, 140, so yeah, I've got like 50, 60 more Ks left in the bank just to gain some more strength, more endurance. Zach Schooler has claimed a maiden New Zealand Grand Prix at Highlands Motorsport Park in Cromwell, and New Zealand's women have won the Singapore Sevens. That's sport. I'm Malcolm Jordan. Moivotu, amo. Y la cosa suena rap. Scooby-Doo papá. Yeah, boom, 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 boom. Scooby-Doo papá y el pum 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 y el pum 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 y el pum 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 DJ hey
Malu mini talo tadele tula smaltasi na fafonga tatu wa tunu tatu tala falling ngala Britania. Pe ona ye fo ye la matango le nei vai so fa malo tatu wa tunu. Fa malo no sai malo fo la pali tu manga du nga mato le nei vai. Ah songa fu le vai ya tele oso ai lava la. E sao ya, ui sao. Ele kilo se manto la. Au le mato mana yo le Paolo. Baba ia tu foi tato la ni na tu sa fa la au ta fa le ai se la ni o minoi tato la au na le tu ma fa lo mai pe foringa ia se mo tu puta so ele se mia e ala nga kupu me de ka so fu ka ku wa basta lo te baba ia tu wingol tau ni tai au ia tu langa pe ona ia fenga so il tato tu tu bangaluanga ia au le ai man ia to amel ni tai au Yo te tio le to ai vai malulu o lenga kim. Kim muta yao. O le se tio vo le al kolengi vai se of ma fanga po se tia que le fai fa le. Se val. Ya ai vai o tau New Zealand ma ye ka u le kwa sa mu sa mo. O le asia si ma ye vai fa le lo so fo malolo inga net no. Te tio. Tau le. Ke wo kinga inga si ai nga kongilo pili fa ma. Tau le. Mo tato. Ia ma tato uma fo ia. Tato uma ia o ni fa tamala tato le fa amata tu sanga. Se va kamala. O le wa aya o nga nei tamati. Le wa aya o nga nei tamati. Oh. Va so le o te le to te le tamati o nga le wa anga i mo fa la. Ia. Ia wa. O ave fo ile ma le tamati wa te loe o nei tama ma nei tina. O ila to fo isa no fo fale. Ia alu ave tamati. Ia wa uma fo ila me fo ila le. O le Moumi. Ga mi chala le tina vo le fingal benga. Ai fingal benga sta ma usus sta ma il kaya por fiku por ongo. Ia. Ia ke finga ko ngala tina lunga e vai ka me kia. Ga mi sa ta me kia fai o fa onga lo me fo le. Mai fai ko fa onga ali audia. Le mang ngumi. Se vai ali se vai fo se vai ko sanga ki ala ko su le wa makan kim. Su ai fa lenga te mo kia onga. Mane, ta peranga ale fa mo lito fa mo le family si palanginga. Ole investment na ngata. Ole fa na wa onga. Mai ele kiki se yo olunga le investe. E ke fiu invest au Cooper Bank. E alwe fa na bela pe. Ai kango invest le lo tu pe lo fa nga wa onga. Olunga inga exclusive des ka mai kiki mo le fa longa. Ya, lo ia les kamai kiki. Fo ma les kamai kiki. Ka buka les kamai kiki. Insingia les kamai balamba les kamai kiki. Ya va ilar ke leo lo investment. Kiri ko awai ke fi ke o kupe ke usul ka ya pese fulo ngal wenga ngengi sil. E umbar ka usanga penga lima ka la ko ngola wakang. O me e mare tala no ta o mo ta wa o ngai ni sila ma tu ni fo ia ta wa mama ia wa de mama mai las o la sia wa de ka ia o ngai ia o ngai sil e le ka o ngai sil o la sia de ka o me yo ku si mo diploma ma aka ia de sau aru ka wa ngau son ke ia le son aru Wa me foi o me le fat boy. E Maria lo fa so ndias. E como que a onga. E o tina a foi le fenga rengal tina. Ia. O langa nam ka fa yoi. E o war que le fa member kama. Alu e tina fenga rengal wa lo ave como que onga. Sorry. Ele ficou aqui. La so e fi que. Ele ia la foi na va ia tu ia tina. La wa va tina ele tauna fa ngal we sta mai la tu ngal wenga fa mai le company e tauna sa fa le langa e mai ia wa pa wana ba fa nga le fa ngal wenga company el tama onda le o pa mu singa singa si am si mai la mai alu le la o e malolo fa pe fa pe wa afia si mai ia ai alu tina fa ngal wenga al me ia la mai tatua tatua Fatamala. Ya ala funa na fenga lunga tina ai ile ai ngaia o tina no fulfali. Ya wa o promise ngale tu. Ile fio la mkanga mer kingis. Afi ka kingis fa me o fio o tama artina. Ya le wa ai mai ngingi siro suil kama. Anga fa anga su.
nga sa wa wale la van malulu fa mai o ka fa mai ya wale alu kinga e usul kinga lu fenga lu ngal ya muelo sunga ma de al foi la ave ya kamikila on ka fa fa le se lan chang kamikila on wa fe kai ye ko mo ngi mo pingfiki to ya wa kele me o le fa mai kamiki ya sa ba ala ngo fo o yo la ka ba aki aba ko ki mu ala fa mai yo lo la on so be fa fenga o ka kamiki kim o i ka fa penga o vai so le so fa mai yo ko lo la o lo la ya mo ya la so ala ko fa le lo nga sunga so tatu sun pole fa le fa ni pasta o le te masania ya o le masang te masang o le masang o le tu la ono da nga ile fiku ya mangkua foi lo sunga nga le la sa ke sumpa e fakala langa e kongile me ngo fanga fa ngo winga le la ku masa fakala ngo winga o sio ke pe me ngo le ya le nka ko vai ko fa ya pele te fa se vai ya la we ya le kala pula ta le vai ya foi ai le ngo le fiku ese exercise Maria a fena nei tali tu le ono fa tatu fa marstino na ma re foi tau ni taiao tu na ma oilo se fo maloloina sa no fo sunga fa fenga ina ia ma fai ona lu tau nai tanto se fo maloloina oe mo le malosi mo le inga fia mo le ngalu nga fia ia fia le tu sang ia mai fia foi que us mai fia foi que us wala nga fa ku po ye que us nga fa ngo ko le akolo malosi yo la po foi lo king foi ganga ku lunga le ongol kaya ke al fenga lu overai eu fa ku kunka e ke ale o video from ai kale e video from fenga lu ai kale ala nga boy e malisi me sorry o se ale o se la ka i kanga ngi foi mia yo ka ko ke ko ba ko mo mo ko manga fa ai mo buli ko ka fa se tu fa fonga ya sa o overlap ya o le me pise la lo ai so le al mo nga jadi lo fa ale mo ngai pe bosan sika bosan ale no ya pe se mo nga ba ka ma ke es como que boy no le va a tener que va y que vaya ali kala sika bosan ali chen bosan lo volusi san al memang e rusia ma be bat forma por el ka rusia pero la Lucy malo si la Lucy ma per forma che lo ha walking about walking about le levo kau dia lo pensing il va kau dia il va pensing ele va per la po mo fa oi no va pa la no sa kala senga e ka ku sa vali lunga va pe a me senga big small same heart le kang sama di point view eu gos fulu walu kau sanga ai vai la kau ko lu ai vai big small same heart ada ngango ka makia le ko mangia ka le no na ya la sana na vai de facu de facu ina na le va te mo tatu fa mastino le taiao lo sunga fa fenga nga mo se fo lu tau fa mal mo tapo klame ina fai on so sani datu wat no matato uma mo le so fo mal loina me se tatu tangata ina ia mau tatu malosi ya ma tu per po klame mo tatu ina ia tau na fai tatu fa marstino fe fenande per sa do sunga fa fenga nga le fe fenande tali tu la ero tatu sumpa masani i le tatu fa ina i manukau ia mo le fenande ia wa fo sisi fa singa malosi ia mo tatu After pasta mo lita ya. After foi tia mo por kala mendes ia nga lele tu ai fo fangam fa ngo tol nei aso. Ya ele tu elo na lo fom na nga lite tia ia na se fangwa e pula tanga tai elo na. O ka ko ia nga ku ko au ka fa. Na ya te elo se fo malo nga ole mato fimol tau sang nei fa se swinga. Fa se swinga. O tau sang lu o lu ono. O tau sang era ka sang al se selenga atetia. Alu ngo ya se le me uma mo hon malo sentino malo silma fau ia que le se lenga le tau sanga le enga luenga fe unga luenga manu ia fe unga luenga vayaso let no samuel let no pele la foista la upa pa la fa funga malu e fale o to fingalo anga le tu ne ya so fu funga fe unga luenga
ia whaatasi le atua mo o tau, tātou wheloa i le aso whalai le pēr, oi, ngā laso malolo, tātou wheloa i se aso mua le alofa malanga le tua soifua me manuia. Mana ya foye vanga le olanga Mafuli ai le tele o tangata Ele ilo a semea ua olo Fataita i mulmuli ane utoi o mai whaaleanga Mo o ngā ola uanganga I o ngā tasi uma o tangata Whapeo le angan sai ngai lango lango ele whaitengi peo ta ua o wale pelo o wase Tuno fumba fau fau ino o langa Te aluia Amerika po o samba Tele foi Amerika e tau sia i dal file bu po o samba Tele o la tau lo lama Launga le fai feau los taulanga Soi a toto i lupi am to a yava Tele lo lo pele tiwa e ba wal fau tanga ale la ba we o le ba mala Papei o se matai fai vea babi Pensau masalau news para belave Ai foi mas falo manga o wale tele la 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 nge fatu sa inga ya Amerika po ya pani Tele au fau me ati Pilipine Somali e fata watu ma watu pe Tosi ai o la fana o lau ainga o lau tolua o la ngao i le fia fia mai ai le tua Tosi ai o la fana o lau ainga o lau tolua o la ngao i whaya o la fana Ai lo wisu i mali me Mo le manuia o lou lumanai, o le aʻoga o le International Travel College, ua tatala nei le setala mo le 2.2 i matatau turisi ma aʻoga tau vaaleli. O le ITC e iai ona lalai au kilani ma whangarei, ai mawhai foʻi ona e aʻoga online, mai Low Valley. Le laise taimi whaatulaga ina e te aʻoga ai. Sa ili nei loa sou lumanai manuia, langolango ina malosi e le ITC o e malou ainga. A wā ua aʻoga, asiasi lupenga te whailangi, itc.co.nz. O e silafia e iwa te si male tolu wha miliona tā la le se leni ale UTOS ua toi whaasafua atu i ona sui whai unite i le lua o lua wha. Whai sau teo ngā tupe e teo wha whainga luenga ai lau se leni ina ia vave wha tau nuu se wha moe moe tā ua a lau ainga wha pe e ka le sia. Wha o ngā au nanga le ANZ po le talofa voucher, le M tā la, ma le My Cash e ala i le Click X. Wha afso tai mai le ono valolima lua ono iwa wha iwa, le www.utos.ws, po le emaili o le info@utos.ws, po le Facebook, le UTOS, le wha putu ngā tupe teo wha whainga luenga o le mawaenga tau sia Samoa, teo wha whainga luenga e mātou lau seleni, ai sele sele e oe le manuia. E te manae maua se luma na e manuia o la wata li i polo wa whawhine. Ua se fulu nei tau sanga o whaatino le Pacific Advanced Secondary School lea au o nanga. Na whaavaile nei a onga e Sir Michael Jones. E whaonga i nae ngana le Pasifika i le NCEA. Maua fua o fua o ngā toe lea ni pilia onga. I le tau sanga lua o loa whana maua lunga i le whainumera o alonga whana wale pass na au sia tongi e ulufale ai i le university, po le university entrance i le tele o kolisi i au kilani. Ua uti awa noa mo le lua o lua ono, mo nisi whamtalanga wala au loa le pass i le ovar se lau valu o fitu lua fitu fitu, ovar se lau valu o fitu lua fitu fitu. A whaile te lei whaonga ina le au omnanga le Samoa Market. O nisi nei o mafua anga e te tauai. O e au Maui New Zealand ai olo e fia fisoswani ainga i Samoa. E mawhai ona tutongi i lau whaataunga i lunga o le penga te whailangi a le Samoa Market, ai piki Samoa. Whawhai ngō fia sa aunga o sose whaala velave, tutongi le pili o mōli, pili o le vai, mea whauwhale po se tau mafutanga mō lau ainga.
Tu mai lo whaatuatuanga i le Samoa Market mo so se whaamoemoe mo ai nei Samoa. www.samoamarket.com. Ua na o le Radio Samoa se furulima iwa toru a mo e tautuaina o e ilangungana fitua so le vai aso.
Da alofa Samoa. Wa ule nei o kas futialu. A wale suia lingila ura ule kio. A eva mai ina se furu lima iwa kolu. Amo. Radio Samoa. Vevela a. You have another one man. Don't mess to my tutu. Don't mess to my tutu. Don't mess to my tutu. I know you have another one man. Don't mess to my tutu. Luas pun balik minuta lo tia dele jula sumal jasi pele fa fonga mai ai lungo tatu fa fianga musika so fefe loi. Al radio Samoa tasini mavtolo amma pakalama fifia mai nei tai au la songa fua. Oe le fata ai mau mari tatu pakalama nei tai au fo mali aso matongo fie. Te wolo fatu fa talo fatu ya ante ole nei tai au. Ma lo le usu, ma lo fa malos. Ma lo le on sa. Yo ma lo fo le fa longo tinga. Ma lo le manatu ai. Yo fa ma lo umana e tau tatu tilo tatu baba ai. Ile mafu anga e mafu na isu le tai au me tai au. Te fa ma lo atu tapo inga ne tatu matu moto malawa. Sungai fa fe ngai nga molatu fa tua. Ya ma lo le unsa. Ma lo le unsa ya te so. Don't mess to my tutu. Don't mess to my tutu. I know you have another one man. Don't mess to my tutu. Tutu. Yeah, yeah. Tutu. Yeah, yeah. Tutu. Yeah, yeah. Tutu. Yeah, yeah. Tutu. Don't mess to my tutu. Don't mess to my tutu. I know you have another one man. Don't mess to my tutu. Ya, lena utau cila tu utau bapa ia tu tak bersanga le pingka po oile wasampini litu sanga. Le tu pau to mai tai. Le tu pau le ilo te bapa ia tu pe ale sampingi mai ia le Wolfpack. Ape sawa. Ole to sanga ali ilo te bapa ia tu pe ale sampini mai ia aule le Wolfpack. Ya, oleh auna ile sampini mo to sangal nei. Ya, ai tele lola po ile sampingi male awa. Male aula Wolfpack le yasto to na. Ya, ase tom foi to sa ile tu po ile na po ai au fali na se mai. Tonu la mfai no avati atu ile atu anga tatu tom sanga kiti. Maria tilo tom sanga lea wa pelo fai atu vai so uma vai. Esel mani tom sanga lea. Ya lewa family ina ile au le Wolfpack ile tatu tom sanga ya mai au valu le na ile stonai. O mamale ta longa te to fitu na poso. O maka kapua. Ora au ale o fiki. Au fangaso lo te to fitu. Ile ai do awal mausamo kapua do ya fiki. Kapua do ya fiki. Ya u mata le mo tapua. Alu ole afa mo nga po mo yo. Wa pe o fiki. Fiti. Ai, kam sanga longa lua, afa longa lua. Le ai ri ku mama inga lua. O mama ta longa ngapo. Pe marka kiwi wa sola fiki mar sampingi. Sola fiti mal le sampingi ol tatu to sanga. Ole tai to fitu le sa fe Singapore. Ya, mana ya. Le ala wa mana te wa to tu le mila wa fiti. Ole au la tiro la ofiti boto au mai le telo tamatuai boto amoli telo tamatuai ole au ofiti ya ila uiana va ai le au na po telo tamatuai ole le le tamatuai olo ile la tu poto masani
poto masani ia nai me lai ti fu ile na wa ia wa fiti ma na ia o ni sila mani sola o le aua ia te loa aua ia ta mai ta ia ni sila le mo foi no to isi au mfai to mfai a ole aulali sole mana ia to mfainga mana to mfainga ia paua ele fa pe ya nga ia tu fu ola fu fi na misi awe fi na mo la to manu malo ai mana ia ola na mo le abanoa anga ia lunga ni sida ia paua wa le mfai fo na fai ma los le o sampini fiti Patala wati a tuna tua singano malo se fomoni al nei vaenga o le taiao. Le fata se tuna le Sweet Sport team i le Auckland Airport. Wai kalo fai makua mamafa o ako pa wangi pasisi. Malo tawatai malo ngalue ia o tasi o ngalue pe an fai atu telo tatu ngalue malai vale ese vaenga o le ngalue tatou. To tele la tolo ngalue le vaenga o le e fila wei mo ato malanga o la tu e finga luenga malai vale tu langa mo o afoi ia inisi foi matata o la tu e fa mo poina mai kolo li foi e koso ai mo ia o la tu e vai al malai vale so se vaenga io ese ha matata to malai vale al mesidi mataua fa taileli ona saunga le mo mau nga luenga mo tatu ni vai taimi Te bela watilo te lua sulima minute challenge tula se football le lua. Te mauna wat for le pokala le mo oia was fast nga malo si fa nga mo tanto le matanga ole nei mai aso. Le UP40 le ngo wa ye ko sa mo. Le UP40 le ngo wa ye to sa mo. O ko makau ki. Don't mess to my tutu. Don't mess to my tutu. I know you have another woman. Ole me mari ia ole fe meu tatu e sil tatu matitiba tangata ufua ia le tau le ticket le nga lo tanga to tasi o ka se tongata ile tatu na va vai vai o ka se kumu tumu tere ia fa fianga le na tatu va vai tu isa mo li pifoti ole va vai malai paula na le vai nga le na titilo toi ole matu o titilo timo ole pala ua pala le malai ia o mena tupu malama i lola tai au te loa wai i ila tu na pina na ua na usu le malai o le mea le marie po wawa e tua i ila tu pina na nga i fudi isu e mea o ngā po ani meo mau o isi tangatan mau ila tu tupi le malai ia tangata fu ia o vale ava ia o wawa ia tuela lai i tangata lai po ela tutupe lai mo mai lunga i le pala ai o le taua tupo se pito se tupe pepa foilia ia tangola ia le eri dunga pala na ere mau mai le i sinase ele o lesi o isi tangata mo ia eri atu ai la sa vale ai mo mama atamai tai wapa o ko le malai o le sidi ai se wapa o le mama le ale me wapa o le mama le ko le malai e ka kanga mau le lei ya vai da you don't mess to my tutu I know you have another woman ya le la ia ele wo le pi fo ki ai don't mess to my tutu o baba ia ko sorry o kai makau kia ia o le si mama o le mama ka fi mama yo le mama fa ipoi po le si mama bo ko ile le walu ia fo ile ngol kamalo o ali ia ya ale ka pe ape ka ko mama malai la ka kala fu wata o le pese fo ile a pese ile mole oka ele fa ia so inga vai me ri sa mama Ole kau o ko ela ikikia ali de ngala ku ole pi foki wa maku ku kalai ngoka ko mamala dia
Lo mingan kakala e kule ofu fa pe ai a de do ngai bahasa de kanga. Ada salo inalu Ya wala. La ngai vinga for kakala. Gua tahu ni pesa ini mali oka. Ya leo ime kumu kala ide o mama. Ya lah. Ti va fayang ya la. Fayang ya la le kalai fu. Mama ku mama. Mama kafi mama. Mama vai poi aya. Mama lau fala. Ia ole mianga ngo vai ai o kilo kunga a ira iki ala ngai ka ivevesi fo ngai ka ivevesi nga kilo tu ia ile po kalame ia ele pi oisi atu no ule no vai atu ia ele pi foti nga ko ivevesi me au ka ko la u poko ia e mali e fu ka kilo me ngai o nga si fa mali o anga ia tatu watu no o vai atu de malai o ka okai wa pala malai wa pala ia wa mawa ko masering ia wa ida le maka poko ngi kanga kamar kurioso kaya o poi e o su e me ngai wala mo kingo ia ini si onga wa sala la sereng ia e o polong kokongi ako la va ya so ngaru fa mai mau o pa ka una ticket o ngai de ai ka mai ki de ai ko rua pa o mar sereng i o ka kala i fu mama ia ka kia La wa koi foi de UP fo ki da ko fo ya koi ma ali e vai dan kau ko ka malanga ale wa fo ya kula dia e si dia ko ko a fela mama mai a ke do le ala mama boleh vang ale se ma pepelo fu ale do le mango ko ide pala ide ya ka ko mama le wa mango ko wa nga hasi mama o kawaksi mambo wa enga wale enga aula wa enga le pala dagai vinga for kakala ale o fale vai ka mai ki ai fai ale ki ala iki o ka yongo se fo ko ale mai dau mama la wa maua Kare a mai dau mama langa leido ka I ore ya pia pak ai bi wa fa pia ngalu ma ali dau mama ia wale le fi awai wai ule po wa umale siba ile pese muli fusi maunita moso mai ilo utalinga
25 minuta na tayo leo leitu la se football lua. Ya. Wa nganga leo langa mal soifuanga. Mal fia 5 fu. That was boy valor se fu al lau de lei. Ai sawa langa fia 5 fu. Wai vivi vai fatalo fatu po kalamele nei fo yaso fatalo fatu a Cecilia Nicolao. Talo fo se ya Josefa brother. Yo e awari ngalo le kole ninga le au ke kiti ngata I vai le afia na nei. Deu vai meri sunga kapteni. Te proa muri talo yoru fatalo fatu le nei fo itai au fo. E a malo le fa malos. E ke ko fa pe mai fo ka ika. E ali ai o la ka ke kilo ka ika. Ka bava ai vai la ni kai mi. Ia ai mesi langa filasa wa le nga filasa sa ka nga mo se kupe fa ka ko anga ya fa pela wo ri dor kupe o ka ya ya o ngi kai o le so fu wa ki di ai langa le ai se kupe ia o le maku ole kai milangi wa fa va senga nga ka le ma fo for ko inga pero ko inga o ka se nga kupe nga mo ia wa fu ai mama ia ko ului wa ringi mama ka malo mama kinga o ngai ko inga ia bore angi mama ia bore angi mama ko fila ko ri mau ia wa maka fo inga ngai ko kongula ko kama idi mo wa maka miki ia e pe ia le ku pa kinga ia e ese de mama ka ofi yo le mama fa ipoi ia ke dio pe se mama kalasi le dia foi tai ole a songa fua ele se mea foi ala ele fia ai fua ria li upi fot oi ele ai e anga uka fa ia ku fa mai oka a musa foi li upi fot ia la mai ala ku fa fifiang ai lang o ia malau fifiringa I lo fia maka ia ave u fonga e due ave ke maka ai ia e le anga ngi me o maka e se fa nga ka mai mau pe anga fa pe foi aku ngai maka aku le mo I ole pa fa monia tu le sofa na o le faltua ilata io le faltua ilata o pa au jalbasi ia lima sumal valtu sanga vi ia le tu ni tu sanga telefo ia tu ia oi mai la ka mo anga e o le sanga mama ia langa boli vanga le sa oi mama fa pianga nga ku se mama lo lima wa le ngi mama yo fiu ka ko kala belle mo le nei jaya o fa singa malu si fa langa ngalo si fu tanto wola ua mawhai o na auda tula polo kalame le leimo o ia so taitasi o na o le langolango malo si le fali maliu a se alo le atunuu o ese tatupu funeral directors I Manukau City. O kalame leimo o e talo falana. Amata le ni tau sanga e luo o loto. O whaale anga ina le atunuu o Aotearoa New Zealand. I lo longa vai matangi I ma le awhao kapiri ela. O le mau tonu ma te meme a tangata umala. Ona o le tele nau nau. O mea tō tino o tangata o whaanga ina o lau whanua o wala. O mare liu fo'i I a tangata. O sa ili. Ma fasili pēr ma sa ili se tali. Pē aisia ma sa ili se fōr pa whita uli. Whaatalo no sui o le malo. Ma tangata popoto I whaalawalawe whaanatura. O tusi lima fo'i. Solo tangata o tua ia is tangata ia ma whaala tonga ma company. Ai o le tani lea a iopo. Soma lua wha iwe fitu ma le bala. Ia e fasili manu mai wha. La tau te awa o mai ia te oi. Ma manu whelelei. La tau te wha ilo mai ia te oi. Tau tala I ele ele. E a o mai ia te oi. E wha amatala mai fo ia ia. O le sami ia te oi. Mai tau le puponga o iopo na le ai. Se poto le lalongangi na mawhai o na maua le tali e mapu I ai ti ngau yo. Whailo mai e iopo. A o tātou whisili pēr aisea I o le global warming.
A fe mai o lei loa e manu vai fa, o manu fere lei o i o le samu, le mafu anga o whaala labe whaanatu. Na whai e le tua le rorolangi, ma mea uma o iai. Na sila sila atu fo i le tua, ua matua ato toa male lei, ma fia iai. Ai pangalea, ua whaalea ngaina e tangata le lalolangi. O le watangi maui, le lalolangi, le la uele ele, ona ua le tausia le lei, e ona tangata. Ia le lei, ona tātou teu mawhai le lei a tātou la pisi, ia ma teu ma lofa i lau whanua na whai e le tua mo tātou. Wa manatua, ele lei mo. O le ese tatupu Funeral Directors o se fale maliu Samoa o le tali foilea o taimi whaingata ona o le malanga al maliu maleoti e mawhaifoi ona latu awina atu ma awina mai tino maliu o e pele mai so o se atu nuo lalolangi wala auno le ese tatupu Funeral Directors i le lua no lua toru fitu o pea fiu ane ele se fulu male balu Norman Spencer Drive in Manuka City.
Te 5 minuta jalo le tula suma lua check se ese fa fianga fa lenga mo tantou ele lei. Ai sawa. Mai le tula ina tatu te iloa i le fa amaoni ma le lei o le tua. Ya to o ma. Lui na pupu le tula ai olo ia me tupu. Ai fa fitai le tua. Molona nga le lei. Ia o le manu ia tatou. Ko kala me le lei mo oi pe ona ia fa soa i le nei fo itai au. Palenganga le sunga fa fengainga ia pasta soliro longa Yosu amtania le tatou vayaso. Wana manatu o longa luatu le ngang pa le tua falo tele na ufola lotu finangalo le tatou watinu watu te manga duenga ole nei tai au. Pa talo fatu le usia pesamino pera lo fatu moria ngaruenga idunga lori. Alor fa malosi malor final. Ya malai avita avali malava so se avelori. Mo na yo tatou soia o lo ngarue ingaruenga ia pi o le pikino la pisi fo ia auta folo fali. O mare foi lia. O le fa manatu. O le telo tatou la pisi. E tele na utilo fo imata bava ai ua umare ko inga ka pungi le pin fo ile ito tonu ilalo. Ua oso ifafu. Le mei ia tau ona maude lele taponi. Tau ona maude lele taponi. La tula ua ova ifafu la pisi. O le metu puse tu lord fa fonga la tunu. No atula ia leo o tai fau fo ie. Mama pusi. Ia waka koso ilalo. Ia na pae ale ilu more fali. Ma au tafala wala tele. Mo ile mo lapis ia ai finga tafo inga ruenga na ia tatu tangata ia le ai o atu e piki la lapis o le mela tau tatu tiru tatu vai o tumulo fai lo sisi fainga ina ia fa fainga fi ma tatu so soani ai tatu nga lu fa tasi mo na ia tatu tangata le o lo nga lu piki no lapisi ile topitono ai vanga nai fu ile tatu tiru tatu vai in fai un tatu fa so tatu tatano tatu nga lu fa tasi ia mo ne o tatu tangata mana mai la tu yo nga lu pikino la pisi o fe la vala na ete ala lai le pito nu una ete no foi ia tu na ma o la pisi ngai ko so i mo lo fali au ta fa wala wa tu la ia mo te fa fu ia mo pusi ia ka ko so i la na pai le sala la o la pisi ma le anga si o manga to ni si le to fa ma tu ta tu si o manga vai você la pisi le ko ma se ma na na fa manatu mal tatu ngalu fatasi to 2 minutos de tale o le tu la se football lua. It's summer, a time for gathering and reconnection with the ones we love. Right now, measles is travelling across the Motu too. It spreads easily and can cause serious illness. We can show our care for whānau and protect them by making sure we're well when we see them. The first symptoms of measles can be a fever, cough, runny nose, red eyes or rash. If you notice any of these, get advice straight away with a free call to Healthline on 0800 611 116. Alofa lava au te roa. O le tala fia ua whai te nei tausanga mai le ona sefulu lima sefulu val tausanga le matua le soifua. Ua wha tino i nai polo kalame o siaki ma wha atonga au po tau fale manava. E le eise ngaluenga tele te whaia. E au lia lo le lima sefulu valu le lima iwa tausanga le matua o lo soifua. O le alafo fua atu i lau pusa meli ia le pusa. Mosu e suenga ma wha atonga au ma tau fale manava. Ma wha amanui atu lo waso whanau. Ai o le vaenga e le leiai. O le amo fua pusa ma mea whai ngaluenga mo le tino no ia fa ata maso suenga e tailua tausanga malafu atu se o ina e aulia e fitus fulima tausanga matua o lo soifua ava veiloa ma mau e suenga ma fa ata nga au po tau fale manava le kanese le amatanga e ma faio na tonga fitia male manuia ele ai se tongi e vave ma fai ngofie o suenga ma fa ata nga au po tau fale manava ma faio na fa sao ina yola a mau alola pusa Matau te whaia ni fo aroi le aso lava te fio mai ai i le Shine Dental ai e inga whaapitoa. Matau te salia le Afterpay, Zip, Q Cards whaapea wins quote i le Shine Dental. E whaia fua whaatalonoanga ma le ACC i le Shine Dental. Le aise tongi mo whanau i le bao le se furulua i le se furuwalu tusanga i le Shine Dental. Talanoa mai le tongi ino le whainga o nifo i whaunga ai le Zip, Smile Now, Pay Later. Le aise tului i le Shine Dental. A fio mai le 555 Great South Road Manukau pe bala aule lua fitu ono fafa mo le Shine Dental. O
sila fia e iwa tesi ma le tolu wha miliona ta la le se leni a le UTOS ua toe whaasafua atu i ona sui whai unite i le lua o lua wha. Whai sau teo ngā tupe e teo whaafainga luenga ai lau se leni ina ia vave whautau nuu se wha moe moe ta ua a lau ainga wha pe e ka le sia. Whao ngā au nanga le ANZ po le talofa voucher, le M-Ta la, ma le My Cash e ala i le Click X. Whaafsota i mai le ono valulima lua ono iwa whaiva, le www.utos.ws, po le e-maili o le info@utos.ws, po le Facebook, le UTOS, le whaaputu ngā tupe teo whaafainga luenga o le mawaenga tausia Samoa, teo whaafainga luenga e mātou lau seleni, ai sele e oe le manuia. E te manae maua se luma nae manuia o la wata li I polo wa whawhine. Ua se fulu nei tau sanga o whaatino le Pacific Advanced Secondary School lea au o nanga. Na whaawaile nei a onga e Sir Michael Jones. E whaonga inae ngana le Pasifika I le NCEA. Maua fua o ngā toe le aini pilia onga. I le tau sanga lua o loa whana maua lunga I le whainumera o alonga whana wale pass na au sia tongi e ulufale ai I le universite. Polo university entrance I le tele o kolisi I au kilani. Ua uti awa noa mo le lua o lua ono. Mo nisi whamtalanga wala au loa le pass I le ovart se lau valu o fitu lua fitu fitu. Ovart se lau valu o fitu lua fitu fitu. Usi mai alau whaafofonga o le whaapoponga fo ele nei o talafau mai Samoa. Awina sa mai mo oe e lau leiti o whalongolongo le Radio Samoa. Tasili mai iwa tolu amo. O te whatalofo I lo tātou utunu I le amatanga le nei masina fau ma le nei vai o sa fau. Tala tau longo mai lo tātou utunu. I ausi mai alau whaafonga. O le ua vea mapine wha mau o le aso wha manatu o le malo ma le atunu o Australia I Samoa I le nei tausanga. Le wha alo maua lunga lea malo. I le amana I o le tautua ma le au nanga. A se tasi o tamali I o le tātu utunu. Leva tausanga o au mau ma wha mautua I le stete o Queenslandi. O lo to tele o tātu tangata o lo wha mautua I. O le fia ma le tali wha alo. A le ofisa o lea malo I Samoa I le safari le ua mawai. Na tau awa I le fionga I a le malu Roy Slade. Le pine tau aloa o le Order of Australia. Wa amana I aila na au nanga I o tātou tangata o alala I lea stete o Australia. I le tele o tau sanga I ala lea I ana tau tua matomai ese. O le tau awina o le pine tau aloa. Sa mori mawina le fionga I le ao le tātou malo. Le fionga tui ma le li whano vale to asua lau vide lua. O tai o le malo Samoa. O sui o malo I fafo ma le to tele na vala ulia. I le fia le ofisa le malo Australia na wha ilungai. Le aso o Australia po le Australian Day o le nei tausanga. Sa whaia le whaletani malo le tau Messina Island Resort. O se whaatasinga fo ina sauno ai le fionga le sui pāle mia o le tātou malo. Le fionga to e lupe maui au tele po mule nuku o le semo. Ma whaafetaia le malo Australia I le tele o lona anga le lei. I fesoa soani mo le atina e manui o Samoa mo na tangata. Ai le saunoanga le sui o le malo le komisina mawalunga, ia Will Robinson ne ia whaino ai le fesoa soni tupe 2 miliona tala. O le atu ina atu e fesoa soni ai ngā luenga, o le atina e o nuu mafio ango I tu malo I lo tātou utinu. O le asonga fua le nei vai aso fau ma le urua I vai aso le masino o Februari. Wa amata maua I whaamanianga tau tupe, a le au whaisao whanga le whaalaptonga le lumana I manui o tangata le nupi wha. Mai le 5% o le whaamanianga le taua nau mai lava po o a whea mawai, ina ua toe ae ngā ruenga o le neitau sanga fau. O le minsta o tupe le fionga muripola ana rosa ale morio o, whapele ofisa sini o le pulenga o le nupi wha, na o la wha ailoa le whaamanianga le asfareide o mawai ma wha amutai, ma le tuu fesiri pe o le au whaisao whanga, pe 5% o le whaamanianga e maua, ai o a whea maua ma a matatalai. O le 5% e atoa le a maua e au noa ma se vaenga e alu de sao whanga. Pe tai o tangata whai sao whanga o lo iei ai tā lafu tu ua. I le vaenga ono no ngā tupe la po a big loans I le nupi wha. O le a maua se whaamunianga ai tu sa o lava I to tongi ai. Se vaenga ono no ngā tupe o lo tau to tongi wha mai a. O lo na winga wana o le au whai sao whanga I le vaenga ono no ngā tupe la iti e le a fiai. O whaino ele minsta o tupe siri e le fast food 2 miliona lima se lau valusu wha hafe tā la.
Le vai ngā tupele nupi wha le a wha alua i le tutongi nātu. O le wha amania ngai wha pasene i le au whaisao whanga. O se tufa tufanga wa au tū le toi te pena ino whanau le au whaisao whanga. I le toi amatalia wa aonga le nei tausanga whaulu o olua ono. Le au toi ae uma i le vai aso le nei. O le au le sa mua mua le nei masina whau o Februari. Na maua i le tino maliu se li televau se fulu balu tausanga le matua. I sa i ringa na whaia mai le asotona i na te nei e mafua. Ina ua tawhea le ua maliu le whaafua o na pāle vai tawhi sao ni atu. I le vaenga lo i ei le afu e to tele anga i ei mō tā e lenga. Whaalia se matai o le ainga o le ua maliu na ia whaeroa mai le whaavelawe. E pā whaafua i le vai tawhi a o whaia le tā e lenga. Ma tawhea i le ua whano le soifua. Sa whaia sa i ringa le asotona i le ua ude le maua le tino. Ai o sa i ringa i le ua ude le sa na maua i e nisi o tau le lea. Mai le fio anga manunu. Le ua maliu. Ma o lo ta oto nei le whale maliu o le mauta ngase ngase i moto tua mō su e ngā fo mai. O le ua maliu e alala i pesenga e pe ona whae loa mai e le matai o le lātu wainga. E fast fulu ono tau sanga le matua se ali seina o lo talia nei se tau tonga whaapitoa e sa ini ai. Le mafua anga tonu o lo na maliu. Au whanga solo ai pea su e ngā leo leo. O le tangata anu o seina na mau atu le potu o se whale na nofo ai ua whanolo na ola. Ma ua whae loa le sui komisina o leo leo. E leo i aini maumi ni ngā yo inga soli tū la fono e wheso ta i le maliu. Ai o le awha atali le taunu unga o le totonga whaapitoa. O se pisinisi o se whale pau sanga lue ei lea li seina ua maliu. Ai o se isi maliu sa li ipotia i leo leo. O se tamaa fast food tolu tau sanga o le soifua. O se whaiva e whapea na alua ni ali se toa whai ti a vea masa musu. Na au fi ai male wa fia le soifua. Le sa whaia sa i ngā leo leo le fia maua alo na tino mai o mai le teimi nei. E le o toi whai loa ina mai po ua manuia ia sa i ninga. O le toi tatala i o whai to toa o potu whaamasino le nei masina fau a wanga lua ngā masani le whaamasino ngā maua lunga. Whapea le whaamasino ngā whai tū malo. Wa amatai matau anu manga o matau putau mōri anga sori tū la whono lo tua i ai. Le siria le to se lau sa tau fia mai o su whainga na mau aifu ala au whaasaina. E le ngā to le aisa ao le maruana. Mai le masina o te sema se ia o mai ia Januari o le nei tau sanga. O le asunga fua le nei le so lua o Februari. Wa amata tūtula i ei la tau o mōria. Le siria le to se lau. A o isi e tūtula i le soiva. A o isi o le asunga fua sifuru ono o Februari. O wha maumamu o wha iloa le sui komisina leo leo whare pui pui me le toi fua taina, le sunga le a tau le sa Samuelu a whamasanga wa ta ua i e luas furu lima o su whainga. Tau fua la u wha saina sa wha tino o talu mai te sema o le tau sanga o mawae. Ma ua mō lia ma tau fia i le wa inga leo leo le ivas furu lua ali a e to luas furu lua tamai tai. O leo whainga ato e ua mō lia i sori tū la fono tau fua la u wha saina se lau furu wha i le vale o te sema lua o lua lima mai Januari o le lua o lua ono. Tala amatai o le nei vai o sa fau, seifu. Ta lofa lava o le si ufafonga le nei o Samoa, le Radio Samoa. Come straight from So my memory
Are you and your whānau fully immunised against measles? Measles is serious. It spreads fast and can cause severe illness. Your best protection is 2 doses of the measles vaccine. So, now's the time to check if you and your whānau have received both doses. If you haven't, it's not too late to catch up. Book your immunisation today. It's free for most people. Find out more at info.health.nz/measles. Alofa lava au te roa. O le tala fia ua whaiti nei tausanga mai le ona sefulu lima sefulu tausanga le matua le soifua. Ua whaatino i nai polo kalame o siaki ma wha atonga au po tau whale manava. E le eisa ngaluenga tele te whaia. E au lia lole lima sefulu valu le lima iwa tausanga le matua o lo soifua. O le alafo fua atu i lau pusa meli ia le pusa. Mosu e suenga ma wha atonga au ma tau whale manava. Ma wha amanui atu lo waso whanau. Ai o le vaenga e le leiai. O le amo fua pusa ma mea whai ngaluenga mo le whatinei no ia wha ata ma suenga. E tailua tausanga malafu atu. Se i o ina e au lia. E fitus fulima tausanga le matua o lo soifua. Ava veiloa, ma mau e suenga ma wha atonga au po tau whale manava le kānese le amatanga. E ma whai o na tonga whatia ma le manuia. E le aise tongi. E vave ma whai ngofie. O suenga ma wha atonga au po tau whale manava. E ma whai o na wha sao ina iola. A mau alo lau pusa. Loa. O fia maua sau ta vale po sau piki apu. Ai tong i ta iwa yaso, lua va yaso, pe ta imasina. O le sleek cars o le a maua ai le fisoswani. Ua ta pena le au whainga luenga a le sleek cars mo oi malo a inga. Aua e te popole i se mea e tasi. Te tala fitu aso, mai le sifulu i le tai au, angai le afo le ono le afi. Tele la lai au kilani i saute. Vili mai loa i le o lua tasi fa, fitu lua selau. Po le o lua o, fa lima tasi lima tasi. Mo le manuia o lou lumanai, o le aʻoga o le International Travel College, ua tatala nei le setala mo le 2.2 i matatau turisi ma aʻoga tau vaaleli. O le ITC e iai ona lalai au kilani ma whangarei, ai mawhai foʻi ona e aʻoga online mai Low Valley. E laise taimi whaatulaga ina e te aʻoga ai. Sa ili nei loa so lumanai manuia, langolango ina malosi e le ITC o e malau ainga. A wa unga. Asiasi lupenga te whailangi, itc.co.nz. Alofa, we're the Katinas, and you're listening to Radio Samoa on 1593 AM. Por eso
bangali. Limai pinye, limai pea, limai kama, limai pea, limai oi, limai whapea, i fofole sa ule e vai langali, aleli, aleli, e ala asumea. Limai uncle, limai auntie, limai mama, limai papa, limai oi, limai whapea, i fofole sa ule e vai langali, aleli, aleli, e ala asumea. Luas puluh minuto lewat jane ia leitu las mo lua fa fia fianga su fi filoi mo ole nei fo yaudu les ngafua. Au vengai fo le jatu wa tuno itu jamanga luenga malo long ole nei a matanga ole ba yaso. Ya malo fa malo si malo fo le sai. Ya lo tan ngasua fa fi fia tu musika lui de samoya oe.
na wai ai Samoa ka mai kengi kutoi ka maloloa a ufinge malo o makukua koe tia lai la afuri i le rua oisi ua lekea ko oia lava o se paiava e o ingo ko kangela kele kukuma mainga o kele kusi lima ko o so uola tia mama a o mea olo o tukutuki loka kusi o si o maunga a o le ngā fo i lava i ke iloa ai ke musu o e ke kautala ngā le pa a iloa te i kautuku ai ngā mea makanga aua le whauava e wape umai o si o uola aua le ola whaukange ma le kukuku ai se o wha alave lave Wale ai nga manu ine winga le mana ya alala mai ilalo ai awa ike ika ila uku walalo awa le fauava e vave umai osi awola awa le ola faukange wale uku wai se o fa alave lave wale ai nga manu ine winga le mana ya alala mai ilalo ai awa eke ika ila uku walalo alala mai ilalo ai awa eke ika ila uku walalo Lede bonus fa vianga mo tatou le huli le ua toi lua se football le valu minute ona tan le o le tu lai tasi ya tali tu lai tasi la wida fo le tatu tala fo ngala Britain ni mafto bali tatu wa tulu o kala lu tau mo oi le ne ya huli fa le nganga o vaso tatu nei no wa ya tu ile na amtari ile na fa fo tangal mo tele sala fai ia ale malo ma ia po ole fa mal mala mai no tatu poloketi foile le vaso lan tatu nei le na fono ai mal mo tele sala fai ia ita fono ia ma ilanto olea ua anga i mai fono fa vai ai tu malo te tas oneila le na feilo ia tu malo sfuono i polu sfuono polu ia male malo fa pe fo ia le tanga luenga tinam to tai o ilanto le o ngafa mal lufina o le tatu poloketi lo lumbuliona ma nei la baenga o le ua te ma te folanga i le fala ele afionga i le ipalmia ma fa ma tili ai tu langa o le poloketi la ona la utili i maua langa o le tatala le avano fo ile e ma fai ona fa soa le malo male mamalo le tatu watunu ia ile tu langa le poloketi na ia awana i ni fa le tonu poni me tupu mai ai awana i fa le tonu poni me tupu mai ai a o toe whanga solo le whaasoaina o le tātou 2 miliona ia i le manuia e te tau o nanga i hei tātou tū malo ia o vaenga tau ana mo tātou le whaingola vaiaso e maisele amtanga le vaiaso o le neila neile tai au te lua du aso lo whanga solo le pokarame lea mo tātou polu ina ia mawhai o na manino ma mlama le tātou tunuu po i tū malo te tasi i le whaasoaina o vaenga i o lo mana na o ile o lo mana o ile malo ina ia awan ia lo to lia pe alo fo tau fa le tonu fa soina ia o le tatu poloket e ai tu malo lo te va ia tu le au mata na ve visi mai nunga yo e ia e tu malo te va ia to le wa va ia kusola wa mata na ve visi mai nunga le visi mai nunga e le nga fo ina mai lungo penga te fa ilangi ia tu ala lo ia pokalani le ngana mai lungo penga te fa ilangi ia ni me tupu ai swala upule le tau whamara utanga loto a tātou i tono i tu malo ina i mawhai ona mo le tasi e whaasoanga i ele 2 miliona lea a tātou i tu malo mo le manuia ia ai da te wawa ia tua sori wa amatau nanga i mari telefo i lātou ia ele fifia pai a la whai ele fifia ia le ngari ia lili ia ele manganga o ia le matu te fono ia oi ia ele manao o le vaenga tāua o le ploketi lea le watu ia te utoulono winga e le se me ta ua se fe ainai
po le fiesi esi le anga o le tupe o le avatu mo tangata lau te lo tu malo ina ia manu ia tu malo e le fa pe o avatu le tupe fa soa e avatu po i te tango o te alo fo ia ina tango la ia mai tono le komiti no tilo tatou o lo o fai ma te fono i tangata e te tau o na lo lofo le le tu malo ia ma o mai ngā ruru fa tas o le teibili nei ua e mana umia ia mo mole ngā ruru fa tas e ke fiu e sa ili le lalo langi nei. E te fiu e sa ili o te fiu fo iau e sa ili. Le o langa mal se fuanga nei. Langa i le ua o alfa le tonu ave ilungo penga te whailangi. Ave ilungo penga te whailangi. I on sai. Ai tatu te fiu e su e po fe me e tu por file mo. Ma tatu loa ia ma fai on na fa to afi ma lie mea. E ma fua o oe. O hau. O oe, o hau. E mafunga vevisi, o ka koua. Ai a to ale lelo mafo fauma o ame tutupu. Na e nofo le mafetu tu nai. O inafo. O le amo se fesoa soani. Le amo se fesoa soani mo tato. Ia, le awa mana i o lela awa matana nga yoi. O le na sauno le afio le parimia o le tatu watunu. E vaenga te tau o na nga i eile whainga le proketi. Ma faa malamba vaenga o le proketi o umar miliona alua anga ima 2 miliona 2 miliona alua anga ima iai ia o le awa a faa soal tupe mo le manuia lau telo le tatu watu ia le a tangi o tatu taringa o mea lo tutupu e kakau ke fiu e fale anga resi resi iyo o maiale vavau e o mai ale soi fuanga ngi ka feoki o ngi ya ka ke fair ngi mea o le faleanga ele si olis tatu e pongi se mesitasi tatu e lango se me tatu te lo manu wi hai tatu a ilo fu ele manguia la le metona fai sau tu alalo a iloa e te iloa la te lo tu alalo me o le upu tu alalo a wani tatu fa pea wa te lo te le fifianga sau la ia ka ai ilunga ele mo lungo penga te failangi le tali o le whaafitau no tali o le whaafitau le te mo waileli so ani mai e mai sisi manatu ma sisi langona le lei e fatu ai le manui o le tatu watunu ia ma tatu wainga ele nga o sa mola e o fo ia tatu inei tatu ia tunu inei lo tatu iai e fo me ka ko kere fia ka ko malanga lo inu al Facebook wala ki le Facebook wala ki lo ko sa yo ka mungi me ka o ia Come rest to my tutu. Ai ola o ia kama Eva ka ku foi. I know you haven't had a woman. Come rest to my tutu. Ale le fia ole ai ia ku no Facebook. Ia wale ka ia ka wa ia la lu ave fo ilunga. Ilunga fia. Ilunga le make. Ai fa pe Eva kale la va fo ilau de fo ka wa me ka u. Ai wa le la va ka mu fai ka. Ole le fia wo o sa ole ai nga le fia ia fere le ilunga ia ave lunga si sa ia alo wa o le fia ave ilunga le ia ole le fia wo ita tunu wo ia vai buka ko ave ilunga ai o fa pe akam ia ai ia on sa ai o como mo ko eva fa pe akam ia on sa ia on sa ia pa ka ngofia la uma ko eva Vale la vaca, me quiere kilo manhã me caca o que faz. Ya, e vai vanga montar tu watu le vai vanga loli. Lunga tu tu le sa bota sini tu amo fa tu mai tu tu watu ni so tu fa via. Tu watu sa ile le fianga le pepe tala ilene.
formula Ako ita Wale mawas Toko manga Fai ngofi Fai ngata Lo fai de para Atumua Sele motu Mahutanga Solo mayan Olanga Ayalo na lele Tele tama Tia avea Oi find the say Neta wai Alba ai Tau na faisa umai Yalu o aso Te iane Fuhitu mai Kele mana ate na papulonga Oye se tasi wena fai ai Awale fefe fai mai sormanatu Ua e fulitu a mai au Tatu inatu ai e alu Te tamu kumane o mana ona Ule pea oi lau sauna tonga Wa e loa lo nei mafatia Dise ua fai o e matia Ola lato fa Italia Atamai e foi la mai a ole aso e mo atu toyo mai kuna mai pe mai mani e lo fa na fai pa asin oli atu o fofoga na ya biti ayuri le o no sa Ai na tan bilang alo yung fiber Hotel lofo matapuai Lalo lang matalan Siya yung umatan Aole fiber to ilalo masiyasi Kere mana ate na papulongan Oye se tasi wai la fai ai Awane fefe fai mai son manatu Ua e fulitu a mai au Tatu uinatu ai e alu Te tau nuku ngai o mana ona Ule pea oi lau sao la tonga Pai yoano nei mafatia Ise ua fai o e madia Ola lato fa Italia Ya, jadi mal tadi pakalan lei cemal jaya, lei cemal uli lo jois formal 20 minutos jalo lei la etasi. Au nang bal jual le fianga la pepe tala ilene pe ona yele tato udanga masana tato titisel. Ya fa pena foi ona sosani mang lue mai mo tato
ia ba tu foi se fa mama venga mo malo tato wa tunu lo pepe malo se fo moria am tanga lo ia so tu manga ruenga fa talo fa tu malenga fa lo sunga le pule malo se fo moria ligia te belas Patalo fatu lau futalenga tia fa felo atu fo I pa anga le tato pokala mele nei taimi o le uli ma lole fa man lo singa wenga mata te tonu lo man wia o tau malanga le leo le tato utua ya o fia ngai fo I mangal wenga e mes fo to fo ya tol fa nau ya onga ma lo se fo man wia sa ole sa duanga la pepe le wa to anga ina tamaiti na ya onga wa te le fo ia le so sani mo nei mantua mo se vanua inu funufu ai matue amatari fo ia la tu ngalu ngai tono ainga ia ala udanga bal tu masani pe ona ia ia pe ona I fo lo tu tu va son tatu nei na fa so mai fo tatu company mai Samoa tele vaenga ma awala ese o leu man fai ona ma wal tatu watunu il tatu company Samoa ia ai mai se ai ola unanga bal tu o fa penana tu ina tu nei mo tatu le lei ole vaenga tau na upo mai le fa so mai le Samoa la pepe o wala fa fingo fi fo dem fai ona la fatu sele ni mo tatu ainga inei ia if so sani mo nei tatu ainga tua so sani mo nei o tatu ainga fa ve lave a wala fa fingo fi la pepe esa le leia o le olanga le tatu te ai ia e tatu te anga I lava le mea o fa fingo fi mo nei o tatu tangata pe fai la no fa so mai el tatu office Samoa ia o lawa matana fai a wala fo ye ne em fai an fa ngala my cash e to tong ye fa tau fa ngala my cash e te wela se leni pe fa pe fo le la fo se tu pe fa fo e le se metto na we tala mai tua ya pe te popole fo le te wa avesesi e tu sa le ya la my cash le app le lunga la wallet o la telefoni e pe ya la o la bank card fo le a fa pe la le la fo tu pe mai fa fo ya o telo na tatu ainga lengi bank account tia ya pe o lo bank account la le lo my cash e te a fa pele wala fortunel to se lau ye tu wa ton ai alu falo lo o fa na lu tu tong ya na fa tau na te mana tu tong tu le si va nga ton ya ai fo se me mana mel talo o selen ya na fo fa na tala falo lo ya ma me se lava ya me lo o mana mi ai lava le cash ai te au ya o se wala ina iam fai na tatu tangata nei se va nga e malupuipu ya ia e teu le ia la tu tupe a woto tu la lo moenga pe tu la lo le ole alunga ia a wa e lo tu tangata le te wor fale ia mama we fulan fa man yanga nas mala ia tasi yo va nga pe ona ta fa longo fo ia fa funga tatu watunu ia wala fa fingo fie ma ole fai ai ona la fa tu tupe no fono for fale e o no mo se tau fa alwa I ala fu o tonga tal pensini pe ona ia o no ia le wa le vona na ia tatu tangata nei mo fai ona mo avono fa penai oni si vai ngalo te tumla langa ia mo le mamalo tatu atunu la pepe wa tatere I o atu lo mo manga lu wa tu fa tau le ia lo mo manga I nei mangil ia o la tau lo fia fa ia la tau fa tau fo ia bluebird na ia no le uso ya titia e malia la to fa lo longo tangata pe atu lo ofisa a titia ia e atu fesili o titia le tio ya atali fo ya kitiona mai le o tia vai esi le au tia le tio la le ya moi la to lo anga ya tu mota sa mo le melo ye tia ya o tia la na fa tau le bluebird ya o ye fo na fa tau le tato vai esi mal tato vai sa salapa ile asonga fuanga ile asforaile I te mia mai le iva taiao se pa ia tolu le fiafi a fai o namana o mia lau vai esi mlau vai zalapa ia wate al tolu le fiafi ia se pa ia fitu le fiafi mai le asonga fuanga ile asotonai ia no fai le na nga mai I le matou address le 7B Miami Street I Mangere East ia le area le falwa iso le upa ita tia le tio ya o fai ngofia lava na sue e fai ona nga I mai e fa tau atu lo vai esi malo vai salapa ia malo vai tamalingi ia ma le fona wai mal tatu tau fa popolea ia le fona fa tau atu mal tatu talo ya sila tia masalo tele fa lo ile pepa le tasi kilo kalama ya tele lopo le ale te vai is fa lopes full lima tala ya pes full fitu
ia o le tatou talo le iai na le sefulu lua talalima sefulu le tau o le kilo le iai ia o le talo matoe mautinoa le malia atoatoa i o lou loto ia ona lea matou te vaai lava ai ua matou tagofi fona faataitaʻi ma faavela ia faalifu lelei o matoa lelei atoatoa o le talo lea titia ia mo le mauina laga le ua ia i latou faatauina le tatou talo matagofie foʻi ia le tulaga ma le tautua ae o taimi foʻi ia o lē laga lau te vavaete i latou e usua i le talo asa ai la latou e fesiligia pe tatala taʻua i le asa ia i tae o saua toʻatelo e o tatou sa mo fakaʻa malaga i le taeao foʻi lea e tausaʻili se talo auā le toʻana i le asa ae o le mana ia o le ale tasi le kilo 2 kilo ia e tasi le kilo le faatau foi le sulua talalima sefulu ae manaʻo e lua o pepa e ave e lonoiga ua 2.5 tala ia o lon faifoina vatu le taga atoa i le selau 2.5 tala pe ateu e manaʻo e ave lau taga e faasoasoa lelei ia pe faapeo i sau pusaʻisa e mafai ona teu lei ai ae o le aso sa titia ia te au ia o le aso a le tatou ona tatou faamamaluma ma tatou tausililei ia e peia o tatou masani ai o le ala lanā e alaina le tala le tatou auaunaga ia tatou te ofo e tatou te tapu ai faafetai le atua i le ola ma le malosi o loo foaʻi mai ia e tautua ai se o tatou atunu o le ala lea e alaina matou matala mai le asogafuaga i le astonaʻi ae faatoa tapuni lava o le astonaʻi ia taleiva faatoa tapuni ia ona taʻiga lea mo i latou foi e ia lava le taimi o mai ona lae e le tatala i le astonaʻi ia ae e lelei foi la ave ia e loa e te faigaluega le astonaʻi sau le asparai le faatau atu lautalo afatu e teu falelei ia tate e faamalulua ai nai tagata ia o mai le aso sa tate alofa ia o isi o mai mamau ia e lago le aso sa ia o le autu o le tatou aso le tatou te tapuaʻi ai ma tatou o e faafoʻiliviiga i le atua le i nei faamanuiaga o loo tatou ia magaluega o loo tatou galulue ai malo faafetai ia lelei o anisi faaigatau ona faamaea le tapokalame ia mo le silafia foʻi mo le tatou atunuu mo latou o loo faamoemoe ia e lei fafo atu o aukilani ia o loo fesotaʻi mai le tatou vaiesi ma le tatou vaisasalapa ae mai sea Wellington e tiatia ona iuso foʻi o tufue ma mai ava le iluga o le tatou leitio foʻi le ilalu ia famai e ofo le vaai mai le suiga lea ua iai oe talu ona e ino le sima ma le tamaligi ia o faatu iai ia o le faaiʻuga o le vaiaso lenei lea o le ao atu ai le tatou vai na le Parkers Mini Mart o le tatou faaloloa na le afioga ia savea ia ma le faletua ia se Uliverona Parker ia na ua o le ala faailoa atua ia tufue ma mai ava le address na ua i le latou Facebook page e faaigoa le Parkers Mini Mart ia o inā le la mo le tatou vaiesi ma le vaisasalapa masalo e ama tatou i le aso tofi o le vaiaso lenei ia e te agaʻi ala ia le tatou faaloloa ina ia aua foi saʻiliga malosi mo tatou vaina ia ae o le tatou numera e tauna fesootaʻi mai ai o 285 tolutolu fafā o 285 tolutolu fafā ia se io voi se taimi te sau faisau kiliva ia mai afe me vaisau talo tiatia o le tāua o le vaiesi ma le vaitamaligi ma le a foʻi ma le tatou vaisasalapa ia o le taimi foʻi le e taumafai pe inu ai e inu le taimi foʻi le te iloa lae gaogalu ma lava seʻitululu faafoga le atulolomiga tau le taeao ma le afiafi e laga i le atou o le upa o le mauina lea foʻi i le atou o loo valaau mai ma saʻili ma le tatou vaiesi laga alufa mai latou ese le tāua le tatou vai lena lolomiga tatou toe foʻi ai tatou vai foʻi e le amata mai tatou na mili ai tatou ma pipisi ai tatou ma faainu ai tatou le alau tatou tiritiro o le alava e ilo na agama lenei taimi ae malo faafetali taulogologo le aufioga lau pepe a mai se foʻi le saʻiliʻili manuia mo le tatou atunuu ia ma le aumaiga foʻi o tatou talo tatou vai sosani mo tatou ia se vaganau isi vaega lo fioga aftaitele mo le matou avanoa tatono le Moses faapopoga foʻi ma le tatou company Samoa ia tatou tautua esese foʻi o loo faagasolo atu e manuia tele feʻau ma tiuto lenei vaiaso tai faafetele pepe ma lea seifua mai manuia lei faafoga le tatou atunuu o le tautua palaʻulaga lenā le tatou kompani o le titisel pe ona e le tautua a le fioga e lau pepe tala i lene o lua tasi lima o le tolutolu fafā
Olo tasi lima o tolu fafa. Telefoni nai whafsota iai te lo tātu uloa, vai yesi, o vai sasalapa, o le vai kamalingi, ia, maunanga alto whai a tia ki tiona, tia o lae o lo mawhai o na awina atuai tātu whaataunga mo Samoa, e ala le fausi eino lo whana. Vai le mani a tele fo o lea unanga, na o lo whainga luenga matutongi ia lo whali nei. Ala e wapiki Samoa, e fora vanga le Samoa, whai lo whali. Whawhaingo fie, te loa pua ovale, ia, te loa pua over fast food. Leva telefo ina whainga luenga to whai a tia i le kampania le Bluebird Lumber i Samoa. Leva, ke loa pua fast food, limas, ia fast, o leva tele. Whainga luenga le to whai a tia. Ia, malama le to inga oka, ma le to inga bland, ale tu funga o le ale tau o le oloa a o ato inga lau papa. Lavalo na sile fia. So ni atu i ato e pe ai mana e faulo fana. Ia lau se i marko ngā ka amu, o i rako ngā kalo lau ka malau pepe. Ia wai vai. Ia lau se i rako ngā kalo, lo whakalo ko ngā kalo lau ka malau pepe. Baba ia. Teki, o le tatu telefoni na pene walau iai. Stay le wati le wa toe tasi le minute talo le tula tasi se bai tatu faringa tali tula tasi. Ya na tatu watu fo ile watu tatu telefoni ngana Britania. Talo for Samoa o Mr. Cowboy le nei. Fa fonga ma mai mo mai bea i le Radio Samoa. Yeehaw! In this update, questions over why Maria Meno Kapakingi was expelled from the Māori Party, with her case being heard in the High Court at Wellington today. The MP was expelled from the party in November as the party accused her of misusing her budget. She was reinstated on an interim basis by the court in December, but the full hearing is underway today. Her lawyer Mike Colson claims the allegations don't stack up as the co-leaders also had budget issues. It's a bit ironic of the party to say this forecast overspend was misuse of funds for personal gain, when at that time the co-leader's office was also in a budget deficit situation. Tauranga City Council is weighing up two options for an inquiry into the Mount Manganui landslide. Police are leaving the site, with all 6 victims now removed and formally identified by the coroner. They're deciding between a rapid internal assessment by a senior staff member with no prior involvement or an independent external review. Councillor Steve Morris says he's favouring an external review. There is a perception that council has a conflict of interest given that council owns the beachside holiday park. Meanwhile, the families of the victims are having one last visit to the campsite today before it's handed back to the Tauranga City Council. Extreme Australian weather could be treated as a wake-up call. Temperatures reach near 50 degrees in the south of the country during what some experts have described as one of the worst heat waves on record. Natural Hazards Research Australia CEO Andrew Gissing says drastic climate events have become more common in recent years. He says it's time for Australia and the rest of the world to adapt. We will be, unfortunately, likely to see more of these heatwave conditions in years ahead. And one of our key freight routes will be closing overnight for 3 weeks as essential roadworks take place. State Highway 1's Desert Road will shut between Turangi and Waihuru for resurfacing from February 15th. That is news. In sport, New Zealand middle distance running great Nick Willis has suggested teenage phenom Sam Ruth might benefit from attending the 2028 Los Angeles Olympics. The 16-year-old broke Sir John Walker's 1982 overall national mile mark in the weekend. After clocking, 3-minute 48.88 second time at an indoor meet. Willis, who attended the first of his 5 Olympics as a 21-year-old in Athens, has suggested the prodigy targets LA when he would be 19. Golfer Justin Rose has completed a 7-shot blitz of the field to win the latest PGA Tour event in San Diego. He carded a 2-under par final round 70 to finish 23 under the card.
That is Sport. I'm Raylene Ramsey. Hey, hey! Remix. I gotta stay till I die. I gotta stay till I die.
Radio Samoa. Between the papers lines, I'm the quiet storm nigga who fight rhyme. Yeah, you heard of him, but I ain't concerned with them. Nigga, I pop more guns than you holding them. In my route while the sun's out, we scold you, man. Unload 10, in broad daylight, get right, your life. I put my 98 dirt bike, you try to stop my flow, and I make it. Concerned with them, nigga, I pop more guns than you holding them. You make the feel shit, you permit the club shit. Have you out the nap and rise? Drugs in your eardrum, the raw upcut. Have a DJ. Io sfruttasi minuto uccede le giù la tassi. Mole au tupul au le papal fatto tolongata mangata vai. Ia le fa mai il capitano nani to koleninga ia. Tamsanga le fa ile aso falaili. As falaili le tamsanga o te lola fala o te le atu poklame tato mo le vai aso tamsanga ki kiti le fa ile falaili. Faila I Manwewa. Ola manino mai taiao le telo tato au ole anga ia tu. I lea fo I tamsanga ile as falaili. As malolo. Vai le manga. O matu le tamsanga mingoi mo le tamsanga. E taua fo ile. Ia ua ia taua bitino ai ma futa fatasi tatu watunu tu pulanga ina ia mau falfani. Mau falfani ma tatu roi ese fo le mari o taleni o le tilo ia I talonga. As falaile la ea la ia tamsanga le fanga solo I le pitunu le manwewa la fa falo tile atu tatu pokala me la sa taiao. Mai lo ile fa ingo au ia le anga ia tu ile fo tamsanga. Se badisi do tatu fasi silanga lo tonu mai au ngalo tatu lo minga lo tusi le songa e aba le tatu tusi le va filifili se le tatu falu penga lo tono tatu tusi lea
alpenga tu tuila manu afa pe foi tatu Samoa sifo niso tala tu o tatu wa tunu malanga upu ia pe foi mata fa yo mtai de fainga fa lave pe o fa pe ponga maliu o le singo ainga si fa inga Paulo si fa lalo falangingo kalesia malitele o ngangana o le tatu wa tunu o yai tawa tu se tasi fitis fultala Mala moila tatu telefone lua no lua tasi lima tolu lua no lua tasi lima iwa tolu. Ia pete tie maili matu pitonu imanu kau. Ole tolu pa tolu ono Hope All Avenue imanu kau. Maftanga le ainga ili tupai pae o suli o polu. Mai pai alai vai ngai satu pai tea ma fai ai ma vai moso. Ole taftolo al tatu ainga ua tolu ai nei i le komiti ole vea le asto nai aso fitu o februari i tula se futbol lua ma ai lava. I le nofanga e fai ai le tatu fono o le hole le kalesia e whakasani ulin i Great North Road. E whamaratu atu tau a mai sau taitai mana ia au wase whamalastino a le tatu ainga whabolbole tatu ainga i au kilani whamalolosi mai. O lo malanga mamao mai lava tatu ainga Wellington ma Hastings. O le tatu fono fae ul nei i le talano aina o le tatu wha moe mo le malanga atu i Samoa i le tulata i le whaunga o le tausanga lua o luono mo le tatu reunion. O lo whatari mai Samoa ia i tatu o niso whatalanga o malava o le aesida fia pe a e awai mai. Rono winga tau o lo awai e reise telefoni au mai awai. Waftai sai dia le fasi silanga ele committee. Folo tu malo manreua ma singa ale fa liu le la. E momuano fa poi la autu manu le pa ia o la fa fonga Samoa o le amamala o le fasi silanga e fa pito amo le mamalu o le tatu watunu o lo alalam papa au imanreua mai tu malo tua oi. E vala au fa la tua ye fa pea o le aso ngafua, aso lua februari lua o luono, o le tatu whaatasinga wha le masina mua o le nei tausanga e whaia i le Manurewa Sports Centre, Mount Fort Park, tasivalu o Weymouth Road. I Manurewa ma le tula se fulu di tai au, pa ia le tula se football lua i lauli. E te tala le wanoa mo sui e kalesia, maftanga, whalaputonga, ma so se Samoa e fia awai. O le nei whaatasinga, o lo awai ma iai sui o le fono whaavai o Manurewa Local Board. Awa le swalo pureina o mata upu mo le atina ina o le tatu tumalo. A mai ala songa fua, a Manurewa ona so ilea, ma le whaatasinga wha le masina, a le whaaliu o le la, mai le tula supo le lua, le uli pa ia le tula i tolu i le auli, i le aso, ma le nofanga lava lea e tasi, mo tua a matutua, e te tala le nei whaatasinga i so se tua a sinsina e fi awai. O lo saunia le tau maftanga mo le fonga tau mafa i le aso o na soa i lea mataalonga mo le au mātua e tawhawhawai. Mo li se whapatalanga wala au mai i le Asa Foundation i le telefoni o lo tasi valu o whalua. O lo tasi valu o whalua. Fonatanga le akopa au kilani New Zealand whamale mole e wala atu ma le whaalalo i tama le nei I tama ma teine tumai uma sa ha o tawina le kolisio avele o lo alalam papa au kilani ina ia awai mai le tatu fonatanga mua le nei tausanga aso tona iso fitu februari taimi le tulai tolu i le awauli. Whaia le lo whanga le youth line in Manukau le tasi wharima Tort Street i Papa Toitoe. Ia tato uma le laufa ma le pui ngā le tāmpa au o le langi e mamoli mai iai lo tose fua maso mātu wola. Whaaftai, sai dia le prestene, ma le ofisa a kopa a kilani New Zealand. A fio angao sa le au mua au kilani. O le whatai ei maunga wao, pa ia mamamalu o Samoa i le whaasaunga wao, ma le atu whalasa, mai saua se ia, pa ia whalupolu i fili ma pule tuu, tu e watu tatu whaasisilanga nei. O le whatai ei maunga wao, pa ia mamamalu o Samoa, i le whaasaunga wao, ma le atu whalasa, mai saua se ia pa ia whale alupo, i filim pule tuu, o malai na tawilo ai manu o malo. Whainga ta o Samoa o le fue lave, o le ia i vivia.
o le fue lave o le I vililo ua ta oto lava a o se alao tulou na lava a le sanga tonu lau o le fo matu sa upu le ngana I lau tu tonu o le nei whasisilanga mo le pa ia ma le mamalo le nei nuu o sale au mua le sua lau whaingaluanga tofi le atua o lupe whaalele ta fua ma sale au mua o lo whaatuna paulia ma su le pavai o leola I ni usila nei aya al fitalainga I le tula sa I le tātou nuu le tafuna ya sa e mai asi to e tau whaasa sa al tātou whaasa silanga lea ma le nganga whaalala tātou watu nuu Your sweet little tune might be thinking too much, but it's much as much. I know you haven't had a one night. I must love your face. Don't mess with my tutu. Don't mess with my tutu. I know you haven't had a one night. Don't mess with my tutu. Don't mess with my tutu. Don't mess with my tutu. I know you haven't had a one night. Don't mess with my tutu. Don't mess with my tutu. Don't mess with my tutu. I know you haven't had a one night. Don't mess with my tutu. ya le malaya to tali mai to abatu fa mai atu fa silanga le malanga fa lo sa mola tu pele fa silanga nei le fi anga sale a moi au kilani o le fa tai mo nga wao pa ia mama malu sa moa ili fa so nga wao mo le flasa mai sawa se ia pa ia fa le lupo I filim pulitu o malai na tawilo manu o malo fa ingata o sa moa o le fue lave o le ai vililo o te auto lava au se ala wo tulou na lava ale le asanga tonu ia lau o le fo matu sa upo ngangana ile atunu ile autu tonu o le nei fa silanga mo le paia ma le mamalu o le nei no o sale au mua sula fingaluanga tofi ale tua o lupe fa lele tafua ma sale au mua o lo fa atuna paulia ma hasu le puvai o le ola ini usile nei ai alf telainga ili tuala sa ile tato nuu le tauana ese ma lauti na laulele ma upu ya oe sala mua o leo tauli maina le tato tusi ma le to fa le mtua ma le tato nuu I Samoa mo ala mtapa fa na u sala au mua o lo alala mpapa au kilani ma so se tafoni usila nei ua tapa ai se so sani inisio vaenga o lo mala mia awale fa le onga fou tūlanga lua o le primary school a le o loo whausina nei. O le aso e whaiai, o le aso whaleile lea le aso ono whepuali, aso malo lo le waitangi dei, I le awhal tolu le fiafi, I le numero fitu, phonics Blaisi Papatoi Toe. O le whonga ai o le tātou nuu, I le tusi mai Samoa e pei o na tāua, mo niso whapatalanga whapamole valawane le whanau tusi ia upolu, tiu malu puni I le olu o whatastolu, tolu tasi fitasi, olu tasi, olu o whatastolu, tolu tasi fitasi. Tātou whilo iai I le aso tau poina, manuia tele, mamafa foti tātou tau maftanga, manuia tele I le aso whaktai o tā lita, po tā mose tā tila. Ia o ingoa ngari amai. Baru tu ono la ivaenga o le tau o mai le mai lunga tatu fasilanga. Te bela wati le luas fulu minuto te dele tu la tasi lunga tau tu le sabot slibo tu lo mo fa malo tu le antu fa tele mafta mai. Na to le na fo to te wati tu manga luanga to le yaso ya balo lo sa. Balo lo sa imo tanto ia lo wa to te wati le mtali nga luanga to le yaso fua. Ni se la to lo tapenatu mo nga luanga le fia fise pa il pona nei. Pe fo malo la tunu o tapenatu mo nga luanga si fipo. Ye peleanga leo le tu mfo mniatu. Nga luanga amata ya mo se fo fa wino fa nga luanga ole nei ya so fua. Dice la tolo bafto ba nungal tatu po klabe tatu Samoa fa tsi mai ilunga tau tua le tatu Radio Samoa.
o le tasi ono tesi mal tasi famo pa maloti asuenga pol ie af masanga le monimena lo anga batu mosio uantali ia misieli au kilani New Zealand ia lo anga na moriatu ia matoi nei ia loli suenga pol ie i vai pua o sorry what sasa vai pua sa lenga le motele sana fai Don't mess with my tutu. I know you haven't had a woman. Don't mess with my tutu. Luas por todo minuto lo chenele tu la jas. Se va inicio tatu musica su fefilo yo le oli. Malo la vol malo lo si malo le on sa il tatu wan tu. Ta prepare for to telo tatu yang tu piki de fana ya onga wan le fu wa. Tele na e tatu anga. Mo le va nyaso. Pa le pato mata o le telefone o lo tasi di monitor tolu fa lo mara mia ile tatu vibe na mai le fionga la pepe o lo tasi di monitor tolu fa pa malote tina falfani fani lo fatu mo bela ingolo mafuto ba inai on hanga Sound
le faili I au kilanu Sao sao ma au mai ai lango E vane tamo le fola si piste secchio le faili I au kilanu Sao sao ma au mai ai lango O le fola si piste secchio le faili I au kilanu Sao sao ma au mai ai lango It's summer, a time for gathering and reconnection with the ones we love. Right now, measles is travelling across the Motu too. It spreads easily and can cause serious illness. Before you visit whānau, make sure you've had 2 doses of the measles vaccine. It's the most effective way to keep the ones we care about safe from measles, especially if they are too young to get immunised. It's free for most people, so contact your healthcare provider or visit bookmyvaccine.nz before you settle into summer. Mo le manuia o lo lumanai, o le aʻoga o le International Travel College, ua tatala nei le setala mo le lua awhilua ono, I matatau tourisi ma aʻoga tau vaaleli. O le ITC e iai ona lalai au kilani ma whangarei, ai mawhaifo I ona e aʻoga online, mai lo whali. E leise taimi whaatulanga I nei te aʻoga ai. Sa ili nei loa so lumanai manuia, langolango ina malosi e le ITC o e malo ainga. A waa wa aʻoga. Asiasi lupenga te whailangi, itc.co.nz. Sunga, o whenga whakao elo ka wale whau maunga Max Ila. Senga o ka amilo e au kilangi. Mo koe foi mai lawa I o Tara I le Tire World and Auto Limited. Lea ma o aiso skoi ngā meg ma pau ka wale. A ole me piko sidi. E ngā le lua lima ka alalwa ia so le kokong. Le Tire World and Auto Limited e te maua I ta wale ma pau tau ngofia ia New Zealand antoa. Mo fo I se ti mag wheels mo so se tu ai ngā ta wale ma le telo isi au unanga. Warren Up Fitness I le na ole se fulu tala pia I wha I lo ieina e wha afafonga le Radio Samoa I nei wha abitoa. Talia wins quotes, cue cards, maisi. Walang Lola Tire World and Auto Limited I le lua fitu tasi tolu o mo pau ta avale. Po le lua fitu wha tolu lua o mo le whale inisinia. O mana o mie o e pose isi lo a inga se fisoso ani tau whi malanga inga mo New Zealand. Imata au pue peo le vaita mai no whanau po anga luenga. A whai lau tali o le ioi, wala au loa Ken Fernieho o le Fern Immigration Services. E iailana lai sene, ma o silia ma le se funu lima tau sanga hola na tau tua. E toa tele tangata o fisoso ani iai Ken, imata upu tau whi malanga inga. E awhia imata upu na o atu le tribunal, ma apili le minister. Tanga iana e le Facebook, ma le upenga te whailangi I molimau. Mo nisi whamtalanga, wala au mai le Fern Immigration Services. O luatasi, tasi lima tasi, o lima. Tasi lima I watolu amo. Radio Samoa. Ita ilema
O te whātalo whai tātou atunuu mai tātou pakalame masani ia o aso taitasi o le amre tole ola mo oe hele yaso. O le lua le tupu tolu o le whai upes furuonu e whapea. O lo whapea o na whetalai mai o Iova i o tau whai ni utu ia so utu le vai le vanu nei. O le upu mo oe le aso le nei whapea whai le mea e te mawhaia.
o wilo le spa ia me fo io va venga fai le tua tangata ia le mea mana io o mai tawina so se va venga lava e to foi le tangata ile tu spa ia e a mata le tangata e mua ona a mata le tangata tu sa ma le fatonunga le tua ona nga io ile le tua ile mele o ia ile malo si le tangata fa te inga ko le va venga foi le na fai le tua ile fine sarafata le sa le se me ai ia le sa toi o se a reto titi ma le swa uititi na fai ia ile au na le tua e alue au mai mua kuka mai se me ai moia ia ona fo a kuka ile se me ai ai la u malantama na usita ile fine o mai fonga tupu le va venga fe mai ua le uma le falawa ile kati ia ua fa tupu le tu le va venga fa pena fo fine fo ile na ia ile ita lafu fa fo ia ile au na le tu ile sia e alue ao ni fanu setele ia ona tapuni le fa to le fale ai utu le swa u le mesa to le fang uma fo ua tupu fo ile va venga so le au tula ai mana o ile va venga tango fai le mea ua fatonu atu le upu le tua e te faia o le mea faingofi fa pena foi la le tala le sa fai tauina nei ina ua tupu le fa le tonu i au tau Israel masai ta wale ai se vai ia ua fitu aso malanga le se vai ona tangi foi le o le tupu le au na le tua tau mai Elisaia le me fai o le eli fa atele o ni lua moni utu fa mai le tala Elisaia fa mai le tua eli fa atele ni utu e wina le se timu le ai se savili na o le munga la ai fa mai le au na le tua eli ni utu ua feta lai mai le tua o le aso ataya o te fa tumu ai le utulna i vai e malama ele kaya o le sias ua tafe mai le vai le ala e toma ua fa tumu ai utu nei ma avea ma vai tele ua feinu ai le au tau ma lato manu ia na olai i lato so le sona foi la le mo i tatou ile ne yasu fai le mea te mafai ai tu ile tua na te fai le mea ele o iai lo malosi so a fai la te manao e nga yo ile tua i lo langa o le upu mo oe a fai atu le tua i se me fai ngofie ke fai tango e fai a wai le mafai fai atu le tua ke fai se me ke le mafai always lava e fai atu le tua i te oe ile mea e mafai o nga e fai ia ai fa tu ile tua e faia le mea e le mafai ona e faia vai foi le men fai tangata fai le tua eli ia kelengi lua taiao o ke faia le mea ngai le o ia ko malos ina o stai la to ma eli lua kafe mai le vai fa malia ina ile ngalala mo oi foi le nei aso a fai ke manga o se va venga se mea fai ngata e mana o faia le tua ia e manga kua fesiri le tua le ale me kiki ngai mga ole tu ke amakai mana tua o va venga faia le tua yo ka ko langa a mata me lava itato ona fa wau le tua po la nga luenga po la pisingisi le lava se me e ka mo fai sa ili le tua le se me fai ngo fie ke amakainga ona fa tumu le tua mea ele o iai lo malosi le tua fa tai o lava mea e te mana o te tele me te tele te fai mo imato e a mata lava i se ngai ngoinga fa tu titi ma tu te ustai ia te o fa via i se mai mo mai fa funga ona o Yesu amen. Wa fai ngata for sa chali
loto lua po aya bua ua tasila vale faayunga ole au na ale tua ya tu isare fata ua tumu ile ngalala a oye o vale ana le upu o te fa atu tuelo na mana toe silu utama maunei masia tama na umalea ole amaoti ele lava foi toe silutanga maunei masia tama a umalea ole amaoti ele lava foi ele lava foi Suliveta korena le peso faingoina toyo sidu tanga pe ona famaya tuai ia le tato po kalamele le fo ia uli ole a reto le nao le ola mo tato po le tau maftanga falanganga na mo tato ile ne ia songa fu e lungo le po kalamele fifia mai wa e tau sami ime ai al tino au mamoli anti ant o e tau maftanga falanganga ina ia paleni lo sefua paleni lo wola mo le tato onanga mo le tato tautua ile tua mo lona finangalo ia ole taua fo ile mo tato te mafaya mea uma ile ali tu o tato mona onga tu o tato loto ile atua tato fato tua wa mana onga tato te mana mia wa me tato te fia mo le so sani le ia sisi me tato te mo le tali na oleli e mo wale tali mo tato ai tato te o mo le tato fato tua tato te mafaya mea uma ilona fantasma Are to lola na mo tato ia pe ona mafuta ma e fafonga mai le yaso ole ase mo mitinga ole ase mana onga ole na olo o te le ia ma e na ia le neito sanga ete mafaya i lo fa tua ile li pe so sani mai at o ma Sebele wati lo tos football lua pe te tale o le tu lai lua tale lua na fata si mai fo ile kalame ale to faya fonga mua se manu Francis Jone a wale to awena po kalame le Samoa lanta male tatu tua ile nei fo yaso 7 days a week, Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz. It's summer, a time for gathering and reconnection with the ones we love. Right now, measles is travelling across the Motu too. It spreads easily and can cause serious illness. We can show our care for whānau and protect them by making sure we're well when we see them. The first symptoms of measles can be a fever, cough, runny nose, red eyes or rash. If you notice any of these, get advice straight away with a free call to Healthline on 0800 611 116. Ua mawhaina i o na whaatau wantu topa pa le Digicel i lunga o le upenga ta whailangi a le ClickX Pacific. E mawhaifo i o na lafo aise leni i le MyCash a le Digicel i Samoa, tonga fiti mawaruatu i le na o le 5 ta la. E le leile reiti aso taitasi ma e whaingo fie fo i o na e listalai. Asisiane i le ClickX.com e lafo aisau tapa a le Digicel. Pe lafo i fo i sau tupe i le MyCash a le Digicel Samoa, tonga fiti mawaruatu. Morisi whamtalanga vla au le olua tasi 5 tolu fafa. Olua tasi 5 tolu fafa. Talofa o waleni o se Electrical Inspector Samoa, tolsu 5 tausanga tautua ma o resta reina fo i mole waina o lo mauta, falsam fatwhainga luenga, whapeli pe ina vai vela ma o ngā umu. Walau mai lo waleni o le Amos Electrical i le olua fitu, lua no tolu ono fitu ono lua, olua fitu, lua no tolu ono fitu ono lua.
Isatene ayola mutu Esili ona faa Fo iita isi o Ona la malea oe Ita faa moe moe Olea ua o sau Male fasi mamoe Male pepa vai moa Osi osi upipi Tate ai ai E fatele lava oe Luciana Luciana soya ma ona ota ma ame a pepa mamono e ma malea na ua ava fula fula na pepelo kala umaya kala va oe ma le au ya ikala pepelo por musifelo ota mai se mama le ngava ava kule isatene ayola e mika mikana ufale aka si umaya na fa e ioa ere kafia le pasi ale I ita isio ke fa Besi luki sua pale pesa ya Luciana le mama le nana abatu ya oe le ya lau mama le ngapa ui ole pa Ote musu isatene ayola Luciana pi ya lau mama le ngapa ui ole pa ya la fa ya la ngapa ba opo ya fa ko lau mama le ngapa ui pa la walu ali ya la wa para para lau mama ole pa ya denga ngotai ko usi o su emalau mama le mama ka ua makwa enga le para para wala nga fa ya fo ni ngosi ka ko mama le para para ya wa fo ngalo yo le UP40 ai que quere bala baki mungale uli e ole tu ala le po kala bele tu ole fo ta tu na ma ole usanga le mu avita vale lunga le tele wa ai le leilo sanga le mu ma se le awala te tu na ma ta tu ma tu wa te piki na te maiti pa ai se o fatim po se va amalu malu mai so walo pe e alo piki le fale a onga e te fu ai masawa e punga ka vale e la ku o kere ki munga ia ngai vala udur kami kafe koli ia kafe koli vai dia ngai kamai ki ia reki o te tu na ma ta tu ia si kama iki mu ma susu maka ko fulu ai alu vale fa malu ba ai se meti do ai malu mai si o walo ia ngi ke fu ia wa fisi dingi ya so a ko ilo telefone e momo e anga e punga ka vale ai ku fa malu ai la kula ia le o aki ia nga momo e mai dia si o walo se e pe ke o pa u ki o me fa pinga ka ku ke le lua me te tupu ai le do wa tu le fa malu boy e wa ke ke ki e apa ku mo fa malu ia ngai sau dola ia le piki si o walo la wa o ma le le a ongal ni yaso tau tuana la ma o lo sanga le mu apta vale fa utauta le e te sanga le mu o lo fa utauta a o lo walu le ato a le ta vale ia e fai se luapi inga male tatu po mori po se la au foi au ka fa nga I ke lo si me mari o falo a inga lo temine wala ta lata ile au wala ia si a inga ni pa o la tu fale tau tuana ma tatu afta vale ke lo ale me kopo ia ke wai la ku walu le falo nga ainga so aku le falo nga ainga si a le fa manatu ai el pokala me mota tau tu na le fatu amata le vai so fa tau le le usa au te alu te dunga lau ta vale to apele tai a e alu te le dunga ta vale la tele me la fele ile ma fau fau au ele ma fau fau tonu ile fa foina lu sai dunga la tele a e alu dai wa e alu ita tau na pakale le ta vale to fa to le lo ma fau fau e a nga ku le to le lo ma fau afa pe ngai ki lu ko e mi se dunga ka vale ko ele mod ki ngal fale a alu o alu fe au a fa pe ngai ki lu ko e mi sa ka ka sa skuli min McDonald fa malu lu ai le fa ko lu ma ku ngala au so lu pi ol McDonald wa kala be ko le saving fa de nga McDonald alu ko e mi se lu ngala wala ma ko e fu de el McDonald ale dua fa sanga e al McDonald ma ko e kofo lu al peka fa no la ia e al camisa fa le peka ia o mangi aso ta to filo la sa ta o le lo fole tua anga le fo fanga tutu manga lu ngal tatu watu no lo toya me se fo ta po inga mawa ne tatu tu ama tua
Tapi mai le to faya funga mo se Manu Francis yana mal pokalami tatou fatas mo fo le fianga li atau sa ve El Harrington la bea awale tatu unanga mole afiafi ia mafa mangalu silo vai vai titia la se unanga ole tau tamari le fa fonga o po fa nga te fale tulo poto le tau te esela na tu yama mangalu silo vai vai ole to una tatu te mafuta fo ile la so anta ya pokalami le la to tape mal pokalami le te pola inga la so anta ya tali tu las folo ia mo se fasilinga malo si tono tatu ainga al pokalami al to tepa ile ainga manuel diaso alo fatela tu samola tu pele saifo me manuia la upele vai ngocho le lai le tamo fusa oje jojo se lili sama-sama yo bautafa e fai le mabainga o le alofa a fai ai mucho Ene yolana ya eloa ono banganga ma ona fai wacha wachala oche chota selili sama sama yo tafa Chala lona funga Ua ulena Malesinga singa mau eia Te aia so uma Te whai male